เอาแล้วครับอย่างแรกเกมสกีโอ้โหเทพกันนะเนี่ยいいぞ。いいぞ皆さんおはようございます。おはようございます。 Good morning everyone。第66回ファイナルファンタジー14プロデューサーレターライブのお時間です。Thank you very much for tuning in and welcome to the Final Fantasy XIV Letter from the Producer Live number 66。皆さんにご挨拶お願いします。Thank you for watching. My name is Naoki Yoshida, producer and director of Final Fantasy XIV。皆さんおはようございます。ファイナルファンタジー14プロデューサー兼ディレクターの吉田です。よろしくお願いします。はい、そして今日はゲストにあゆみさんがいらっしゃいます。あゆみさんお願いします。Hi, hello, my name is Aimi. I'll be helping with translation support for today's broadcast. 今回の通訳サポートを務めさせていただきます。竹あゆみです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。And lastly, my name is Toshio Morochi, also known as Fox Clone, your global community producer here. 進行を務めますコミュニティチームモルボルことムロウチです。どうぞよろしくお願いいたします。はい、はい、よろしくお願いします。ということで、まず最初にいやまあちょっと押したのはさ、はい、まあ僕がギリギリまでタバコ行ってたっていうのも悪いんだけど、オープニング画面をね、いかにうまく見せるかっていうのをギリギリまで測ったんですいませんでした。はい。So we started just a little bit late to this time. Of course, Yoshida had to step out to smoke a cigarette, but that's beside the point. We were trying to show off that opening sequence there on that screen, and we wanted to time it just right. And we were struggling until the very last minute there, so apologies. Yeah, there was a hot debate here. ケンケンガクガクやっておりました。無事できてよかった。Yeah, good to show. かっこよかったです。ありがとうございます。結構調整実は大変で、まあ巨大なものをこう動かすんだけど、14って可変フレームレートなので、やっぱちょっとやっぱり微妙にその描画精度でちょっと落ちたりずれたりとかして、うまい速度に合わせるのが結構難航して、サウンドに渡すのもフィックス渡すのも結構遅くなったんでご迷惑をおかけしました。Thank you so much. It was quite a struggle, a big undertaking to make the different adjustments. When we're trying to move large objects on screen, of course, with the fluctuating frame rate, it is a very challenging element to kind of render. And depending on the quality of the rendering, it's quite difficult to get the timing just right. So we did struggle on that. I'm afraid it did delay us in handing over the animation over to the sound. はい。で、今日はなんですけど、今日の PLL はちょっと特殊な回なので、まず最初に今日がなんでどういう段取りなのかをちょっと説明させていただきます。はい。So this letter live is kind of special one. So let me explain what is the setup for today. まず、今日は通訳、あゆみさんに通訳に入っていただいて、日本語と英語のバイリンガル放送で、行います。So first and foremost, this letter live is the bilingual in both Japanese and English. So we have あゆみさん here, and she can help translating Yoshida-san's speech. And then during the letter live, how it works is Yoshida-san basically speaks in Japanese, and then あゆみさん translate his comments into English. Soまず吉田さんが原則日本語で、もろもろ説明していきます。でそれを、あゆみさんが、随時訳していってくれるというスタイルで進みます。で私ですけれども毎回これも言うんですけど、私は自分で訳していくんですが、今日何部か構成なんですけど、最後の最後のお知らせコーナーが来るまで私からは大して重要なことは申しません。のであれ今モルボールなんか通訳し忘れてるじゃんとかあっても気にしないで特に「あは」って言ってるだけだなって思っておいていただければいいかなと思いますので、そういうご理解でよろしくお願いいたします。So and then I will translate by myself. But if you notice, if I
translating something, but just leave it because nothing important information is coming from my mouth anyway. So until very end at the announcement call section, I mean, I am just nodding and then saying, wow, is all my job is. So just leave it. And then today's Letter Lab has 3 major sections. The first part is all about the new jobs. I mean, job changes, adjustments, followed by the battle-related updates. And then we are going to have some other updates. So there are 3 major sections for today. 今日は大きく3部構成になっておりまして、最初は皆さんお待ちかね、ジョブ関連、全部お待ちかねなんですけど、最初はジョブ関連調整のお話をします。続いてバトル関連、今日は主に PVE ですけれども、バトル関連の調整のお話、そしてさらにその他のいくつかお知らせがありますので、そういう話をやっていって、賞味4時間ぐらいですかね。わかんないな。今日私こちらにニコニコとTwitch と YouTube とコメントが全部あるんで、大概こっちに行ってる場合コメント見てると思ってください。So just to let you know, Yoshida-san has the monitors for Nico Nico, Twitch, and YouTube broadcasts, and he's following along with some of the comments. So don't mind him if he kind of drifts off to the side of the screen. He's just checking the comments. そうですね。で、私のはちなみにこっち側なので、私はこっち見てると思います。Yeah, my screens are placed here, so I will looking at here this direction to check your comments. はい、皆さんのコメント、私の方は画面こっちにありますので、私がこっちを見てるときは、なるほど、なんかコメント読んでんだなと思っていただければと思いますので、よろしくお願いします。結構ね、見てるか吉田とかね、寝てるかとかね、書かれてるんですよね。あと眠さって結構あります。We were seeing comments like, "Oh, Yoshida's actually looking at our comments. Oh, he looks kind of sleepy, and is he asleep, etc., etc." 寝てたらね、発売できないんだ。There's no time for sleep. We won't be able to release the game if we're taking time to sleep. だって14のほら巨大さはさ、皆さんもよく知ってるじゃないですか。たくさん遊んでいただいてるんで、あれを全部見るんですよ。もう何から何まで、サブクエストの端からね、ありとあらゆるものを見てってるんで、寝てられないんですよ。I mean, you understand how large FF14 is. You all play the game, and we have to check every single aspect of it, from not just the main parts of it, but even the nooks and crannies of the subquests as well. So there's no time for sleep. なので、今日は今モルボルが言ってくれたように、今日と次回の PLL で 6.0 ドーンとご紹介するんですけど、今日は主に PVE、それからバトル関係のシステム周りだったりとか、アップデートの、詳細というより、ジョブに関してはコンセプトをお伝えしていく回になってます。で、例えば PVP の新しいコンテンツとか、矢桜とかっていうのは次回の PLL で特集するので、そこはぜひご承知おきください。Of course, as Foxconn just mentioned, we will be covering the different elements with this PLL, and we will have another follow-up immediately before the release of Endwalker, but we will be covering the different elements of the new expansion. So for this PLL, it's going to be primarily about the PvE items, the battle system updates, and the job changes. We won't delve too far into detail for each individual jobs, but we would like to go over the different concept that went into the different updates that we'll be making. Unfortunately, PvP and Disciples of the Land in Hand information will be next PLL, so I'm afraid we will not be covering it during today's broadcast, so apologies in advance. で、あと特筆すべきなのは、やっぱりジョブの例えば 6.0 の例えばナイトがもうここがこうなってここがこうなりこのアクションがこうでこれの強さはこうですねみたいなのは当然ちょっと言ってたら終わんないっていうのもあるし明日からいよいよメディアツアーがスタートします、でメディアの皆さんには一足早くですね特定のエリアと、全ジョブレベル90でプレイをしていただいてですねメディアの皆さんとかインフルエンサーの皆さんが、全世界一斉に情報解禁して、インプレッション上がると思うので、ぜひそちらをですね詳細はね見ていただければなと思っております。はい。
And of course, we also wanted to make note that with the different job updates, I'm afraid we won't go into detail. So we won't be like, oh, Paladin's going to do this and the action's going to be like that and potencies is this and this and that. Well, one thing, if we said everything, it would take forever for the broadcast. But we will be doing a media tour where we invite members of the media as well as influencers to get a glimpse of the new content, some of the new areas, and all of the jobs available at the upcoming level cap of level 90. So they will be creating information and content to share with you, and they will go live after an embargo lifts. So I hope that people will tune into that information. まあ結構ね、今回メディアツアーで楽しみなのは海外のインフルエンサーの方も結構お呼びしてるので、まあどっちかっていうとなんか久しぶりに MMO 談義ができそうでちょっと楽しみだなみたいなのもねいくつかあるんで、まあその辺をね気力にしながら頑張っていこうかなと思います。And the one thing that I'm really excited about is that we do have a lot of Western influencers joining us this time for this media tour. And so I am so excited to talk MMO shop with them in my interviews. So that's going to be kind of like what I'm going to be looking forward to throughout this media event. はい、でこのメディアツアーの、記事とかレビューとかはですね、全世界一斉に10月中旬頃に公開される予定になっておりますので、そちらはぜひお待ちいただければと思います。So the review and the articles from this media tours will be available globally at the timing of the middle October. So please look forward to it. じゃあ早速始めていこうとは思うんですけど、2点だけすいません。あと2つ確認させてください。まず1つ目、今日お伝えしていく情報はやっぱりエンドウォーカー行月のフィナーレまだ開発中です。最後の最後本当にギリギリまでバランス調整やってるので、今日お伝えした内容が変わる可能性があるっていうのは、まずご理解ください。So before we jump into the main part of the show, we would like to bring up two additional points. First of which is, of course, we'll be talking about Endwalker today, but we are still making final adjustments. It is still in development, and so please understand that some of these elements are subject to change. そしてですね、もう一つ大事なことなんですけど、確かに私疲れております。疲れているのは事実なんですが、怒ってるのとかそういうのはないです。顔がね、そういう顔なんです。怒ってたりとかは決してしてないので、真面目に話すとなぜかね怒ってるって言われるんでね、そこはご理解をいただきたいのと、まあちょっとやっぱ疲れは確かに疲れてるんで、言い間違いとかちょっとどもったりとかする可能性があるんですけど、今日はちょっとすいません、ご容赦いただけると助かります。はい。And one important thing, I am tired. That is a fact. I'm sorry. And people have asked, Yoshida, are you angry? And I am not. I'm just, this is the way I look. This is my face. So whenever I'm talking about something serious, I apparently give off the impression that I'm angry, but please understand I am not. I am tired, so I might, my speech might not catch up with me quite. I might stutter at times, but please understand. いつもじゃんって書かれてる YouTube。Yeah, that's good disclaimer. ก็เหมือนทุกที YouTube comments saying, but you're always like いつも疲れてる。いや、言います。You're always tired. さあ、じゃあ始めていきましょうか。まあ一応後ろ制限はないんでね、ゆっくりやるところはゆっくりやっていけたらなと思ってます。ほい。Okay, I think we are ready to jump into the content here. I believe there isn't a strict sort of end time that we have to adhere to, so we're just gonna go into it, take our time, and explain as needed. ครับ adjustment さて、อย่างแรกเลยครับ まず、もちろん大事なのはジョブ関連調整だと思いますので、ここから行こうと思いますが、まず、各ジョブとかロールとか行く前に、そう全ジョブに対する基本方針をざっと説明しちゃおうかなと思っております。General job adjustment So of course, we are going to be discussing about the different job updates and adjustments. But before we jump into talking about jobs or even roles, actually, I do want to cover something that encompasses all of the different jobs in general.
まず最初、いいやねベースの方針なんですけど、こちらはシャドーブリンガーズ 5.0 の、方針をそのまま引き継いでおります。So just as a baseline, we are sort of building upon what we have adjusted in Shadowbringers 5.0. まあもちろんその新たなアクションとかはあるんですけど、まあその新システムとかをね、各ジョブにこうゴテゴテつけたりして、もうそのさらにシステムを各ジョブ複雑化させるようなことはしてません。And of course, with the new level cap, we do add some more actions, but we haven't incorporated any sort of brand new system tacked on there or made anything too complicated. まあもちろんベーシックのコンセプトはまあ5.0を引き継いでってるんですけど、まあ新しいアクションっていうのは当然たくさんありますし、変わってるところっていうのも各ジョブね、それぞれ大小ではありますけど、結構あるので、まあその辺の方針は今日お伝えしていこうかなと思ってます。And of course, with the basic thought being building upon Shadowbringers 5.0, of course, there are new elements that are added leading up to Endwalker and different elements that we have changed, may it be small or big. So we would like to go over some of the concepts or the directions that we've taken for these different updates. でこう一部ねちょっと複雑にしてほしいなって、3.X シリーズみたいなのっておっしゃる方もね最近ちらほら見るんですけど、やらないですよ。以前やって大変なことになったんでジョブの扱いは難しいわ、コンテンツは難しいわになってしまって、やっぱねちょっとやりづらいと思うんで、今が一番安定してるかなと思うので、この方針を、継続していく予定です。And of course, there are a small group of you that desire for that complexity of what we've done in the 3.x series. But I'm afraid we won't go in that direction. It's quite a struggle because not only does the job actions become complicated, the content themselves make it kind of compoundedly worse. So I think we are at a good sort of stable place post Shadowbringers. So I think we would like to continue in that direction. まあもちろんね、個人個人ね、3.0時代が良かった、4.0時代が良かった、いやいや今がいいんだというご意見あると思うんですけど、まあ全体をずっと長くね、こう見てきた自分からして、まあやっぱ5.0の方針が一番多くの人にフィットするだろうというすいません判断をさせていただいております。And of course, I'm sure different players have different tastes. Some people might say, oh, I love the 3.0 series, 4.0 series, or etc. But I think looking at it from a general sort of perspective and from Yoshida's point of view, looking at 14 throughout these years, we do feel that 5.0 seems to fit as many people as possible. So apologies, but this is kind of the direction we're taking. さあそしてもう一個全ジョブに共通して主に攻撃に関わるところなんですけど、主要な攻撃に関わるような、シナジーとかも含めたアビリティのリキャストっていうのをおおむね60秒120秒の間隔に、各ジョブ寄せてます。And another thing that encompasses all of the jobs is regarding their attacks and some of the like primary abilities and their recast timing. I think we've kind of equalized it to kind of lean towards that 60 second or 120 seconds. まあこの辺りはですね、高難易度コンテンツをやるときにこうバースト薬を飲み、こう各ジョブアビリティ全開放してこうバーストするぞみたいな時に、まあバーストがこう一定周期で合いやすいように合わせやすいようにもちろんそれだったりしてるんですけど、まあ要はあと各ジョブこう別のジョブをやった時にも、サイクルってテンポ感は揃ってくるかなと思うので、まあその辺を踏まえてこうしてあります。And this kind of takes into play when you go into the high difficulty dungeons and raids, where you have that sort of burst timing that you can match with taking your different medicines and then doing your different cooldown abilities. And you have that sort of relatively similar cycle depending regardless of what job you would do. So even if you kind of go into your alt job, you'd still have that kind of similar tempo or that cycle that you can keep up with. ただしですね、
最大の注意点でございます。こちら。คนก็เลย Of course, there is a caveat to that. 当然ですね、すべてを押せ切るわけにもいかないので、全部が全部60と120になってるわけではございません。ここは忘れずにぜひご注意ください。 But that being said, of course, we were not able to align everything. That's exactly 60 seconds or 120 seconds. So please understand that not all of the abilities might match up perfectly or exactly. おい、車も60秒になってねえじゃねえかよっていうね、ことがあったりするわけですよ。クロモンもね、残念ながら90秒リキャストままなんですよね。It's like the ley lines. Oh no, it's not 60 seconds. No, that one still remains to be 90 seconds. Apologies. 悲しみですよ、私。そうか。So it's a black mage. 捨て That's おかれ pretty た。 sad. They've neglected me. I'm not aligned to your timings. プロデューサーのメインジョブのね、主力アクションがそのなんか寄せていく対象に入ってなかったっていう。It's kind of unfortunate. The main job of the producer of the game missed out on having his timings of his ability. One of the main abilities kind of aligned to that kind of cycle. 公平に取り扱われてる。フェアです。フェア。The battle team treat every job fairly. みんながパンボンやってる間にその30秒後に次の魔王を私開いたりしてあいつ一人で何やってんだみたいな空気が調整中にもございました。 So like everybody else is doing their abilities in their nice cycled timing, and then 30 seconds later I come in with my ley lines and everybody's kind of looking at me weird, like what is he doing off timing? ではですね、この全ジョブに共通する、まあベースは 5.0 をそのまま準拠してますよ。で、いろんな主力の攻撃に関わるようなアクション、アビリティのリキャストが60、120にこう寄ってますよっていうことによって結構変わるものってあるんですよ。まあそれを頭の中にまず入れた状態で、見ていただきたいものがあるので、皆さん頭の中に入ってます？大丈夫ですか？ So again, our base concept is kind of building upon that 5.0 Shadowbringers, and then a lot of the primary abilities have been aligned to kind of fall in place between 60 or 120 second cast timing. So with that in mind, there will be abilities that kind of change in accordance to those updates. So if you could keep that in mind, and there's something that I want to watch, I want you to watch as you think about that. So are you ready? 皆さん大丈夫ですか？では約20分ありますので、はい。私もコメントはしません。ぜひですね、ゆっくりご覧いただければと思っております。あゆみさん、ここまでまず一回トランスレーションで。So we will be looking at a 20-minute footage. None of us here will be making any comments. So if you could take your time to watch the footage, and then he has more to say. さあ、それでは、6.0 エンドウォーカーのジョブアクショントレーラーとなっております。ジョブトレーラー。This is the 6.0 job action trailer. どうぞ。どうぞ。ปีโอ้โคตรเจ๋งเพื่อ LB เพื่อเอาเลยพวกนี้แทนได้ไหมฮะโอ้เกมเปลี่ยนใหม่ด้วยไม่มีเวลาแล้วใช่หรอโอ้ถ้าไม่มีเวลาแล้วนี่ลูกค้าจะเล่นสนุกมากพวกกระจอกโอ้โหฮะโคตรเท่
โอ้โคตรนานแล้วก็มีเลเวลข้างหลังนี่มันว่าต้องใช้เยอะอ่ะต้องสตาร์5852ทุกทีเลยวะไม่อ๋อใช้แล้วเก็บโอ้มีบาเรียโอ้ยฮะใช้น้อยลงใช้ครั้งเดียวมาไปแล้วแล้วได้คือเดียวนี่คอมโบได้บ่อยมากแล้วต้องมี2 คนเพราะว่าอีกถ้าใหม่โยนให้เพื่อนแทงบ้าออฟฟิศแดนเซอร์จะปักว่าตัวแม่งเล่นยากใช่ไหมเล่น4เต้นแล้วก็ระเบิดอาจจะเป็นฮิวเต้นเสื้อที่อยู่ที่เพื่อนเนี่ยด่วนเนี่ยดีๆแยกกันใส่กระสุนเหรอเจออี1 รอบชอบเลยฮะคุณมีถอยหลังกระโดดต่อยได้
ว่าจะบอกว่าเส้นเพลงแล้วเก็บเพลงไว้แล้วก็เอามาใช้ก็เจ๋งเปลี่ยนเพลงชอบเพลงเพิ่มเป็นออร่าเพลงเพิ่มดังทำไมต้องแบบเปิดแล้วไม่ตายไม่ตายแล้วล่ะเป็นอย่างยิบเลยก็จะเจ๋งนี่ได้ท่าใหม่ปัดตรงนี้เวรแรงเล่นสามเป็นปัดตรงนี้ไปเลยสร้างอะไรวางทิ้งไว้เลยโกงไปจาน่าสนใจเร็วปุ้งอีกเข้าหาไม่ต้องชุกชิเข้าหาบอลแล้วหาโคเข้าหาบอลanother fight ไปน้ำแข็งสองอย่างทุกคนไปห้า
ยังมีแบบนี้แต่ยูได้มีท่าพุ่งด้วยนี่เข้าเลยไม่หลบไปนึกว่าจะเห็นเอกีใหม่ แต่ก็เป็นเอกี3แบบทำไมยิงได้ต้องกันได้โอเคอยู่ที่เลือกกาลูด้าออกมี4 3 แบบไม่เลือกตั้งแต่แรกตั้งแต่ตั้งถ้าเปลี่ยนได้ก็เป็นเด็กเนี่ยเด็กโคตรดีใช้ท่าลงท่าไม่ลงก็กลับมาดูไอ้กี่ไม่ได้ทำเลยเจ็บมากถ้าเป็นแบบนี้ตัวท้ายน้ำมูกเทียบตัวก่อนเบาดีก็จะไม่โชว์พุ่งพุ่งไปทุบโคตรเท่ทีนี้ออโต้แท็กอย่างเดียวปีนี้ก็อาจจะใช้ท่าแบบเพราะไงเราก็สั่งซัพพอร์ตว่ะการจริงว่าชาร์จวางพอเท่าอะไรย้อนกลับไปได้ โคตรขี้โกงไม่อยากให้พวกมันลืมใหม่ดูปัญญาอ่อนมากท่าไม่สวยนะ อ
นที่เด็ดสุดเนี่ย はい、ジョブアクション動画ご覧いただきました。So now we watch the job action video. まあまずはちょっと20分ぐらいありましたけどいかがだったでしょうかね。But first of all, yeah, it's a 20-minute trial, so to speak. How did everyone do? だんだん長くなっております。So job action video is getting longer and longer. まあやっぱり最初にお伝えした通り、まあ 5.0 準拠で、まあ正当に全体そのまま進化していきつつ、まあ主要リキャストが60、120に寄ってたりするので、あれなんかローテーションずいぶん間隔短くなったなみたいなのあると思うんで、まあそのあたりを順次ジョブごとにこれからご説明していこうかなと思っております。はい。So of course, as mentioned earlier, our basis is 5.0 and building upon Shadowbringers, and so we've kind of evolved the different actions based on that, and with the primary abilities and the recast timing kind of being aligned towards either 60 seconds or 120, you might notice that the skill rotations and the intervals between them may feel a little shorter. So we'd like to go into the different jobs now to kind of explain some of the concepts and ideas. まあコメントで多いのはあれですね。召喚師が召喚師になっているっていうコメントが英語も含めて多いですね。I feel like I see a lot of comments that are saying, "Oh, the summoner is now a summoner, and we're summoning," and that goes for both the Japanese and English comments that I see. 私が見た中ではアルテマウェポンかよって言ってたのはちょっと面白かったです。So are you now Ultima Weapon? That was funny comment I found. まあ召喚だけ尺投げずるいっていうコメントもあったんですけど、まあ見せないと全部わかんないかなと思って、一応ね一通り全部載ってるはず召喚は。はい。Of course, some of you may have noticed that the length that Summoner is being featured is a little longer than everybody else, and they were like, not fair. But I mean, it's quite a significant change, so we wanted to show off all that we can. さあじゃあ皆さん頭の中にそれぞれご自身のメインジョブの映像ある程度頭に入ったと思うので、ここからロールのお話で、それぞれのジョブのお話っていうので、続けて全ジョブお話ししていこうかなと思います。はい。Okay, so now upon looking at the job action trailer and having that sort of mental image of your primary job and what actions that you saw, we'd like to dive in. We'll start from the different roles and then go into the different jobs. さあまずは、タンクからいきましょうか。パワーポイントお願いします。はい。Okay, so jumping into the tanks on the PowerPoint. さあではタンク全体的なお話です。Okay, so tanks overall. はい、まずいいですよ、出してもらって。はい、一部の防御バフに関してなんですけど、単にね、それを実行するだけじゃなくて、例えば敵のダメージの、直前に差し込むことによって、よりちょっとメリットを得られたりとか、他のアビリティと重ねてうまく使うことで効果がねさらに付与されるとかいうちょっとテクニカルな防御バフを入れたりしてます。So certain the certain defensive buffs, that you cast, we wanted to, of course, add some benefits to it. So not just simply like protecting yourself from, say, a tank buster or something like that, but we wanted to make it so that if you are using it in conjunction with different abilities and kind of using them in combination, it allows for greater benefits and sort of like a technical aspect to some of these defensive buffs. なんかこれね、ジャストガードとかパリーとかやれてるんで、サーバークライアント型のゲームでね、さすがにそれは無謀なので、まあ、すごい効果の例えばですけど、効果の短い追加効果があるんで、なんかこう、敵の栄翔の半分ぐらいをとりあえず打っときゃいいやだと、まあ、一応軽減 10% とかは働くんですけど、その後についてる効果がちょっと無駄になるねみたいな
感じなので、そこは効果を見てうまく使ってもらえるといいなって感じです。なるほど。はい。 Okay, so we're not talking about something very exact like a guard just at the right timing or like a parry. That's quite difficult for something that's a client-based MMORPG online. So it's more along the lines of some additional benefit for a short amount of time after utilizing certain abilities. So before you might be thinking, oh, okay, enemy is casting. I'll just go ahead and activate this ability when it's casting, and of course you'll still reap the benefit of, say, it's like a 10% damage mitigation, but there is a bit of a waste, and so by combining it with optimal like ability use, optimal times, you can reap even further benefits. で、あとですね、また効果がね、それぞれちょっと異なる、自身もしくはパーティーメンバー1人に付与できる防御バフを各タンク上部持っているようになっているので、MT、ST の場合どっちでも役に立つんじゃないかなと思います。And of course, these different effects do allow for different sort of effects that are being added to you. Some of these are a defense buff where it applies to yourself and a party member. So I think it does come in handy regardless of you main tanking or off tanking. では次の項目なんですけど、これはねちょっと近接物理 DPS も共通なんですけど、今までウェポンスキルコンボ中にですね、例えばトマホークとか遠隔攻撃を途中に挟むとね、コンボが中断されてたんですけど、それをなくしました。素晴らしい。Next item was, and this kind of applies to melee DPS as well, but whenever you are activating a weapon skill combo and you insert like a tomahawk for your warrior or something like that, like a ranged attack, that would kind of break your combo chain, but we've adjusted it so that the chain is not broken. まあ各アクションのそのアビリティのリキャストが60秒サイクルとかになっていくと、今までのローテーションのこう1サイクルよりショートタームになると思うんですよね。まあ全体がの時間がこうなんだろう、回転数が上がるって言った方がいいのかな。それに合わせてこういうコンボが途切れなくなるので、結構なんていうの、攻撃してる感覚は結構強くなってるんじゃないかなと思う。So with the different actions kind of being adjusted, so the recast timing leans closer to that 60-second intervals, your rotations will start to feel a little bit shorter in their terms. So I think it's best to explain it as the number of times that you are attacking and the different skills are being activated kind of goes up in your rotations, and plus without those interruptions, it does give you that feeling of you are making an attack. まあ例えばボス中心の攻撃があるので、一回大きく距離を取らなきゃいけないみたいな時に、やっぱりちょっとコンボが途切れるのを嫌がって遠隔を使わないみたいなねところがあったと思うんですけど、そこはグローバルクールダウンが無駄にならないのであれば使う局面というのもまあ出てくるだろうし、むしろねグローバルクールダウン中にあえて避けて即戻るみたいな方がいい時もあるし、まあそこら辺はタンクを使うプレイヤースキルが少しずつ差が出てくるんじゃないかなとは思います。はい。And so, for example, say a boss kind of has this ranged, not ranged, I'm sorry, an AoE attack that starts from the boss and kind of goes outward, and everybody has to kind of disperse away from the boss. Some people don't want to break their weapon skill combo and include that sort of ranged attack. But with the sort of adjustment here, now we don't have to worry about like wasting our cooldown time, global cooldown time, or in some strategies, you might have to kind of decide when you deliberately need to time your GCD so that you can avoid some of those attacks. So I think this will kind of give the tank sort of strategy a little bit of range. さあでは、3つ目なんですけど、これもですねタンクのみというよりは、物理攻撃をするジョブ全般に関わってくるんですけど、ちょっとちゃんとお伝えしますね。はい。And then the third item, and this doesn't apply just to tanks, but anybody who is making some kind of physical attack.
ちょっとカメラにしますか。そうですね、生カメにしてもらっていいですか。ですね、今までファイナルファンタジー14のベースのバトル計算式っていうものの中に、まあ皆さんねレイドとかやっててもこの攻撃は物理か魔法かみたいなよくあると思うんですけど、まあ当然物理攻撃の計算式と魔法攻撃の計算式っていうのがそれぞれ一つずつね、存在してます。はい。So of course, with Final Fantasy XIV, we have this sort of calculations of the damage that is being dealt, and there's like a base or like a fundamental formula that is applied. And I'm sure those of you raiders know to discern if an attack is a physical attack or a magical attack. And each of these have their own sort of formula to calculate the damage that is being dealt. これは新生14アレルムリボーンを開発した時に、作ったものなんですけど、当時ねどういうふうにさらにバトルをアップデートしていくかっていうのがいろんな可能性が取れるようにするためにこの物理攻撃っていうベース基礎計算数字と、魔法攻撃基礎計算値っていうのを、それぞれ設定してたんですよ。別々に調整できるように。はい、で、こっちが魔法攻撃力だとするとこっちが物理攻撃力。魔法の方がより複雑な計算をするかもしれないっていうので、こいつの値はちょっと高かったんですよ。物理計算式のベースになってる値より。And so with Final Fantasy XIV, Final Fantasy XIV being sorry. どうぞお願いします。When Final Fantasy XIV was being relaunched as A Realm Reborn, we tried to make sure that the programming is it allows for future updates in the battles, and we try to leave the different possibilities open. So the fundamental sort of physical damage calculations were set up so that we have two separate formulas going on. So we have the magic damage attack calculation, and then we got the physical attacks. And when we were initially thinking about these two separate ones so that we can adjust them separately, the team did determine that with the magic attacks, it does tend to be a bit more complicated in the different calculations. So the base, like the fundamental value, is set just a little bit higher than the physical base fundamental numbers. で、レベル80になってもこの差っていうのは縮まらない基礎値だったので、もう今後バランスをきれいに揃えていくためにこのベースに使ってた物理攻撃計算式の基礎値を魔法と同じ値まで引き上げました。完全に同じ数字になるようにしました。はい。And so with the characters now leveling up to level 80, this fundamental number did not change as we raised the values. And so with this update, in order for us to make sure these are balanced, left, right, we kind of pulled up the physical base numbers so that it matches the magical damage attack. で、じゃあそれをやるとどうなるかっていうと、物理攻撃が全体的に強くなるんですね。その計算の元に使ってる数字が上がるので、掛け算すると当然その数字でかくなると思うので、今まで使ってたそのベースが高くなった分、各アクションの威力ってところに書かれてる数字が総じて下がってます。あ、なるほどね。バランスをちょうど揃えるために威力の数字が落ちてます全部。はい。So what that means is that with the base numbers being equalized, the physical attacks would naturally become stronger by default because, of course, the fundamental number has been raised to match so that both of these are balanced. But that being said, we needed to calculate down so that the potency that is listed out as a number goes down. なぜこの説明をこんな丁寧にね、吉田猫かわいいなみたいなそんなつもりでやってんじゃないんだよ。なんでこんな丁寧にやってるかというと、この後メディアツアーで各メディアの皆さんからスキルの多分スクリーンショットとか出ると思うんですよ。そ
その時にあれも弱体化されてる、これも弱体化されてる、あの数字も下がった、この数字も下がった、吉田は何近接に何か恨みでもあんのかみたいになるのを避けたいんですよ。なるほど。だって全体の基礎計算式が上がってるんで、その分掛け算したら高くなりすぎちゃうんで、数字を全部一律下げてるんで、そこはご了承くださいねっていうはい。People are saying Yoshida looks like a cat, but that's beside the point. So with the adjustment of the fundamental numbers going up, of course, we have to adjust the potency numbers so that even if it's raised, it stays the same. So the numbers themselves look like they're low. So I wanted to bring this up because now that we're going into the media tour and we're going to have members of the media and influencers kind of play the game and see the potency, and they would take photos or screen captures of the game screen, and people might wonder, oh my gosh, have they nerfed some of these potencies? Oh no, this one has gone down too. What happened to all of these physical melee attacks? What the heck? But just please understand, the potency is noted as like a lower number, but that's only because our fundamental physical numbers have gone up, and it's to make it even out. So it's across the board. You might notice that difference. はい、という説明でした。これはまあタンクだけではなく物理攻撃を行う、例えば近接命令 DPS もそうだし、遠隔命令 DPS もそうです。同じことが起きるので、それはそれぞれの項目でもまた軽くは触れますけど、ご承知ください。But of course, again, this is not just for the tanks, but anybody who is dealing physical attacks. So that means melee, like close range DPS, as well as ranged physical DPS, will be affected by these numbers. なんか俺をヨシニャンって呼ぶのはやめろ。Stop calling me Yoshinyan. 48歳のおじさんにそれはないだろう。I'm 48 years old. Please stop calling me cat. あ、そうか。声だけだとね、機嫌悪いのってなるんで、確かに。まあ大丈夫です。ジョークなんで。はい。And then people start to comment, oh, Yoshida sounds angry. No, don't worry, I'm not angry. I'm just joking. はい。じゃあ続けて1行目ないといきましょうか。はい。Okay, moving on to the paladin. はい。じゃあ1行目どうぞ。まあリクエストカットの、効果をね、残り MP 量気にせず使えるように、まあ、調整したりとか、さらに、さっきね動画でもご覧いただいたと思います。コンフィティオールから派生する三段コンボ、勇者みたいな三段コンボが、追加されてます。まあ主になんで、まあこれ以外にね、もちろん多数の変更点追加あるんですけど、まあ代表的なところだけ。はい。So of course, as you know, or I'm sorry, you see on the screen, Requiescat Cat will now be equally effective regardless of remaining MP, and then a 3-attack combo starting with Confiteor will be added. You may have seen in the job action trailer earlier, but yeah, there's this really neat sort of combo that happens after you launch Confiteor. So yeah, those are some of the major updates. Of course, there are other multiple different adjustments that were made to the tank, but those are the main ones that we want to pick up here. まあナイトはいわゆる正当進化で、まあ何かがめちゃくちゃ変わるっていうことはない感じです。で、基本ローテーションはただちょっとあまりにも脳死にならないように、少し工夫というか考える余地みたいなのを今回入れてあります。So with Paladin, it's just a straight evolution, kind of keeping in the trend with Shadowbringers going into Endwalker. So it's not a drastic difference per se, but of course we don't want y'all to be brain dead as you're doing your rotation. So there are some aspects that will require some strategy, require some thinking. で、突進のですね、インタービーンの、要は撃てる距離が、5メートル伸びて20メートルになっているので、まあ、その辺の使い勝手の向上もさせてもらってます。And the gap closer, intervene, has been adjusted as well. There's an additional 5 yalms you can move forward, so it's a total of 20 yalms you'll jump in. さあ、では続いて戦士いきましょう。はい。ไม่มีเป้าหมาย Next up is the warrior. まず1つ目。戦士はですね、まあ、範囲攻
撃のローテーションをやるにも一定間隔でブレハをやらなきゃいけなかったんですけど、今回範囲コンボだけでもそもそも、バフが付与されるようになってます。付与の維持もできるので、なんか相互単体から範囲から単体みたいなところが割とスムーズになってます。And then, so with this one, the first point, damage up effects can now be triggered and extended by AoE combos. So I'm sure as you're playing Warrior, at one point you'd always have to insert Storm's Eye into it in order to kind of sustain. But we have made it so that it can be triggered and extended even if you're doing your AoE combos. So I think it's it causes for smoother transitions if you want to do like a single target rotation into like an AoE rotation and back and forth. 先ほど動画でももうすでにお気づきの方がいると思うんですけど、2つ目、オンスロートとアップヒーバルからビーストゲージ消費がなくなってます。And then the second point, and you may have noticed this from the Job Action trailer, but Onslaught and Upheaval will no longer drain the Beast Gauge. さらに、現象の解放の実行後に発動できる新しいアクションが追加されています。And then there is a new action that will be available upon execution of inner release. あと大きいのはですね、原初の解放のリキャストが、60秒になってます。その分だけ回転数が上がるので、効果回数は3回になってます。で、頻度は、上がるんで、だるさは減るだろうなと思います。And note with the inner release, the recast time for that will be adjusted to 60 seconds. So you will have the effects for 3 times. And so I think that will kind of allow for like the frequency to be more often. So it kind of reduces that sort of dragging or lagging feeling. あとはですね、オンスロート、さっきね、ビーストゲージ消費なくなったって言いましたけど、さらにオンスロートのチャージがタンク唯一の3なので、かつ新アクションがあれ結構遠距離からも打てるんで、実は機動力かなり高いです。And then we mentioned about how Onslaught will not drain the Beast Gauge. We are also adjusting that to have a total charge of 3. And then with the new action that stems from it, it does allow for a lot of mobility. あとは原初のタケリも今回パワーアップさせてあるので ST 性能も上がってます。And then sorry, 原初のタケリ was I want to say nascent chaos. No, that's not it. ごめんなさい。I'm sorry. いいよ、チェックしてから。はい、チェックしてください。大丈夫ですよ。アクション名は難しいんですよ。ごめんなさい、原初の。ね、日本語と英語全く違いますからね。原初のタケリ。It is nascent flash. Sorry about that. Nascent flash will allow for it. So if you're off tanking, it will also help you there. はい。という感じで、はい。あゆみさん大丈夫？進めて。はい、大丈夫です。はい。では続いて暗黒騎士いきましょう。Okay, moving on to the Dark Knight. まず一つ目、ソルトアースの設置位置がですね、結構めんどくさかったグラウンドターゲットで、自分の足元に設置して、さらにその、設置中に発生するアクションっていうのを新しく追加してます。So with Dark Knight, Salted Earth will now affect the area immediately around you and make a new action available. You may remember you had to place your Salted Earth, but now it's going to appear where you are standing, and from there stands a new action. 僕もそうだったんだけど、マクロ作ってやってたりするのが、もはや何なんだっていう感じだったんで、もう変えました。はい。So even Yoshida had to like set up a macro so that we can place the salted earth, and so it seemed a little pointless. So we have made adjustment there. で続いて、プレイヤーが新しいアクション、習得するので、英雄の英神もその新アクションを使うようになりますよ。素晴らしい。
And so the second point was your simulacrum will also gain a new action when you acquire one of the new job abilities. So your living shadow is going to learn new actions as well. まあ暗黒は今綺麗に結構ローテ回せてるんで、เงาก็จะได้แอคชั่น 極 ใหม่ 端 ไป に ด้วยตอนที่ なんか変わるってところはないんですけど、ただブラッド・デリリアムのリキャストが、こちらも60秒になって、3回までの効果になってます。なのでやっぱりこっちも回転数は上がります。And so I think with the Dark Knight, the rotations are pretty clean and straightforward. But one of the other changes that are being applied is Delirium. Recast time will be adjusted to 60 seconds, and that would be also affected up to 3 times. So again, I think frequency will go up again. あとはプランチカットの、射程範囲も20メートルに、拡大します。5メートル伸びる。で、あとは新技でブラックナイトとは別に反対ターゲットの防御バフも追加されています。And so with plunge, again, that is also going to extend its range another 5 yalms, so a total of 20 yalms. And then there will be a new action that's added separately from the Black Knight, would be a single target defense buff. はい、暗黒騎士はこんなところで、続いてガンブレイカー行きましょう。I think that's it for the Dark Knight. So moving on to Gunbreaker. はい、まず一つ目、サベッジクロー、ビケットタロン、いわゆるあれですね、ソイルコンボですね。こちらがですね、ホットバージョンでビートファングから順次置き換わるようになってるので、これ楽になるんじゃないかなと思います。操作量。So the first point says Savage Claw and Wicked Talon will now swap in for Gnashing Fang on the hotbar, reducing the number of inputs. But basically, your cartridge combo that starts off with Gnashing Fang will be like a one-button combo where it will kind of replace the Savage Claw, and Wicked Talon will swap in its place to do the combo. なので、まあ、よくわかんないという人にとって詳しく言うと、まあ、ビートファングを使うと2段目のサベッジクローにアクションがもう自動的に置き換わるので、そのまま同じアクション実行すると、サベッジクローで、3段目のウィケットタロンが、発動できるようになると自動的にこれも置き換わるっていうことで、ホットバーがかなり節約できるんじゃないかな。So just to kind of explain it further, basically, like we mentioned, it's going to be a one-button sort of combo that's triggered when you start off with Gnashing Fang, and then in that same slot, you'll have Savage Claw, and then once you've triggered that, you move on to Wicked Talon. So I think it'll definitely save space on your hotbar. まあその間に挟む追撃アクションはね、これまで通りコンティネーションからの自動置き換えなんで、まあそこは継続されています。And then for any sort of actions that are inserted in between, it will continue to be continue to be continued. It will be able to use. さあ、次。ファーストストライクの後にコンティネーションで、追撃可能になってます。And then the second point clearly states continuation will be able to be used following burst strike. そして、動画でも出てましたね、特性によりソイルが最大3スタックに、増加しております。And then, of course, you may have noticed this in the trailer as well. A trait will raise the maximum number of cartridges to 3. ラフディワイドの選択範囲もこれ他のタンクに合わせて5メートル延長されてます。And then Rough Divide, of course, has been adjusted to match the other gap closers in the tanks as well. でやっぱりこれガンブレイカーはやっぱソイルの最大スタック数の追加っていうのがかなり大きくて、より結構戦略的になってるかなと。そのボスのタイムラインに合わせて開幕から全部使い切っていくのか、ちょっと抑えめに始めるのかっていうところは結構ポイントかなって思ってます。はい。
And then with the cartridges and the maximum stacks has been raised, I think that definitely adds an element of strategy. So you might want to decide if you want to go in full on and use up your different cartridges during the timeline, earlier in the timeline, or do you want to kind of save it for later, etc. さて、タンクは、おおむね以上でございます。はい。Okay, so I think that covers all of the tanks. さあ、では続いて、ロール、メレー DPS、近接物理 DPS いきましょうか。Okay, next up is the melee DPS. お願いします。じゃあまずメレー DPS 共通の変更点からです。一つ目、牽制の効果内容がちょっと変わります。So first is something that applies to all melee DPS, but the effects for feint is going to change. レイドでですね、はい。軽減の打ち合わせなどを盛んにヒーラーさんとタンクさんとしておりますとですね、まあ私黒マナからなんですけど、近接さんがですね、牽制はオートアタックの痛いところに置いときますねみたいな感じにちょっとなっていたので、はい、調整をしました。So with this feint, and this is probably applicable to a lot of you who go into raids, and Yoshida being a black mage, he would discuss beforehand with the DPS and tanks and healers to kind of talk about, okay, so when are we going to place this? And they're like, oh, feint. Maybe we'll place it where auto attack hurts the most. So we are going to adjust that. まあでも実際うまい本当メレーの人って実際には超大技の後に来るオートアタックが実はめちゃくちゃ痛くて、タンクも防御バフ張った後なんで実は AA で落ちるがあるんですよ。なんでそこにね牽制結構効くんですよ。効くんですけど、まあ、今回、まあ、あまりにもなので、牽制の中に魔法ダメージ減少っていう効果も少しつけました。ただ当然効果量、魔法ダメージ軽減の効果量はアドル、キャスターが持ってる、軽減の方が大きくはなるんですけど、無駄っていうことはなくなります。はい。はい。So I mean, to be fair, with some of these bosses, you know, sometimes the auto attack that follows after the sort of tank buster or the large damage hurts a lot, and it's immediately after the tank has already used up their defense buff. So sometimes it does come in really handy to place feint right after one of those really large attacks. So we will there will be an additional effect of mitigating magic damage. Of course, that being said, the proper protection that you want to have against magic damage is addle that some of the casters would have, but just in case, I think that's a handy sort of benefit to it. 続いてですね、これさっきタンクでもお話しましたね、メレー DPS もそうですが、遠隔攻撃をした際に今までコンボ中断されてたんですけど、こちらも中断されないようになりますので、ご確認ください。And then second point is similar to what we had discussed during the tank rolls, but the combos are not broken by ranged attacks that are inserted in between. はいはい。そしてもう一個も先ほどご説明しました、武器の物理基本性能の値というのを上げてますので、全体的に攻撃力が上がった分、威力という数字に関してはその上がった分だけ落としているのでナーフしてるわけではなくて、計算式が変わったので、今までと違いますよというのをご承知おきください。And then third point is also, as we mentioned during the tank roll section, but again, with the adjustment of the fundamental damage attack calculation for physical attacks, we did have to adjust the potency so that it appears that the potency number might seem smaller, but it is still the same strength. We have not nerfed it. We just wanted to match it with the sort of
upward adjustment of the fundamental calculation value. はい。では、ジョブのお話に入っていこうかなと思いますが、よろしいでしょうか。Okay, so we are moving on to the different jobs within this role. I think we're good. まずは、竜騎士からいきましょうか。First is the Dragoon. はい、まあ、竜騎士もね、かなり、なんだろう、綺麗に回ってるので、まあ、今回まず範囲攻撃のローテーションっていうのを拡張してます。So with the Dragoon, I think these also have a fairly clean and straightforward sort of rotation that you can utilize, but we've kind of expanded upon the AoE rotation. であとはウェポンスキルのコンボローテーションをきれいに成功させていくと実行可能になる新しいアクション。これまあすげえ派手なやつが、多分出てたと思いますけど、動画です。はい、追加されてます。And then for the second point, a new action will be available upon successful execution of weapon skill combo rotation. It is quite flashy. You may have noticed something really cool going on in the video, but でですね、まあ、新技追加されたり、まあ、随分時間が経って古くなった技のアクションの上位版が登場して置き換えになったりしてます。なのでボタンがね、じゃまた増えるわみたいなのはないです。はい。So with this one, of course, there are just new actions that are being added with the new level cap. And then with some of the existing actions, and of course, throughout the years, we've kind of upgraded some of these existing actions to become like a higher version of certain actions. And we've just kind of swapped them in place of the base skill. So it's not like we're going to be adding like additional like button presses or like additional slots you'd have to fill. で青の流血は、今回特性に移動しましてですね、アクションとして実行したり、維持する必要はなくなりました。And then Blood of the Dragon will now become a trait, and so there will no longer be a need to execute it as an action or to maintain it. で発動条件下、それが発動条件だった技はすべて通常時に使用可能ということで調整されております。So for any actions that required for the Blood of the Dragon to be activated, will be available at all times because Blood of the Dragon will be a trait. であとはですね、スパインダイブが2チャージになっているので、まあちょっとね移動に使いづらかったと思うんですけど、まあ移動用に1チャージ残しておけるように、あと溢れなければねロスすることはないので、1チャージ残しておけるようになってます。And then Spine Shatter Dive is going to be changed to 2 charges. And some of you might have experienced like, oh, I wish I could have used Spine Shatter to kind of move over. But now you'll have that one extra charge that you can probably save. So unless you kind of like waste it, but as long as you have it, you'll be able to use it. で、ランスチャージがリキャスト60秒、リタニーは120秒となっております。And then Lance Charge recast will be changed to 60 seconds, and Blood Litany recast will be 120 seconds. はいはい、以上。はい。じゃあ、ゆきし以上でございます。That should be it for Dragoon. さて続いて文句なんですけど、文句がすいませんまたでかく調整というかいろいろ入ってまして、まず、疾風陣雷っていうその遊びがなくなってしまったので、まず陶器というシステムを、まあ、低レベルから使えるように、習得レベルを変更してます。So next up is Monk, and so we wanted to explain this a bit. First of all, the gameplay element of stacking greased lightning will be done away with. So we are going to allow for chakras to be unlocked at a lower level.
そしてですね、もう一個、新しいシステム必殺技っていうのを、搭載することになりました。And then we are implementing a new system that we called Masterful Blitz. ですね、もう全体的に拡張されてるんですけど、まず新しく3つのチャクラっていうものが、出てきます。So I mean, it's been adjusted fairly significantly overall, but so just going into a bit, we will have 3 chakras. で、さらに陰と陽2つの陶器があって。And then so there will be like a yin and a yang. その組み合わせによって必殺技の中身が変わります。ห้ามดูจนไปถึงไหน And so getting like a balance of those chakras and the 2 different types of รายละเอียด it will พอดี allow for the different skills to be นี่เขาอ หลั ธิ ง บา ไล่ ย ย้อน เรื่อยๆแหละ หลังไล่ย้อนดูเก่า ดูกันก็ได้ ไลฟ์ก็ดูอยู่ไงยังมาถึงมองแล้วเนี่ยสรุปมองได้อินเนอร์รีลีส わかりづらいよね。で、まあ、 อินเนอร์รีลีสโหมด チャクラを付与する仕組みって踏み鳴りが起動条件になってるんですけど、はい踏み鳴りが、2スタック、อยู่ในฟอร์มของ perfect チャ balance ージのアクシ ใช้ ョ อะไร ン บาง に อย่างได้ なってます。 ฝึกเวลาก็ดีนะ So Oh, with perfect balance มัน this chakra system, เป็นสกิล you ที่ will ไร้ประ need โยชน์ to มาตลอด activate it using หลัง perfect จากที่มันปรับ balance. เป็นไม่ต้องนี่ But หรอก perfect balance isไม่ต้อง going เก็บ to be เหรี a ยญ charge action that ไม่ can ต้องเก็บ stack ไร up นี่ to 2. しかも、チャージタイム40秒。 มันไม่มีหน้าที่ในการกินเลยนี่แต่มันยังใช้อยู่ในคอมโบเลย And ไม่ได้จำเป็นขนาดว่าต้อง each นั่นแหละ stack จะเป็น is เหมื เพ อน ราะว่า Lady แต่เพราะว่า charged perfect up, balance มันไอ้นี่ every 40 seconds. perfect balance So มันไม่ได้ it's ทำให้ quite DPS มากขึ้นอะ fast. ทำให้มากขึ้น で、手数で抑えてปัจจุบันทำให้มันเฉยๆ ないです。ただ必殺技が入って、ของเก่ามันไม่ได้ทำให้มากขึ้น 忙しさがめっちゃ ว่า 上がるんで、 attack normal attack มัน auto attack มันแรง 好きと総称だ สกิล の policy มันไม่เย 2 อะ つは方向 อัน し นี้ て มันก็เอา が ไปทำอะไร 今 ได้ 回な เย く อะ なりまし ก็ た。 คือให้มีอะไรให้เล่นมากขึ้น And so, of course, the หรือ concept บาลานซ์อ่ะ of มันใช้ trying เพื่อ to เพิ่มดาเมจแหละ rush เพราะว่ามันใช้ with สำหรับ the ดากอน different คิก skills บูช to ชายดากอนคิก activate บูชชายมันเป็น quickly ดาเมจที่แรง going through ตอน these นี้ different skills, มันก็คือเป็นดาเมจ has not เป็น changed, but potency with ส the กิลไป implementation ทีนี้ถ้ามัน of จะปรับ masterful มันรีเวิร์กเลยเนี่ย blitz, มอง มัน it รีเวิร์ does กให้ get a lot จักระมา busier. เป็น So เกมเพลย์ we've หลักของมันละ adjusted true เพราะว่ามันเอาไป strike ใช้ในเลเวล and twin snakes น้อยได้ด้วย to กะ not have like a คือ directional เปลี่ยนระบบยิดนี่เป็นระบบจักระ condition. ที่ต้องไม่นี่แล้วมันก็เปลี่ยน perfect balance เลยให้ใช้ร่วมกัน ここまでいいですね大丈夫です。で、โอเคถ้ามันรีเวิร์กอันนี้คือรีเวิร์กแล้วมองรี 持 เวิร์ ち ก は良かったんですけど、 ใช่แก้ 今 แบ 回 บ な แปะ くなっ ปาก ており แปะ ます ปาเตอร์เหมือนเคยเก็บ And I know a Okay. lot of you had enjoyed using this. ทำให้ and เข้า felt คอนเซ็ป great, ต์มากขึ้น but we will be taking shoulder จริง tackle ผมว่ามันกะ away. ปรับมานานแล้วแต่มันทำ た ไม่ได้ だ純粋に新しい大技ปรับเยอะครับ 新技が追加されるんですけど เพราะทุกครั้งที่เปลี่ยน expansion ใหม่อะมันถึงปรับ But in its place, we will be แล้วพอหลังจากนั้น adding เกิดอะไรขึ้นก็ค่อยแก้สถาน closer การ or ณ์ไป like ก่อน a แล้วก็ปรับ rush อีกรอบหนึ่ง action per se. It พอ will ดีแล้ว not ตอนนี้ be ดากูลก็เล่นง่ายขึ้น something เลย that you use your ง่ายขึ้นเยอะ ただ味方ターゲットして移動もできるので ว่าไม่ต้องมานั่งไอ้นี่แหละ but it is ต้องมานั่งวนกังวลว่าจะหลุดไม่ต้องกดต 離れ ล て อด くれたやつにまあ魔物 แต่ทุกตัวน่าจะปรับเป็นแบบนั้นหมดพวก DPS ที่ ステップして即 ต้องมานั่งเลี้ยง みたいな使い方がで ส き แต る น 感じです เพราะแต่มันไม่มีอยู่แล้วนี่มีแต่ดา but กูล with ตัว this เดียว rush ที่เลี้ยงส sort แต of น movement, it is going to Attorney. be simply for moving around, but Wag you can kilay ni also Gao, target matanda na. your ally or your party member to rush over to them. So, say you needed to kind of go towards somebody who ไม่ได้อยากดูรายละเอียด Summoner อย่างเดียว dispersed and went off Just into the saying. distance. You can rush over to them. เพราะมัน Kinda ยังไง like, มันเปลี่ยนอะไรมาก็ต้อง there's เล่น an action that's similar in เพราะว่ามันจะแย่จะ the ขนาดไหน Black ก็ตาม Mages kit. มอง but, เปลี่ยน you มี can สกิล go เคลื่อน in ที่ there เหมือน to แบ็ค kind of close your ผม ผม บอก ครับ ว่า party ยังไง member. อะสแควร์อินิกมันก็ไม่ใช่บริษัทกากๆที่จะทำอะไรก็ได้ 置いておいて มันต้องคิดมาแล้ว ボルボルにステップ เพราะมันทำ した魔物に มันคิดมาแล้ว 今回 ตั้ง 敵もターゲットできるので ตั้งแต่2.0 敵から味方へ3.0味方から敵へっていうのが มันจะปรับอะไรมันต้องคิดเตรียม こ ตัวน な มาก่อ 感 น じまあなので挫折でこう มึงไม่สกิลเคลื่อนที่หาเพื่อน 殴ってしまうわけにいかん เห の มือน で ที่เรียนเป็นนิฟ そうですね。はい殴らない น่าจะไวกว่าปุ๊บ So, I mean, with the Black Mage, though, you would
place the ley lines and then take a step and rush แต่แบ็กเม into ดเนี่ your ยก็ party อย่างที่เขา member เดา and กัน then นะ just go back to the แต่มัน ley ก็อย่างนั้นนะ lines. มันก็คงเพิ่มอะไร But ไม่ with ได้ this มันก็คงเพิ่มได้แต่ monk สกิลไฟ action,กับ you น้ำแข็ง can target where you're going to be moving to. So it's not เล่ just น like ดู going เหมือน back and simple forth. You can แต่ก็ไม่ target ชุกุ simpleชิ your แต่เป็น ally to ชุกุ rush ชิ over ติด to them มาโคที่ and then maybe มาโคแอร์ไล run น์ towards the ก็จะทำได้มานาน the แล้ว enemy. ด้วย So มาโค because of that, and you will be able to target your party members. You don't want to shoulder tackle นี่แสดงว่ามันต้องเอาโพเทนที่ออกจากโชว์แท็กเกิล 言 เลย い方はなくちゃいけませんよねっていう話。そうですね。 อาจจะไม่ไง ただ อาจจะไม่ก็ได้ ว่า 文句 อ๋อแต่ถ้าเอาออกหมด 必 มันก็ 殺技だけ はい。 ออกให้ 実機で ยูทิลิตี้เต็มตัวไงจะได้ไม่ต้อง ไม่ถือว่าเป็นไอ้นี่ไม่ถือว่าเป็นเอามาอยู่ในโรเตชัน 説明じゃちょっとわかんないと思うんで เป็น We โม want บิ to ลิ show ตี้ off เต็มตัว an example of ไม่ถ้าอย่างนั้น masterful blitz ต้อ on งเปลี่ยนหมดเปล่า the gameplay เพราะว่าบางตัวมันก็ screen ยังไอ้นี่อยู่ because I ควร think จะ just เปลี่ยนหมดมานาน explaining แล้ it ว with words ใช่ซามูไรมันก็ยังมี might อยู่ not be เข้า ไป ออก เพิ่มดาเมจ optimal อื่น in terms of trying to get the message ซามูไรมันควรเพราะซามูไรมันใช้เกรด 切り替えてよくな แล้ว る มันไม่จำเป็นมันไม่ควรใช้ไงจริงเลยไม่ใช่ ไม่ผมว่า สิ่ง เดี๋ยวมันก็เอาออกเนี่ยรีเวิร์กเลยถ้าโชว์อย่างเงี้ยรีเวิร์กแน่นอน すべてがなんだこれに見える。Everything looks หนึ่ง new. สองโอ้โหนี่ไงสามสแต็กอะไรเนี่ยเนี่ยท่าที่ ได้เป็น หา ท่า เพื่อน พุ่งตาม ひ ส ね แต็ก るやつからね。ねえ。 ว่าเขาบอกว่า มี เขาบอกว่าถ้าแกปโคเซอร์เพิ่มเป็น3สแต็ก 当然ですけど、ทุกคนตอนเวล お伝90えしてあるデノミネーションって入ってる状態なので、はい。 เพราะเห็นบอกว่าพาราดินก็3ส 全 แต็ก 体ギューってね、数字が縮ん ก็ だ การเบเกอ 状 ร์ก็ได้ยินว่า3สแต็ก And just a word of note, downscaling has been already implemented in this build, so please don't be surprised if the numbers feel a lot more โอ้ compact. สวยเจ๋งฮ่าฮ่า はい。 ดีดีดีอย่างเงี้ย こんな感じですね。今の3スタック。 ไม่ต้องมีโชว์แท็กเกิล So as you can see, that's เป็นสกิลแบบ ใช้ PVP แทนเนี่ยที่พุ่งด้านไปด้านหน้า อันนี้ไม่ใช่สกิล PVP PVP ไม่มีสกิลนี้ด้วย ไม่ใช่หมาย มัน ถึ มี งว่าเป็นเหมือนกับ มันเหมือน ของ PVP เก่า 30秒で。 เหมือนแบ็คสเต็ปที่พุ่งไปที่พุ่งไปด้านหลัง だ ไป け ด้า あ น り หน้า ますよ。 แต่แบ็คสเต็ปมันกากกว่านี้ไงแบ็ค อ๋ ส อ เต็ป จาก มันดีเลยเฮีย จากไอ้นี่นะจาก with a resistance 30-second เนี่ย charge. So let me show you the masterful no. blitz. はい。お願いします。Yes, please. 海なり。 สามสแต็กอะไรแปลกๆเลย ฟอร์ม เด็กบาลานซ์เหลือ3สแต็ก これ溜まっ ไม่ใช่ อ๋อ ไม่ใช่ ตีแล้วได้3อันเนี่ยเหรอ พูดเรื่องฟอร์มมันเนี่ยใช้ Can 3 you ฟอร์ม see จะได้ the 3 ฟอร์ม three เป็นเกม below that chakra gauge, จะมีเวลา kind of glowing there? สเปนฟอร์มอ่าเนี่ย でここに必殺技が出てるんで、 แล้วก็ใช้แล้วก็ใช้ท่า 違う เก็บ3 ฟอร์มแล้วสเปนใช้กับท่าอะไรบางอย่าง つけた時に出せる必殺技。 And so มันจะได้ once buff it perfect is charged, form up to 3 chakras that are สรุปไม่ opened มีท่า up, perfect you form can แล้วก็ฟอร์ม unleash มัน your เป็น masterful เป็น blitz. คอมโบเนี่ย で、それ แล้วก็ไอ้นี่ไงได้ถ้าไม่ใช้ perfect balance ก็ได้ฟอร์มมาจากไอ้นี่ได้ฟอร์มมาจากการคอม อ๋อ โบ ไม่ ปกติ ใช่ฟอร์มก็เพอร์เฟกต์ฟอร์มเหมือนเดิม 陽の ไม่ใช่เหมือนว่าก็ได้ฟอร์มมาจากการคอมโบปกติ 陶器がついておりますね。 So of course, once we have used that stack of 3, we now have an element that's associated with it Lamp. Mong between lamp the yinคือ and the yang. It's Nâng. yang at this time. ก็ で、 เฮียนินจาชัด 例えばね、 ได้กลับไปเล่นทุกคาร์ด 同じ ๆนี่มันนินจาชัด อ้าวเวรล่วง เพอร์เฟกต์บาลานซ์ได้3ส 陶 แต็ก 器砲がね、ここに สแต็กจบเพื่อเก็บฟอร์มชิฟ And so, we have something there right now. แล้ว But ก็มี2เม็ดอะไร another example is if ก็ we 3 อย่าง had, ไม่ถ้ามัน three เมื่อกี้มันใช้ same บูทชาย3 ครั้งมันได้เกรดสีม่วงที่ขอบด้านซ้าย มันใช้ทำอะไร で今、イン。 ก็คงเป็นท่าให ห ม่ ยินหยางอ๋อพลังหยินหยาง have จักกะหยินหยาง yin. มันคือหยินหยางตอนเนี้ย ก็เกี่ยวกับจักกะ 陰の หยิน 陶 หยาง 器がインの陶器。陰の陶器がついてます。 Yin The yang yin sẽ không- and yang. It Ừ. isn't in my Yin. glossary, so I'm going with yin and そう yang. ね But ま ทู だ ส な ไต い ล์สแนปพัน この状態3 อัน で はい。 さら เป็น に着 เฮี 火 ยแอ็กซ์คิก あ แต่แอ็กคิกที่โดนดูเท่กว่า はは So now you have the other side, and then you stack your 3 chakras again, and then you unleash a Obelisk. pretty flashy move there in your masterful blitz. なるほど。はい เป็นระบบ これ ใหม่ だけ เล で ย 忙しいので、เป็นระบบ まあこの ยินหยาง 聖剣好きと、เกรดยินหยาง 同章打だけ方向指定が
なくなって、まあ他は残ってます。なるほど。はい。กลายเป็น6คอมโบ Yes. So as you can see, it is quite busy with trying to maintain ไม่เชิงเหมือน that ซามูไรแต่คล้ายซามูไรที่ So that's ฆ่า why แล้ว we ได้ adjusted เกรด to, แล้วเกรดสามารถทำเอา improve ทางอื่น strike ได้ แต่ไม่เหมือน and ตรงที่ snakes ซามูไรมันเก็บ to, เกรดอื่นแล้วใช้ not ท่าอื่น be restricted to แต่นี่มัน3 ท่าแล้วมันใช้เกรดเลย เกรดของมันก็คือไอบอลจักระ5 ลูก はい。メディアの皆さんไม่หมายถึงเกรดตัวใหม่ ちょっと奪ってしまう。 หมายถึงเกรดตัวใหม่คอมโบใหม่แล้วมันเก็บยินอยากได้ So I think we will leave it at that. เป็น เพิ่มขึ้นมา and we don't want to take away from อันนี้มันแยก media จาก and ไอเกรด influencers. แยกจากเกรด5 ลูกอันนั้นเข้าใจ สรุปมันมี2 เกรด となります。 ก็คือมี2 เกรดเหมือนคาร์ดอื่นไง 敵シリーズ เพราะมองมันมีเกรดเดียว ใช่เหมือนซามูไรไงเดี๋ยวบอกซามูไรมี2 เกรดไงเกรดที่มันเป็นไอ้ดาบของมันกับเกรดที่เป็น นี่ของมัน ทุกตัวมี2 เกรดหมดเลยเว้ยคุณเนี่ยยกเว้นมอง 侍行きましょうか。นี่มันเป็นกิเลนิ่งเก่ามันเลยต้องเปลี่ยน มันปรับแล้วไงกีเลนิ่งปรับเข้าไปอยู่ในแทน 疾 แล้ว 風と疾風で付与できるバフを範囲コンボでも付与できるようになったのシフで、これ選手と同じです。範囲めっちゃだるかったと思うので、ここは相当快適になるんじゃないかなと思います。 คือเมื่อก่อนถ้า LE มันจะไม่ apply ไม่ apply buff damage กับ buff speed ของมัน มันแค่ มันแค่ extend ก่อน นี่แสดงมันบอกว่ามัน apply ให้แล้ว สตาร์ทด้วย LE ได้ not boring, but like it's strenuous and time consuming ควรจะ because the effects ควรจะ are ตั้งแต่แรก applied to AOE combos as well. เขาไม่ได้คิดมาแบบนั้นเท่าไหร่ 新た ไม่ な เนี่ยผมว่ามันอาจจะโกงไป と、まあつまべ返しに相当する เพราะอย่างที่บอกอะ アルファに追加されて คุณคิดมาอยู่แล้วอะตั้งแต่แรก The new EI Jutsu and แต่เขาก็พยายามทำให้มันง่ายขึ้น จะมี เรื่อย มันจะมี opener LE เพื่อเอาเกรดไวสุดไงแต่มันไม่จำเป็นเพราะที่ผ่านมามันลำบากเพราะว่ามันต้อง1 2 3เอาแตกปีดละ1 2ใช้สกิล1แต่ท้ายนี้มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่คอมโบ1 2แล้วได้สปีดแล้วได้บัฟมา1อันที่1มาด้วยแต่นั้นก็เป็น1 2คอมโบโอเพนเนอร์จะไวขึ้นก็มองโดยตรงจะไม่รู้ว่าดีเพส โอเคไหม ต้องมานั่งดูตัวเลข パポに書いてあるんで ๆถ้าเอาไปรวมกัน ご確認ください แบบนิน it's จา on ก็ the จะดี PowerPoint. กันนะเนี่ย Don't worry, please check. ไม่ใช่แค่1 2 3でですねอะไร サムライなんですけど อะไรกับอะไร มันแค่หนึ่ง やっぱピュアメ อันนี้มันแค่1 2แล้วมันได้บัฟชิฟูด้วยชิฟูเลยแล้วได้อันนี้เลย อ๋อไม่ใช่พูดถึงยาจิสึ So with the samurai, of course, we wanted to kind of expand upon ยา that จิสึตอนนี้มันมี1 2 pure 3เวลา melee DPS. .le แล้วก็ 神話の追加がまあ主なんですけど ทีนี้เนี่ยถ้ามันเอาไปรวมแบบนินจาได้น่าจะเล่นได้สนุกกว่านี้ 2チャージのアクションになってるのでコンテンツに合わせてのね開幕バーストと構成の余地っていうのは結構増えたかなと思います สแตมป์ And of course, with ส the ติ๊กเกอร์ samurai, 1 2 because กับส it's ติ๊ก just เกอร์ a 2 3 straightforward เป็นคนละท่ากัน evolution from the last expansion. ไม่ใช่แค่1 we have just 2 primarily LE 2 3 added LE new actions. แต่1 2เป็นอีกแบบหนึ่ง เอ้ยอย่างนี้ก็ต้องเพิ่มมาแค่ประมาณ2 ท่า have become stackable to 2 charges. เพราะว่ามันมี มัน So, 1 2 whenever you go 2 3 แล้วก็ into 1 a particular content and you want to go into a ก็1 2มันต้อง1 2มันต้องเป็นออก LE คอมโบของมันเหมือนเดิม there เก็กขะ is a bit of ขะ wiggle เป็นออก room if you LE ของ want มันฉะนั้นเพิ่มมาแค่ to make 2 ถ้ามันจะใช้การเพิ่มการแบบผสมอย่างนี้ 状 นะ 態ではですねコンボの3段目に該当するアクションを打つとコンボにจะไม่ใช่เก็กขะ2 ท่าจะไม่ใช่เก็กขะอันหนึ่งเพราะเก็กขะเป็น そんな風になってるんで2 อันเก่า 使い勝手自体も向上して ฉะนั้นก็เพิ่มมาแค่ 2 แต่ไม่รู้จะไอ้2นี้จะเป็นอะไร And then when you are under the effect of Meikyo Shisui, and then you go into that third phase of your combo rotation, you will be granted the effects of that second combo action. So we're hoping that that will allow for ease of use to be แต่มันสามารถใช้ LE คอมโบเพื่อเก็บเกียรติแบบไวกว่าเดิม じゃあ侍は ไม่ใช่เก็บเกียรติเก็บ เก็บสแต สัญ ม ลักษ ป์ ณ์ไวกว่าเดิม Okay, so that covers the samurai. ではมีอะไรเปลี่ยนไหมสมมติ 忍者です ก็ปกติมันคาร์ดมันดีอยู่แล้ว Ninja. คาร์ดมันลื่นอยู่ こちらまず一つ目ですけど、フーあトン、まりですねロトン、ライトンにです เอชลิ それぞれ ทู に ไลตอนโลตอน それらをベースとするアクションというのを追加しております。อืม
เพิ่ม So คอม with โบ this นิ one, จิสึ actions linked ก็เป็น to นินจาได้มากขึ้น Raiton, Doton, and Huton will เพราะ be ยังไงนินจิสึ added. มันก็เป็นเมนดาเมจอยู่แล้ว であとはですねアクションで、フォンがเปลี่ยนเป็น フートンを付与でき แต้ る ม っていう ตะกะ ものが เป็น 追 เม 加 น さ ดา れ เม ている จ ので ดีนะทำอย่างนี้เรื่อย フートン付与維持が楽 ๆ に ให้ な มันเป็นแบบคาร์ด るんじゃない คา か ร์ดนั้น なるほど。と思います เมนดาเมจอยู่ที่ And then an Action action ของตัวเองไป making เลย it easier to apply Huton เก่งดี would be added. คอน So เซ็ปต์มันโอเคอะ whenever you เดิม do ทำ want ให้ to ง่ายขึ้นทำให้ดี apply or keep Huton, and it should allow for you to do that. まあ結構すでに忙しいジョブですし、まあそもそも忍術なんてミスしてられないし、นินจิสึ これ以上忙しくならないようにしてあります。 And Action of course, making with it the easy to ninja, it apply is quite Huton with busy, the and of course, you can't miss any of those ninjutsus that you are doing. So we tried our best not to make it even busier than it is already. ツイッチに4因は勘弁してくれって書いてあるんですけど、残念4因はございません。なるほど。 คอมโบ4 อัน People are แตก saying, หมด well, บ we อก don't เลย want, 3 อันก็จะแย่แล้ว fourth sigil, แต่ but กู don't เนี่ยมี worry, ห้า we do not have that. ใช่หมายถึงไอ้นี่นิจิสึอะ3 อันยังจะม่วง かつですね、今回これ A がなくなっております。ですので、ドッ แต่ ト กูมัน が ห้า なく อยู่ なり แล้ว まし เนี่ย た。 จะมี ใช่หมายถึงไอ้นี่ And Just of a- course, we have done away with Shadow Fang, so คุณจะเท่าไหร่ก็ that เรื่องของมัน will be gone. 4ยังทำไม่ได้เลยยาก ドトンやライトンの追加で、コンビネーションまあมันเยอะ さっきね新たな攻撃、まあこれ動画にもありましたね。で、分身の แต่ถ้ามันแอดมาก็โอเคนะ 使える専用アクションなんかも、追加された แต่ り คนเล่นเป็นไม่มีปัญหาหรอก คนเล่นเป็นไม่มีปัญหาหรอกแต่มัน And ต้อง then, ทำให้คนเล่น of ได้ course, ทุกคน as พวก mentioned, IN มันไม่สนหรอก there มัน are some ชอบด้วย actions ซ้ำเวลาทำอะไรให้ยาก to Doton and ทำอะไรให้ยากแล้วมัน Fighting, ต้องศึกษาชอบอยู่ as แล้ you ว may have seen in the video, and then ก็ when ดู you ว่า are เขาจะ using เอาอย่างไง the, เขาจะเอาให้ ไม่เพิ่มหรอก ยูท เขาบอกแล้วว่าไม่ อี เพิ่ม ยูทหรือคอมเพล็กซ์ ถ้าเรื่องเพิ่มอะไม่เพิ่มอยู่แล้วแต่มันเพิ่มคอมโบจาก whenever you're using the จากนินจิสึ Bunshin, มานี้ก็ถือว่าดีแล้วนะ there is going to be a specific action that will be added to that as well. เพราะมันจะทำให้นินจิสึดูแบบน่าเล่นน่า 大 ใช้ 体いいんじゃいい はい ไอ้เชี่ยท่าแดนของแดนเซอร์มันเพิ่มไม่ดีแหละ Cup of Ninja. ไม่เพิ่มเกรดแหละแต่เป็นอย่างอื่น で、いや近接メロディまあ何度もいいね最後は、こち ดู ら คลิป でござい จ ま อบไปด้วย 出ました。 เพื่อช่างผมเองเดี๋ยวค่อยไปดูในเกมไม่รู้ でございます。はい。 Last but not least, this is our new melee DPS job, Reaper. まずですね、お伝えしていきましょう。両手釜、新しい武器、両手釜による攻撃、まあ自分自身の攻撃と、まあ自分にくっついてきてるアバターという、キャラクターとの連携で攻撃をしていきます。で、最終的にはアバターを自分自身に表示させて、まあ、融合するみたいなことができます。So of course with Reaper, they use the scythe, like a double-handed scythe to attack. So you have your own attacks that you are unleashing, and then you have the avatar that will also attack at the same time. So you're attacking in tandem, and then plus you will be able to service the avatar's vessel, and so you allow for it to kind of possess you to unleash even more powerful attacks. 続いての項目どうぞ。で、1個だけ、まあシナジー、パーティー強化するシナジーバフ持ってる。Just one one job that does this. There's it's able to grant enhancements to party. Sorry, this is the only like synergy related リップーมีบัฟ action that this job has. まあそう動画でもね、なんか知人さんかな、からなんかね、まがまがしいものに撮ってましたね。なんかねユーティリティユーティリティ You may have noticed in the video, Reaper was trying to take something out of the bard. It looked kind of ominous. で、まあ移動結構特徴的だったりもするんですけど、 どうぞ。 การเวทมี 特定の状況で、まあ、スロット 結構役立つアクションとか特徴的な動作をするアクションが結 ใช้ 構 2เหมือนเดิมอะคุณเอก 今までちょっと、まあ เพราะว่ามันเป็นคอมโบกันต้องใช้ทั้ง2 อัน
อันหนึ่งใช้1เม็ดอีกอันหนึ่งใช้2เม็ด And you may have also Quite noticed yeah. this in the video, but Kaching di. some of the Yun lang sa pearl. movements that the Reaper does is quite unique as well. มันจะมานั่งเก็บ And 1 so it says here unique and specialized actions เก็บ give 3 them ใช้ an เก็บ edge 3 in ใช้ specific combat situations. ざっくりですね、流れのイメージをちょっと口頭でね、まずご説明しようと思います。はい。So just a very rough and sort of general explanation of the flow here. โบสเปน ま เด ず อร์ この画面にあるはいそう2つのゲージなんですけど、うんนึกมันก็มันเป็น AOE ใหม่ใช้2 So if you take a look at the job HUD there, you see two different sort of gauges, but one of them, the top one, is the soul gauge. でまあソウルゲージを ทางออกสุดท้ายน่าจะเป็น ability เพราะมันใช้คู่กันเลยรีบ 攻 ด้วย 撃 กัน ウェポンスキルを使うその、ソウルゲージを消費してね And then, so you would charge up the soul gauge in order to unleash different attacks. And this also applies to some of the attacks that you unleash together with your avatar. And that would sort of deplete some of the charge that is built up in the soul gauge. でそのアバターと一緒に戦うとシュラウドゲージっていうのが今度はたまるので、それが一定以上たまるとアバターと融合できるようになるので最終的にはアバターと融合してさらに特別なコンボを鳴らしていくみたいなのが基本になります。And then once you unleash the weapon skills using your own attacks plus the avatar, then a second gauge starts to fill up. That is the shroud gauge. And with this accumulating charge, then it will eventually allow for you to kind of let the avatar kind of merge with you. You would become the avatar's vessel, and then you are able to unleash even stronger special combos. So that's kind of like the basic flow. どちらかというと、ピュア DPS に近いです。結果。そうなります。So, because of that, I think we lean towards that sort of pure melee. It kind of resulted in that way. 侍の方がピュアではありますけど、あそこ侍とメレディペストは言わないですけど、ピュア寄りです。なるほど。Of course, our samurai is definitely a pure melee DPS. So it's not quite as extreme as the samurai, but I think it does skew towards that sort of melee, pure melee. じゃあこちらも見ないとわかんないよっていう YouTube でチラッチラッまあわからないですね。吉田見ないとわかんないよチラッっていうコメントを見たので実況を見てみましょうか。And I think I see a lot of comments in YouTube, I think. ในที่สุดมันก็แก้ saying สเว็บ that, การ์ด oh, นะ but we won't understand unless you show it to us, please. Peek, แต่เว็บการ์ดทำ show ให้ us, ซิล show us just a little bit. เปลี่ยนเป็นซิลที่ไม่มี Allow us to show it on the gameplay screen. さあどうぞ。こちらが。あ、カモ持ってる。いや。She has size. これどっかのプロデューサー兼ディレクターがステージで来て社長と一緒に並んで写ってる写真でなんだこの会社って言われてた。 Oh, this reminds me of a certain outfit that a certain producer director of a game had worn at a certain event and stood next to our CEO and made people wonder, what kind of game is this? ざっとゆっくりちょっと動かしますね。 HP 90เลือด40,000 Just a rough overview and ปรับ kind เย of อะสเกลล take งเย you อะ step by step. お願いします。Yes, 準 please. 備をします。 Sorry, one moment. We're gonna prep. でこれ1個ね、アビリティじゃね、シナジのやつかけました。 ปรับอะไรเนี่ย でなん We か have applied the synergistic デバフを ability 入れ ดอ ま ท した。 and ต้อ applied ง a กด อะไร debuff. ตอบ กดก่อนกดสกิล apply ability หลังจากกด うん
ได้สกิลกดไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆโอ้โหกล้ามเลย So, บัฟ เฮ้ยเดี๋ยว บัฟแม่งเยอะชิบหาย side, Ừ. attack, and then Cam back, cái này. attack. Oops. I think we อาจจะ ran ง่าย out ก็ of time. ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรเลยบัฟแม่งเยอะ กดทุกอย่างไม่อยู่บัฟขึ้นมาอีกกดอีกบัฟขึ้นมาอีก 殴っていくとまずさっきのソウルゲージが溜まりますね。 So as you can see, when you continue to hit the enemy, the soul gauge kind of fills up. เราต้องไปอ่านก่อนแหละเวลาให้ดูก็แต่อย่างเงี้ยนะถ้ามันเปลี่ยนเป็นแล้วถ้าซัมมอนเนอร์มันเปลี่ยนแบบ 使ってで ซัมมอนเนอร์เราอยากดูซัมมอนเนอร์มาก こんな形でこう ๆคือไม่เห็นเอกี่ตีเล แล้ว ย เราไม่ได้อยู่ในเนี่ยฉลอง Sorry, it's kind of hard to jump in with the น่าสนใจ translation. นะการแบบกดสกิลแล้วเราไม่ต้องโดนในฉลองเป็นตัวอื่นมาโจมตีแทน เป็นระบบใหม่ไปเลย But again, just a แล้ว reminder, ก็เอาไปใช้กับทุก once ตัว you ได้ด้วย attack using your avatar, the shroud gauge แต่ starts เจ๋ง to ดี fill แต่ up. เจ๋งดี แม้ถ้ามันแอพพลายอย่างเงี้ยมันทำให้เกมคอมเพล็กซ์ขึ้นเยอะเลย ทำให้เล่นง่ายขึ้น します。 And Hey, transform. ง่ายขึ้นเพราะมันไม่ติดฉลองไม่ต้องสนใจต้อง เปลี่ยนหมวกได้เท่โคตรเท่เลย อาจจะต้องกดปุ่มเยอะ ซึ่งก็มีปัญหา แต่คนเล่นจอยน่าจะมีเป็นว่ามันจะบริหาร But จับ yeah, เกตจับไป ว่ายังไง each จอย of ก็ your กัด characters will take on มันทำอะไรช้ากว่าชาวบ้านเขา own form, or not its own form, but I'm sorry. It's going to take มี form, 5สเต็ก and it'll still be Like your it. character. เล่นเก่งขนาดไหนก็ไม่เก่งไปกว่า 落ちてます เล่นผิด Yeah, now, yeah, he completely fall into the dark side. Yes, totally. これはいい中二って書いてあってちょっと嬉しいです。英語にしづらい。 ดูอะไรมากไม่ได้ครับ This is very, very, มา I ดู don't know. ดู มันดู ได้ งี้มันเหมือนวู้ว้าว 移動 บัก アク ไม่ ショ จั ン ง なんですけど แต่แม่ง ใช่มั สุ น ด ดู ท้าย ได้มันดู 変わってま ตั้ง し อ่านแล้วแบ て บอะไรวะ ポジションからมันก็แค่ดู 向いている進行方向に対して แต่ยังไงนะคลาสใหม่คนก็เล่นเยอะอยู่ 移 แล้ว 動するアクションと後ろに พ 移 วก 動する กาด アク ก็ ション จะเยอะตามไปทำให้รู้ว่า So as for a gap closer, ควรจะเล่นยังไง there's a move where it'll allow for you to move towards like RPR forward, คือขาด and ยอ then ด there's a way to RPR move kind of backwards. でその位置にですね โตไปเลย ゲートを開けておくことができる一定時間勝手に残るんですけど、これでここにゲートのことです。はい。 เนี่ยจะเป็นเคลื่อนที่ธรรมดาไหม ใช่ใช่ Basically, เป็น you'll เคลื่อน be ที่ไป opening ข้างหน้า a แล้วกดอีก gate ที of หนึง sort, กลับไป like ที่ a เดิม rift that you can go through, and it stays open for a certain amount of คือเล time. ไลน์ で、 แต่มัน ゲ มี ー เว ト ลา が閉じる น้อย 前であれ เว ば、 ลามีอยู่นิด 戻ること ก็ が คงใช้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าแหละ แต่อาจจะแบบเอาไว้พีได้ So if พี you ว่า are เดี๋ยว able to move เดี๋ยวจะ before ต้อง the ไป gate ตรงนี้ตรง closes นี้ up, อะไรเงี้ยก็ you กด can ไป go ก่อนได้ back to เพราะผมว่า ชอบ มัน ให้ whatever มีท่าแบบ position เนี้ย you started มันกด off จากไอ้ with. นี่ได้ไง มันกดจากด้านหลังบอสไปด้านหน้าบอสได้อะและกดจากด้านหน้าบอสไปด้านหลังบอสได้ สกิลที่ทำมาเพื่อเมคานิกไง อืม เพื่อให้สามารถมีรีสามารถทำเมคานิกได้โดยที่ไม่เสียตำแหน่ง 今 เสียอะไร メインで กดกลับมากลับไปกลับได้ไม่ต้องอะไรมาก でリーパー使ってる子はアンチに ชอบนะ เพราะว่ามันใช้สกิลเพลย์ดีแบบหันหน้าหันหลัง ギリギリまで殴って戻るみたいなことやってました。なるほど。はい Of course, right now we're just making adjustments to it, so it's not like this is a main job or anything. But you would a way to go about using this gate is to kind of leave it where it's in front of like an enemy of sorts, and then you close the gap towards them, hit them, and then go back. ทาลายเนี่ย どうしようかな。ブレイクするだけで違う。 ต้องชาร์จแต่ให้ชาร์จต้องชาร์จก่อนเข้านี่แม่งดูเหนื่อยนะความจริงถ้ามันอยู่ตลอดไปก็ ちょっとここから早いですよ。融合した後。 Really quickly after โอ้โห the โอ้โห avatar โอ้โห take over. หวังงานที่อะไรก็ไม่รู้ดูไม่เข้าใจมันใช้อะไรไปบ้าง Yeah, it's very flashy. เป็นคอมโบโกบอลออฟโกบอล 融合するとちょっとプレイ速度が変わるので เฟลคีปท่าเมื่อกี้ 結構 เพราะนั้นถ้าคอมโบ3คอมโบอยู่ในช่องล่างของยูชิดะจะเป็นเฟลคีปอะไรสักอย่างของมัน で
なんだ สรุป 単 เป็นミลีที่มีเฟลคีป ゲージを โดยเฉพาะ 貯めてってよりはこのソウルスライスとか割とチャージアクション使って一気に50貯めて長めにこうソウルゲージを貯めてようやく呼び出してみたいな感じじゃなくて、どんどん切り替えていくことになるんでプレイ感今までとかなり違います。 But with the tempo of these different actions that you have to do, it is quite fast. So it does require a lot of like a technical aspect of it. คลิปเติร์ดไอ And ของ it's โม not ไลแม่งกลายเป็นเพิ่มไอ้ necessarily นี่แหละ like a เพิ่มเกรด single target all the time. โดนตีแล้วเพิ่มเกร Sometimes ด it's like a โดน soul ตีแล้วเพิ่ม1 slice, เกรด and adding some different abilities เออ in there. ดี It's กว่า not like ที่แค่พล็อก an endurance thing. Like you don't like build and build and build. แต่ And น่า เพ จะ ราะว่า build เพราะว่าถ้า but it's ถ้าพอกดา quite เมจมันเบาอะ fast. So ไอเกรดตั้ง I think the play style They is go quite different from what we ใช้ had previous. ใช้แต่มันเพิ่มน้อย compared ประเด็น to ที่ any of the อัพที่ได้มามันน้อย existing กว่า ที่มันจิตเดียวเอง でもなんだろうバディマインド一通りディーと全部触ってますけど ถ้าใช้ได้ก็ใช้แต่ถ้าใช้ไม่ได้ก็ไม่มีปัญหา 楽しか ต っ อน たです เนี้ยแต่ถ้ามันจะสามารถเพิ่ม That เกรด being และ said, เพิ่มดาเมจ looking เลย at ตรง the ๆ different โอเคก่อน jobs, this one included, the tempo does feel really good. จะได้ So I think it is เพิ่มสกิล quite เพลย์ จริงอะมันถ้ามันตัดท่านั้นออกอะแล้วเอาไปเพิ่มเกรดอย่างเดียวพอแล้วไม่ต้องมีฮิลด้วย 結構 สล็อตมันจะน้อยลง 喜んでいただけるんじゃないかな And so I think the more you get your hands ตาม on นั้น it and try it ปรับ out, อะไรมา I ก็ต้อง think ตาม it's นั้น something that you can kind of master and try to try to make the most out of it because it is quite fun. ガス欠にならないようにしていかなきゃいけないんでねだからまあもうまあ人気がきっと出るだろうなと思ってท่ามันโหด も ท่า う มั ち น ょっ ดู と สวย 優しめにしたかったんですけど、意外となんだろういい感じの難しさになったかなとは思うまあ練習したらしただけ面白いかなとは思うんで But of course, you have to be mindful of like resource management and making sure that your gauges are up and you're going through this properly, managing it properly. And of course, with this being a new job, very flashy moves, we expect it to be very popular. And so we were torn about making it a little bit less challenging, so to speak. But I don't know. I think it's a good kind of difficult, and again, it's something that would be fun to kind of master. And the more you delve deeper into it, the more I feel like you can get out of it. เลยดีดันเจียนแล้วนะ まあベースのコンボには ผมกะว่าผมจะทำในคอมเพนเซอร์ก่อน アバターとやる技みたいな時はこうして ต้องใส่ริปเปอร์อาจจะทำง่ายก な ว่าน かそこはどっちかっていうと味付けです ต้องดูว่ามันมีดูด HP เปล่า Of course, the base combo doesn't require any sort of directionals, but once you start involving your avatar, there will be. So be careful of that. But I think it adds flavor to the different abilities that you're unleashing. 簡単じゃんって今度コメントがあるんだけどさっき言ったように早く高速移動しながらなんだろう高速で回さなきゃいけない中で出てくるんで วางโทเทมแล้วฮิว さっき使ったのどっちだっけとか出てくるんでリオヒルリオピオヒル And then we also have those ทำให้ people เกาะ saying, ฮิล "Oh, เลอร์ but it's ทำให้ an ชิล easy ฮิลเลอร์เป็นชิล job." ฮิลเลอร์ in the comments, which is not true. อะไรก็ You're ต้องชิล going to be moving around ถ้าตายไป the ก่อนก็ battlefield ตายไป pretty เลย quickly, and you're also trying to get through your rotations very quickly. So, and you also have โอลี่แล้ว to remember, okay, so I've used this skill, so what โอลี่ am I เป็นอะไร supposed to do next? ดอกอะไรทุกอย่างแล้ว It's not easy per se. เอลโฮลี่เปลี่ยนมา YouTube でね LB3 を見せてくれるコメントがすごいですよ Twitch もそうなんですけど ดอกโฮลี่ 残念ながらですね僕今日今使ってるこのメディアツアーのワールドはですねデバッグコマンドの LB3 フリーが使えないんですよ残念ながら I also see comments saying that, oh, we want to see Limit Break 3, but I'm afraid this is, in this world that we created for the media tour, we don't have the debug command to unleash the LB3, or we don't have the debug command LB3 freeze, so sorry, I'm not able to show it to you. ただですねもうすでに
公開しているベンチマークトレーラーの最後にゼノスが使ってるなんかすごいやつがリーパーの LB3 です。ああ、なるほど。はい。เขารู้กันหมดอยู่แล้วเสีย But that being said, แต่ you คนที่ may ยัง have ไม่ดูมันก็มี seen นะ the benchmark trailer, but when you see MiddayStar Xenos at the end, นี่ and เห็นอยู่ว่าเป็นลิมิต really ง่ายมาก flashy ไม่ต้องเดา moves, that is the Reaper's LB3. なのであれをご覧いただくと LB3 What the fuck? LB3 がこういうやつかっていうのがわかります。はい。So I think that would be a I good reference see. if you want to see what the Reaper's LB3 looks like. はい。ではちょっとこれでまあリーパー終わりにしようと思うんですけど、はい、まあ2時間になるんで、そうなんです。3休憩と。はい。なので、ニンジャーจะได้สกิลเพิ่ม で一旦ちょっと手เป็นคอมโบเพิ่มขึ้นมา 10分ぐらい、10分休憩ぐらいを一回挟みたい。แล้วพูดตอนแยกเลยไม่อยู่ในนินจาสึ 遠隔シリーズの DPS とヒーラーに行こう。全然4時間どころじゃねえなこれ。おかしいな。数字で言いますと、当初思ってたら今40分ぐらい押してます。はい。かかるもんですね。So, we have actually clocked in about 2 hours now, and we haven't gotten through all the. Well, we've gotten through the melee DPS, but I think we would like to take a 10-minute break, and then we'll jump back into the remaining DPS. Yeah, we're on about a 40-minute delay at this point, so I think we want to take a quick break. ですので、ここから10分間休憩取りたいと思います。予定外のマジ休憩なので、お供は特にございません。本当の休憩でございます。はい。So now we want to have a 10 minutes break. It's pure break, so we have no video to show during the break. This break, so 10分後にお会いしましょう。じゃあ Let's see you again in 10 minutes. แบ็กเมดมีอะไรใหม่มาให้ใช้อีกเลยแปลใหม่แปล2แปล3 What the fuck คอมโบอีก เนี่ยน่าจะเป็นไฟ2ใหม่แน่เลยแปลยังอยู่ คอมโบ LE ตอนนี้มันยังไม่มีเลยนี่มันมีแต่แฟร์ฟีดแฟร์ฟีด ไฟ2แม่ง ไฟ กาก สองแม่งไม่มีใครใช้ด้วย ไฟ2กับไอ2เป็นสิ่งที่มีทำไมตอนนี้ เปลี่ยนดีแล้วคนจะได้เล่นง่ายขึ้นในดันเจียนเพราะคนที่แม่งปัญญาอ่อนในดันเจียนแบ็กเมดที่ยังปัญญาอ่อนอยู่ตึมไม่เข้าใจเลยถ้าเห็นก็คงจะทั่วไปมันไม่รู้ว่าสกิลอะไรเป็นอะไร ก็บอกมันยังไม่พูดถึงคิวเพราะว่าเราอธิบายสกิลงั้นก็บอกอยู่แล้วเขาไม่ได้กักอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วว่าข้อมูลพวกนี้มันยังไงเดี๋ยวก็ต้องเห็นบอกก่อนบอกหลังมันไม่ได้เป็นการหลีกอ่ะเขาออกมาบอกอยู่คิดกันไปเองว่าเป็นเรื่องพิเศษแค่นี้ว่ะ ใจยินอย่างสเปนเดอร์มากสวย
ด้วยนี่หว่าเอาวะเล่นใหม่เนี่ยเอามาใส่แล้วมั้งเนี่ยเพื่อมันออกเขาก็ใส่ในหลังแอคชั่น8 นาทีได้สัก1,800มองพอได้3แต่กิลเพิ่มที่เก็บหยินหรืออย่างแล้วพอเขาหยินอย่างครบสามารถใช้หยินอย่างสเปนได้ปุ๊บตุ้มนี่สมันถึงดูถึงสปนเนอร์แล้ว มันน่าจะสนุกขึ้นเยอะเลยเดิมเรียกมาหมดใช้3 เกตไม่ได้ลูนมาดอทใหม่แปลมันโอ้แต่มันเดทแฟร์ในรูปบัมได้นี่ เปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนแล้วเดทแฟร์เดททันเอ้ยผมว่ามันเปลี่ยนไอ้นี่ไงมันเปลี่ยนเป็นเพจอะแยกออกไปเลยเพจก็คือเพจไม่ได้เกี่ยวกับตัวคนงี้ดิเพราะว่าเอกิมันไม่ทำอะไรเลยลองดูดิไปเรื่อยๆเอกิไม่ยืนเฉยๆไม่แน่นะแต่มันทำไมยังใช้คำมังขึ้นอยู่แต่มันยืนเฉยๆอะลองดูดิมันยืนเฉยๆผมควรจะทำงี้มานานแล้วแหละทำไม่ได้ไงเรียกมอนเรียกเป็นซัมมอนเพราะผมว่ามันรอปรับทีเดียวแบบนี้นี่แหละเพราะถ้ามันทำได้ตั้งนานนะผมว่ามันจะกลายเป็นคาที่โกงที่สุดเพราะมันต้องปรับเรื่อง potency ปรับอะไรเยอะแถมไม่มีเวลาด้วยแล้วพอใช้ซัมมอนปุ๊บสกิลจะเปลี่ยนเป็นของซัมมอนตัวนั้น4 วิ4 ท่า4 วิมันไม่บาลานซ์ด้วยถ้าปรับก่อนปรับที่หลังก็ดีแล้วทำให้มันบาลานซ์ก่อนแล้วค่อยปรับค่อยปล่อยอิฟลิตมีแต่เรียกมาทีนึงคือแม่งบังวิวสายตามากเลยเนี่ยซัมมอนเนอร์ผมว่าน่าจะไอ้นี้ได้นะน่าจะปรับขนาดได้ก็ไม่แน่ถ้าพุ่งซัมมอนเนอร์เป็นไงถ้าอีฟีดพุ่งอีฟลิตพุ่งเข้าไปแล้วเตะด้วยเฮียโคตรเท่อะโคตรเจ๋งนี่มันน่าจะเปลี่ยนเหมือนเป็นสแตนมิลีของเนี่ยใช่อีฟลิตใช่แล้วก็ตอนไฟจริงก็ต้องมาเช็คว่าควรใช้เมลีก่อนหรือเปล่าเพราะว่าถ้าต้องออกข้างนอกแล้วเปลี่ยนเป็นอีฟีดก็ใช้สกิลอีฟีดได้แล้วสกิลอีฟีดเข้าใช้ลูด้าเป็นเอลระยะไกลไททันน่าจะเป็นอะไรบางอย่างที่มันบัฟน่าสนุกโคตรน่าจะเป็นกึ่งบัฟเวลาใช้ไททันแต่ดาเมจไม่น่าเสียมากไม่น่าเสียเลยผมว่าไม่น่าเสียเลยเป็นอะไรใหม่เฉยเป็นอะไรที่มันเป็นแค่เปลี่ยนวิธีเฉยแต่ดาเมจไม่เสียอะไรที่พ่วงมาเพิ่มเฉยอีฟิตมีอะไรที่พ่วงมาเพิ่มลูด้ามีอะไรพ่วงเพิ่มจากดาเมจเก่า
ามด้วย traditional ปิดท้ายด้วย paladin หรือ paladin ได้อะไรสวย คอมโบคอนเฟลชั่นคอนเฟลเทียนอะไรเงี้ย ๆกอเบสคอมโบ3ใหม่กอลิงเบสไม่ใช่คอมโบ3ใหม่นะมัน ability ใหม่ ไม่ใช่ ability enchant จากไอ้นั่นน่ะ spirit within อ่ะ ใช่ไงเหมือน เสียง จะ เดี เป็น ยวกัน จะเป็นใหม่ เสียง ข้าม เดีย ให ว ม่ กันเลย อาจจะเป็นผมว่าอาจจะแค่ enchant อาจจะไม่เพิ่ม ไม่ สลับ คือท่าเดิม สลับ ท่าเดิมแต่ กันไม่พอ เปลี่ยนมันคือท่าเดิมเปลี่ยน animation มันอัปเกรดเฉย เกรด enchant ๆสวยขึ้น what คอมโบ เดิม คอมโบใหม่ ไม่กลางนึกว่ากลางปีกมีอะไรเพิ่มไม่เพิ่ม ไม่เพิ่ม เดิม ไม่เพิ่ม เชลตอนก็เปลี่ยนเชลตอนน่าจะเปลี่ยนแอนิเมชันมันสวยขึ้นตำ request chat new holy ae confettio tio confettio confettio ไอ้เหี้ย คอมโบไงคอมโบ น่าสนใจ แต่มันเปลี่ยนในนี่แล้ว เปลี่ยนอะไรนะ เปลี่ยนเลนคอมโบเลนอะเลนแอทแทกของแทงไม่ลบคอมโบแล้วเนี่ยดีสุดละ ไม่มันน่าจะเปลี่ยนทุกอาชีพแล้วดิเลง ไม่ตอนนี้แทงมันยังไม่ได้ถูกป่ะถ้าคอมโบข้างนอกอะคอมโบเสร็จแล้วกดโทมาฮอคกดอะไรที่เป็นคิวล็อบอะไรอย่างเงี้ยคอมโบต้อง ไม่ เริ่มใหม่ แทงไม่ได้มิลีก็ไม่ได้ดากูลไม่สามารถคว้างหอกได้ ไม่ดากูลเป็นคอมโบอยู่ เบรกคอมโบ เป็นคอมโบแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วแทงเปลี่ยนเรียบร้อยดากูล はい น่าจะยัง 戻ってまいりまはい戻りまししたた。はい第ผมว่า60เมลีน่าจะไม่ プロデュースされたน่าライブจะเป็นคอมโบジョブのご説明を続けております。Welcome back to はい the น่าจะควรเปลี่ยนหมดดูแล้วอะเพราะว่าไอ้ท่าระยะไกลของหลายๆตัวมันไม่ได้ดีขนาดนั้น We are now explaining the job changes. มันจะเปลี่ยนแทงมันต้องเปลี่ยนทุกตัว さ เพราะว่า あ เมลี มันไม่ได้ ที่มันอาจจะ 行きましょうか อาจจะไม่เปลี่ยนว่ามันไม่ได้ใช้อยู่ 続 แล้ว いては ไม่ต้องเพิ่ม ごめんね เงื่อนไข 遠隔物理 DPS です เลน ถ้ามี DPS So Wait. our physical ถ้ามันไม่ range เบรกก็ดี DPS ก็มันไม่ได้ทำให้มิลีควรอยากจะออกจากบอสอยู่แล้วเพราะว่าท่าไม่งเบา ไม่ถ้าเบรก 共通点としてはถ้าไม่เบรก さっきお話ししたมันก็จะทำได้ 基本武器の性能を上げてるんでというお話、 ออกมาตีข้างนอกก่อนได้ แล้วก็เดินเข้าไปตีใหม่ได้ And so for ไม่ the ควรอยู่ดี physical range เพราะ DPS, เสีย then potency this เยอะ goes across สำหรับ 100เดียวเอง สำหรับ within this role. ไฮเอ็นก็ไม่ควรหรอก The ใช่ไง เพราะเขาจะรู้อยู่แล้วว่า ควรทำอะไรหรือไม่ควร attributes of weapons will be at the same จะเอาไปเล่น เราไม่ได้พูดถึงฮาร์ดคอร์อย่างเดียวเว้ยคนนี้ similarly to what we had explained about how เขาไม่ได้ we're ทำมาให้ฮาร์ดคอร์เล่นอย่างเดียวอยู่แล้ว bolstering the physical damage calculation numbers. ที่เล่นอ่อนๆเล่นได้เนี่ยではいまあระยะไกลなそれぞれがオーソドックスにทำได้บ้างช่วยได้บ้าง進化している感じなのでก็ไม่มีใครทำ まあこの後説明คนที่เป็นมิลลิ していきます คนซีแม่งต่างกัน 200 300 They have been updated ตอนหนึ่ง accordingly GCD ที่เสียไป in ตร a งนั้น fairly orthodox manner. So we'll just jump into each individual ones. で、共通しているポイントとしてもう一個あってダメージ軽減系の、バフですねパーティーバフは3ジョブともリキャストが90秒になってます、But there is one additional point that จะทำให้เมจิก applies across เท่ากัน the physical range DPS jobs is that any sort of buffs that mitigate damage, the recast timer has been adjusted to 90 seconds. さあでは銀融詩人からいきましょう Okay, so jumping right into แต่บาท Bard. ดูเป็นบาทมากขึ้น どうぞบาทดูเป็นบาทมาก まず既存3種類の戦火アクションから派生する、パーティーバフアクションを追加しております、 ปาร์ตี้ Says ไว each ชัน of the 3 songs will make available a new action that applies a party-wide enhancement. 歌によるね支援を結構リクエストされる機会が多かったので、はい既存3つの戦火アクションから派生して効果内容がね
こうさらに上昇していくみたいなパーティーワークを追加してます。So of course, there has been a lot of feedback and requests for more like abilities that would allow for like support using songs. And so we wanted to take the existing 3 songs that the ไปเลย card has in ว่า its ticket ไอตัว and สอง kind of ไม่ได้มีผลใน add ต่อเกม these มันแหละ party buff กลายเป็น and, บัฟ จะได้ something ส that แต็ก would บัฟอะไร enhance its effect. ถ้าดูจากเทรลเลอร์ まあ、エイペックスアローから発生する新アクションが追加されてたりします。And then a new action will be available upon execution of Apex Arrow. 旅心のメヌエットとかバトルボイスがリキャスト120秒合わせになるなど、細か เปิ い ดซองอยู่แล้วก็อยู่ในโหมดซองนั้น แต่ได้อะไรบางอย่างมา And เพิ่ม other adjustments include Wanderer's Minuet and Battle Voice recast timers have been adjusted to match 120 seconds, and other various adjustments have been made. เข้ามาอยู่ใน120แล้ว Sorry, one moment. はい、大丈夫です。まあ、詩人はそんなところですね。はい。で、続いてコメントでも変えるとこあんまねえだろうって言われてる貴公子なんですが、はい、貴公子に行きたいと思います。เปลี่ยนอะไร The มาก next ไม่ได้อ up ยู่แล้ว is มัน I'm ดีอยู่ seeing แล้วครับ comments that well, machinist there's really not much. ทีนี้มันรีเวิร์กมารอบหนึ่งแล้วอะแต่มันยังไม่รีเวิร์กกันไม่ได้รีเวิร์กแม่งทุกแพทไม่ได้นะ まあ、 ไม่แต่ตอนผม 一 ว่า つ ตอน 目 นี้มันดีอยู่แล้ว 機械をモチーフにした新アクション回転の5ギルが追加されてます。ข้อเชนซอ So วิ the วบี first แอด one, a new mechanically themed action called Chainsaw will be added. で、あとはですね、動画にもありましたオートマトンクイーンに新しい攻撃アクションが追加されてます。And then this was featured in the video. โอเคแต่ Epic Arrow มันไม่มีค่าเท่าไหร่พอดีคนบ่น ไม่รู้สึกว่า 他だと整備が、ไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงดาเมจก็ไม่ได้แรง กว่าจะได้ใช้กันนาน Other changes, reassemble is now going to be chargeable up to ไม่ 2 ออก charges. รอเกรดเต็มร้อย こち อะ らはですね、管理が必要 Epic なの Arrow で、ของมันเนี่ย 溢れないように、ก็นานมากกว่าจะได้ใช้ Epic Arrow 使っていただく必 ใช้ 要 ไป が ก็ไม่ได้ 出てきます แรงเวอร์วังอลังการขนาด And of course, with this ability being charged, แรงเวอร์ ค วัน นแรง การมันก็เกิน you ไป don't want to Yeah, waste Singapore. Once it's นั่นคือ charged ที่ up. บาดบ่น So, กันจะเป็นอย่าง just นั้น make sure that you are อย่างอื่นมันแรงอยู่แล้วอะ placing it, เกมเพลย์มันคืออันเดิมไง เกมเพลย์โดยรวมมันคืออันเดิม แล้วมีแค่ Epic Arrow เพิ่มมาใน SHADOWBRINGERS แค่นั้น あとは本当に主に新技追加で、まあ、少ない言葉で帰ってきたっていうところは、มันเล่น 変わらない形にしてあります。 ก็เลยว่าอะไรมันก็เดิม And then the rest of the adjustments are Yeah, primarily ๆเดิมมันก็ เดิม แฝง new ดีแล้ว actions คุณจะเอาอะไรให้มัน added. มากกว่านี้ We have not changed the concept of แค่ มัน นี้ คือ คอนโทรลเลอร์ก็จะ keep แย่อยู่แล้ว the number of abilities that are assigned to your hotbar and still play ต้องบอกว่าอะไร comfortably. นะต้องบอกว่าเพราะพวกคอนโทรลเลอร์ 講師も以上とな ทำ り ให้ ます。 ทำได้แค่นี้ So that's it for the machine. อะไรมากไม่ได้ 続い Flexibility てมันมีอะไรบางอย่างที่มัน が、こち กั ら กไว้อยู่ โดนกัก Next up is the dancer. มันเปลี่ยนมากไปกว่านี้ ウェポンスキルで、付与されるリバースเหลือก็เลิกเล่นกัน 効 ง่าย 果 เดี と ยว かのバフがですね、単体と範囲で共有化されるようになります。Weapon skill effects such as Flourishing Cascade will now be shared across single target and AOE skills. 他にはですね、どうぞ。まあ、この辺のテクニカルフィニッシュ、インプロとかですね、攻めの単ลดจำนวนสกิลลง 発生するアクションっていうのが今回追加されています。 And then new actions will be available upon the execution of technical finish, improvisation, and devilment. อะไรหลายอย่างให้เหมือน PVP มากขึ้นนะ バファーのね、要素が強い DPS สกิลพ่วงอยู่ใน そのまま進化 สกิลสล็อตเดียวไม่ต้องมีหลายสล็อต So of course, with the dancer, it does allow for different buffs to be applied, or they allow for applying different buffs to your party members, and so we've kind of kept that direction with กี่บัฟต่อเนื่อง the จากเทคนิคอล update ฟินิช here.
improvisation และ 単 development 体とさっきお話したようにね、バッ単体と範囲で面倒だったプロックの管理を統一してあります。 And then, as mentioned earlier, the different procs that are applied sometimes, and it was rather a hassle because you had to differentiate between like single target versus AOE, and some of the procs that had to be managed between those was made or is going to be made simpler. でですね、快適性をね、今回向上させるために、単体アクションのみ、ダンスのステップアクションにこう切り替わったんですけど、ダンスモードに入ると、今回範囲攻撃も同様にステップアクションに置き換わるようになってるので、ホットバーを切り替えね、範囲と、単体を分けて、ข้ามไปแคสเตอร์เลยแล้วกันนะ ので、かなり楽になるんじゃないかなと思います。はい。 And so, because we tried to make things a bit more smoother in terms of like executing your different มีอะไรเปลี่ยน rotations. เยอะ Previously, Didn't happen, whenever you were doing a single target attack and Well, your Lena, but you- hotbar switched to the different step actions, and you'd have to switch over because เซนเซอร์มันอาจจะดู AOE ใหม่ does ๆ not have that kind of เพิ่มอะไรมาให้ simplicity. ทำก็ We actually updated it so that you don't have to worry about it with the AOE attacks. It's in a similar system where it'll switch into that sort of dance step action mode where the buttons will be replaced by the necessary next steps. So I think before, if you had sort of had to manage like two separate hotbars for single targets versus AOE attacks, I think it makes things a lot more simpler. Yeah. であとはですね、ダンスを成功させると付与されるエスプリっていうのがあるんですけど、踊り子本人だけ今回から、確率で蓄積じゃなくて、本人だけ確定で蓄積するようになっております。はい。 And then, of course, there's a spirit, which is applied sometimes when a dance is successful, and it's applied. Sometimes it's applied to yourself at random, but we've changed it just for the dancer themselves. It's going to, a spirit is going to build, it'll be guaranteed to build. 大体踊り子そんな感じです。はい。 Okay, so that's it for dancer. 詩人が本人に影響がないってやつはね、まだギリまで調整してるんで、今はちょっと明言を避けさせてほしいです。はい。People were talking about with the bard, doesn't seem to take any sort of effect on the self. I'm afraid we are still making adjustments still, so I can't confirm nor deny on that point. はい。コメントでごねればいけるかって書いてますけど、ごねっても無理だと思います。そういう問題じゃない。僕ら別にそういうので調整してるわけじゃない。Some people are commenting that, oh, maybe we can negotiate by commenting on here. I think it's a little too late for that. That's not what what we base our decisions on. I'm sorry. 違うんですよ。なんかコメントでね、詩人だけなんでって言われるんですけど、そこの軽く上げると全体を落とさなきゃいけなくなっちゃうので、別に全体バランスから知ってるんですよね。踊り子もね、本体軽くもっと低いわけで、はい、そこはバランスなのでそれをしてください。はい。And I do see that people are commenting on, oh, why is it just barred? Why? It's not fair. But I mean, this affects the damage that is being dealt, and we do need to look at it from a balanced perspective. We also made adjustments to the dancer too, where some of the damage has been sort of adjusted as well. So please understand. はい。では次いきますよ。行きましょう。はい。ベージック Forward or moving on? 遠隔魔法 DPS ですね。こちら共通項はですね、シンプルにアドルのお話で、アドルにも、さっき牽制に、
魔法ダメージ軽減の効果を少しつけますよと言ったのと、今度は逆で、アドルには、物理ダメージの減少効果を少しだけ、入れることにしました。So with magical ranged DPS, of course there is the major change would be to add-on. คือมันสามารถแตกกันได้ Kind of similar to what we've done with Feint, where it adds just a little bit of magic damage mitigation. รอบนี้ไม่มีแอดเดิล or แต่มีรีมี reduction. เฟน With ขอเฟน add-on, ลบ it'll ดาเม allow จสัก for just a 5% ละกัน little อะไรอย่าง bit, งี้ but some reduction of damage เทียบ in กับแอดเดิลที่ลด physical เปอร์เซ็นต์ attack. さあでは各ジョブの話に移っていきたいと思います。 แม่มันก็สามารถลดได้ทั้งคู่แล้วไง まず黒魔同士です。 So going ให้ into ตีไม่มี individual charts, ไม่มี first เมจิก is the black mage. เฟนก็สามารถลดดาเมจ まず一番でかい変更点がですね、エノキアンが属性に変わりました。アストラルファイヤーがアンブラルブリザード中が โอ้ 付与されれば自動的 ไม่ に ต้องมานั่งเรียนแล้วก็คือไม่มีวันหลุด 発動するようになってます。 โอเคเอาจริงดิ So I think one of the most major changes is that Enochian will be a trait พวกนี้ that มั is นก็เหมือนอย่างนั้น automatically แล้วนะ applied เพราะ while เอโนเกียน under the สกิล effect เอโนเกียน of แม่งก็ใช้แค่นั้นอะ fire or umbral น่าจะ ใช้แค่ตอนที่อยู่ในสเตตอยู่ในแอสโตไฟโซไออยู่แล้ว ได้แต่เอโนเกียนมันสตาร์ทมันต้องสตาร์ทไฟขึ้นมาก่อนสตาร์ทไฟหรือน้ำแข็งขึ้นมาก่อน แต่มัน ถ้า เป็ มัน นอยู่ในเทรนก็คือมันไม่ต้องกด Off GCD แล้วไง แล้วก็เอาพายุออกมาได้เลยไงก็ดีแล้ว ใช่ ทุกวันนี้มันไม่ได้มี ทำให้เล่นง่ายขึ้น ไม่ได้มีค่าอะไรอยู่แล้ว This was ที่มันมี actually very มี hard อีก to ability explain, ขึ้นมา activate ไอเนี่ย like ใช่ it did เอ require โน a lot เกียน of อ่ะ thinking, ตอนเนี้ยมันทำให้คน because บางคนเล่นไม่ได้ it ก็มี while it was เลี้ยงไม่ถูกเลี้ยงไม่เป็นเอาไม่ออก it was คือทุก causing ability just สา a มารถทำให้เอโนเกียน disparity หลุดได้ with the player's skill. So ยิงไฟสี่ยิงไฟสี่ยิงไฟสี่ยิงไฟ we สี่ decided that we ไป were ยิง going ไฟหนึ่ง to ต้องข make ยับ the ไฟหนึ่ง update. ไม่พอเอโนเกียนหลุดต้องมานั่งกดใหม่ 特定の状況で続いてですけど、アストラルファイヤーとアンブラルブリザードを切り替える、まあ、 เปลี่ยนเป็นแบ さ บ ら นี้ に คือทำให้เล่นง่ายขึ้น 特定の条件がある中でアストラルファイヤーとアンブラルブリザー เพ ドを ราะยิงยังไงก็ได้ 発動できる。す ต ごい ลอด 魔 ไป 法が。 พอแค่เปลี่ยนไอซ์กับไฟ 氷が合わさって最強に見えそうな เล่นอยู่ในไอซ์กับไฟก็เป็นเอโนเกียนในตัว เล่นตลอดเวลา And Got it.ไม่ต้องกด under certain ไม่ต้องกด conditions, Off GCD swapping อีกอันหนึ่ง between ด้วย astral fire and umbral ice นี่แหละ will make เอาออกไป new บริตี้ actions นั่นแหละ available. One of which is a fairly มันคือ cool looking. It looks สิ่ง like a ที่มัน combination ค้าง of เติม fire มาจาก and ตอน ice สมัย HEAVENSWARD with spell. ที่ต้องคอยกดเอโนเกียนแบบเพื่อเติมใหม่เลย やっぱり侍同様にピュア DPS としてまあ戦闘進化してます。蘇生も持ってません。はい。はい。 And with the black mage, of ทำให้ course, เล่นง่ายขึ้น kind of like the samurai, Simple มาก we wanted to kind of evolve กา it ก็จะกา as a pure นิสเฟีย DPS. จะเก่งขึ้น Of course, no raise capabilities. でやっぱりさっきお話ししたようにね、初心者の方にも火力格差がちょっとね広がりやすかったので、エノキアンを特性化してます。 เอาซัมมอน And เนอ of ร์ไปอธิ course, บายสุดท้าย going back to น่าจะโชว์ให้ดู Enochian, it was quite hard to grasp for certain players, especially those who are unfamiliar with the different the black mage actions, and it did cause a disparity between the damage dealt. So we have decided to change Enochian to be a trait. 他にはですね、ファイガプロックとかサンダでーバッパティープーマイガン継続時間、プロックの継続している時間ですね。を伸ばしてあるので、まあ、ちょっと折り返しでやらなきゃいけないこと今回増えてるので、その分サンダーブロックの継続時間を伸ばしたりしてます。結なるほど構この辺小手先のテクニックが効くようになってるので、お試しください。 And then the proc that is เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงมันไม่ทำให้ต้องคอมโบจาก80-80เลยนะ or I'm sorry, fire เดดเมดตัวนี้ fire 4 คอมโบจาก50 เกียรติก็ได้แล้ว sorry, and thunder. And the proc that is applied whenever those are in effect has been extended because it helps in with some step. the rotations, and there are more things that you need to be doing in your different like skill sets and going back and forth, and some of the repeated steps that need to be done has kind of increased. So I think it helps with if these procs are on a bit longer, so that there's room to kind of make use of that.
あとはですね、ファイラとブリザラどうなったんだろうっていうコメント見ましたけど、ファイラとブリザラはですね、上位の魔法が登場してですね、範囲の範囲焼きのローテーションが変わります。はい。by rotation. And then Fire 2 and Blizzard 2 is going to have like a one step higher to that, so that your AoE rotation will change. ついに魚が登場するのかって言われてますけど。 So we're going to have a 4 or 5. そうで日本語名だとね、英語とかはね、4、5とか番号なんですよね。日本語だとね、どうするの？これ実はですね、FF 委員会で議論をしました。まあ、どうしよう。 So you gotta understand with the Japanese names, and you may be familiar with this, like Fai-a turns into Fai-ra, Fai-da, or Fai-ga, and then we have different tiers and different suffixes that we put in the Japanese language. And once you get to a certain point, you have to start making up some of these suffixes. And we had to bring it up to the Final Fantasy brand committee and make sure that they're kosher with it, and we had to like debate about this. だって魔法の系統を増やすってだって FF の歴史上結構重要なわけですよ。แอบで、เลนเมนน่าจะข้ามได้ไม่มีอะไรมาก 委員長 ไม่น่าจะไม่ได้เปลี่ยน そこまで行くの14ぐらいだから、もう เริ่มความโตให้เล่น 作っていいよって言われて、マジか。And you know, because the franchise is we have a long running history, and having that sort of additional tiers to these magic spells is actually a big deal, because it's kind of breaking history. But the current sort of brand executive, Mr. Kitase, was very kind to say, well, the only people who go a higher tier beyond what was already established is 14. So, Mr. Yoshida, I will trust it. I will trust your judgment to come up with a nice suffix. そう言われた私、日和りまして。そうでしょ。日和りまして、今回ファイラの上位はハイファイラ。わー、ひよったー。 But that made me scared on it just freaked me out at the on the flip side. So I went with high fire. まあいずれ数字があるんで、まあどっかで踏んでなきゃいけないですけど、今回じゃなくていいやと思って、はい、ちょっと寄りました。はい。 And I mean, one of these days, yes, we will eventually have to expand further out in our tiers, and we will have to come up with a nice sort of suffix to add on to there. But this time, I think I kind of chickened out. みんなね、見損なったぞ吉田とかね、そのひよってんなとか結構コメントあるんですよ。いいっすか？でも僕がね、仮にですよ、このためにファイ行ってしたとしますよ。そしたら毛ある行とかですからね、今後全部。ね。それは困る。いいんですね、それで。 And I see comments on the Japanese side. Oh, you chickened out, Yoshida. but let me, to be fair, like if we add like say a gyo suffix and like it's by gyo, anything that's like a tier 4 or tier 5 magic is going to be like pure gyo, you know? そうなんです。まあなんでまあ今回はちょっと、私いろいろ考えまして、なるほど。そこに無難に落としておきました。 So after much thought, we have decided to settle on that. あとはまあまあちょっと話を黒魔同士に戻すと、激セーマが2スタックのチャージアクションになって、で30秒でチャージするんで、これも結構腕に差が出てくるかな、使いどころって感じですね。はい。 And I'm sorry, there's another charge action for Black Mage that has been added. Another charge has been added to that stack. ゴレンマは一応言ってみたんだけど。And then there was comments about, well, what about an additional like a multiple casts
like five consecutive casts, and I proposed the idea, but it was rejected. まあでも黒はタイムラインに合わせていく面白さが一番面白いところだと思ってるので、そこはそのまま残した感じです。一緒に苦労していきましょう。But with sorry, going back to what Yoshida-san said about Gekisima, that's Sharpcast. Sorry, Sharpcast has an additional charge now with the update. But in any case, with Black Mage, it is trying to match your different spells according to the timeline of the battle. So that challenge still remains, and I think it still sort of lives up to that. さあでは続いてのジョブ、赤間同士に行こうかなと思います。はい。Okay, next item is the Red Mage. 赤間同士はですね、まず1個目、スコーチから、派生する新アクション。これ動画で見ていただいてるんですね。はい。First one is a new action will be available upon execution of Scorch. I think you've noticed that in the video. であとですね、次のバルフレア、バルフォーリー、スコーチを範囲攻撃に変更してあります。なので範囲ローテーションからも発動できるという感じになってます。はい。And then the second point is Verflare, Verholy, and Scorch will be changed to AoEs, available as part of AoE rotations. まあね。であとはですね、ちょっと防御バフの結構パーティー用のですね、はい、結構強いなと思ったんですけど、これが入って割とねサポート側によりイメージがシフトしてる感じです。มันเปิดโลก And then the third point is a defensive party-wide enhancement will be added. This is pretty powerful, so you can also help out in a support sort of way. ดีแล้วดับเบิลดาวในเรื่องบัตปาร์ตี้บัฟเจนไปเลยเลดเนมกลายเป็น King of Proc King of Proc ไปจริงดิไม่เห็นโลเคชั่นเมมじゃないバーマジックごめんね発音悪くてバ Magic barrier. 英語は普通です。配りやかい。We were expecting something like burn magic or something like that. ですね、赤間同士細かくいろいろ調整されてます。新魔法の追加はもちろんなんですけど、大きいのはですね、ウェポンスキルである魔法剣各種、ブラックマナー、ホワイトマナーの消費量が減ってます、今回。เป็น AOE หมดเลยแล้วใส่เข้าไปใน AOE ของ there เขาได้ are a lot of granular changes that have updates that have been made. Of course, we have added new spells, but we have also adjusted the weapon skills and the different sort of the magic sword, the black mana and the white mana depletion amount has been reduced. でマナフィケーションを使ったら、もうそのマナフィケーション1回分で、フルコンボまでいけるようになってるので、開幕のバーストはかなり速くなりました。はい。And then with magnification, you are able to do like one combo with it. So the burst that you can have at the start of a battle definitely is quicker. ก็แปลว่าถ้าไม่ใช้ก็ยังใช้เท่าเดิมปกติแต่ตอนใช้มานานใช้แค่ครึ่งเดียว各魔法を使った時のホワイトマナとブラックマナの増加量ถึงจะใช้คุ้มสุดก็เพิ่มขึ้นเป็นแบบ2 เท่า 頻度は変わらないようにしてます。But that being said, if it's อันนี้ทำง่ายๆคือไม่ต้องขึ้นไปถึง80 the spell blade frequency becomes a lot. So we made it so that we adjusted the white mana and the black mana, like the increase of those ว่าให้เขาให้เอามาสตาร์ทพร้อมกันมากกว่า different manas. เพราะ20
แล้วกดดับเบิลใช้ได้เลยなのでまあ魔法剣の頻度が上がりすぎ มัน る ก็ っ จะ ていうこと20-20はอ่ะมันก็จะยิงแค่2 ครั้ง ただマナフィケーション使うと一気に増えるし、まあ溢れさせることもないと思うので、こんな感じです。はい。So อยู่ใน hopefully this เทเลอร์มัน doesn't เพิ่มเลยโดยไม่ make ต้อง it มี so that มา the นาส spell แต็ก wave frequency goes like way too much. But still with the manification, Then they we couldn't do do that. haveก็ the ดีเหมือนกัน the mana kind of filling แต่ใช่ up, and เนี่ยผมดูอยู่มัน you เพิ่ม should 50 เลย hopefully อะ not ทั้งสองอัน waste the โดยไม่ต้อง mana มีอะไร that เหลือ is ว่ามันแบบ accumulated. ถ้ามันสตาร์ทแล้วสามารถでですね、เข้ากับทิกแอทแท็ก ス ได้ テージ ตั้ に ง よっ แต่ て แร まあ กเลย 使いづらいというのと、まあ、フィードバックも多数あったので、ようやくかって言われるとは思ってるんですけど、デプラスマンとアンガジマンの威力が同じになったので、มันยังไม่ใช่ 移動に必要かそうじゃないかで分けてください。なるほど。はい แต่มันก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนที่ And ดี then, of course, ว่าถ้ามันกด there ปุ๊บแล้วมันได้ was 50 นะ ไม่ quite ได้ a ได้ lot of ครึ่งหนึ่ง feedback about ไม่ this, ไม่ใช่ and แบบ mention about how ไม่ใช่ it's ดับเบิล 2 เท่า different, ไม่ใช่2 เท่าจากที่มี difficult to use กด at ปุ๊บแล้วได้ times. ครึ่งหนึ่ง So, อย่างเงี้ยเราใช้ลดลงครึ่งห as นึ่ง well ก็แปลว่า as, สามารถยิงไปก่อนได้ ยิงไป5 ทีเริ่มทิกแท็กก็กดได้พอดี ตัวนี้มันช้าเล็กเนี่ย engagement. กว่าจะ engagement. เตรียมมานาเตรียมอะไรแล้วไม่สามารถกด The สกิล potency of บัฟ these ตัวเอง two ใน will ใน become ใน the same. โรเทชันเบอร์ตัวเองได้เลย โรเทชั่นเพื่อนได้ด้วย เรียก 他にはแล้วผมว่าไอ้นั่นน่ะเดี๋ยวมันก็ผมคิดว่าไอ้บัฟเดี๋ยวน่าอาจจะปรับเป็นแบบเพิ่มดาเมจไม่ใช่เพิ่มฟิสิกส์แล้วอาจจะเป็นเพิ่มดาเมจ エンボルデン書いてないです。 พ่นได้เลย Then embolden recast timer is 120 seconds, and then manification is 1 change. Embolden should not have been changed. เปลี่ยนเวลาให้เท่ากัน เป็นเวลาไม่เท่าไม่เท่า コメントでね。 เท่าเดิมเวลา なんかデプラス芸人はเอโบเดล120แล้วก็มานา110 あれですよ。アンガジェマンのアクション入れなきゃいいんですよ。デプラスにこだわりがあるな ใช้ ら。 มานาก่อนแล้วฟันแล้วค่อยใช้เอ People โบ who เดน complain ที่ about like what displacement แต่ตอนมาอีกรอบมันเอโบเดนใช้ให้ถูก Embolden ใช้พร้อมเพื่อนได้ 120 อยู่แล้ว Well, if you are particular about ที่จะเข้า displacement, Twitch ไปน่าจะเจอแบบ displacement then. FF14 player สตรีมนี่น่าจะเยอะ So that covers the ก็เย red อะ mage. คนดู さあそして、ほぼ新ジョブになった召喚師をご紹介します。 ไม่มีใครดูก็ And then next up is, I think it's changed to basically a new job. Dala. and that is Basically new our job อ่ะ summoner. basically も new う job ほぼ新ジョブだとすいません思っていただければと思います。 ให้คิดว่าเป็นจ็อบใหม่ But again, yeah, if you could look at this from a completely new perspective, it's changed quite a lot. So I think you can consider this a new job almost. まずはというわけでジョブのメカニクスを大幅にリニューアルしております。 เปลี่ยนเลยเปลี่ยนจ็อบเมคานิกไป Of เลย course. So that being said, significant changes Howdy to there. job mechanics has been made. さらにですね、ドットが全部なくなりました。 And then all actions applying อ้าว damage โอเวอ over ร์ไท time ม์แฮ will ดมี be รีมูฟ removed. ไม่มีดอทอีกต่อไป โอเคอยู่นะ 新生14以降ですね。 แปลว่ามันจะ これは ไม่ต้องมาสนใจเรื่องการเลี้ยงดอท だと言われ続けておりまして、ついにドットが ใช้ 全部なく ต なります รงๆเลยไง はい。 รอบเนี้ย ไม่ต้องสนใจเรื่องการเลี้ยงดอทแล้ว คิว Since ซัมมอน A ต Realm รง Reborn, ๆตุ้ม a lot of people ทุก were อย่าง saying เป็นซัมมอน this is เป็น not ซัมมอน summoner, ออก it's หมด just a dot placer. And so we've removed it. อย่างเงี้ยมันจะมากับ はい。 มันจะปรับยังไงกับ そして อัคคณิต เพราะไม่ 意味ではない นี่คือ เปลี่ยนแบบเปลี่ยนเลยอะ นี่มาเป็น Summoner คือแม่งเปลี่ยนวิธีเล่นไปเลย ไม่ก็เป็นอย่างเงี้ยมันทำได้อยู่แล้วคนหนึ่งพอมันใส่สโตนใช่ป่ะเทนก็ไปเปลี่ยน ก็ไปเปลี่ยนสกิล ก็คือ ただこれですね、イフリー คือเปลี่ยนจ็อบไปเลยแบบสิ่ง ใช่ ที่ เขา เรี บ ย อน ก รู้ เขาบอกไปเลย ガルーダエメラルド บอกว่าเปลี่ยนจ็อบไปเลยอาคานิก็คือกลายเป็นสกอร่าอย่าง 気軽にねなるほどの場合ね。なんでまあそこにその力をうん。移して出てきてるみたいななるほどイメージだと思ってください。แต่ไม่แน่นะเดี๋ยวตอนหลังมัน But อาจ that จะ being บอกว่า said, these อาคานิก็จะเปลี่ยนด้วยเปล่า are Ifrit Ruby, เราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน Titan Topaz, and Garuda Emerald. So we are not literally calling forth these primals, of course, because it's too dangerous in the world of 14 to be summoning primals. So the concept is we are sort of transferring their อ๋อ energy, เดี๋ยว so จะ to ดู speak, ตอน into จ็อบด้วย these นี่หว่าตอน different จ็อบเควสมันจะเปลี่ยนออกมาเป็นแบบนั้นป่ะ jewels, น่าจะไม่นะน่าจะเป็นพวกเอ so กิ to speak, and ให้เราไป sort ซื้อ of
calling those forth. จ็อบเควสมันประเด็นของมันคือมันเป็นเรื่องการแบบinheritเอกิมาเป็นพลังงานของเราอยู่แล้ว ไม่แต่มันไม่ใช่เป็นตัวไพมอลตรงๆตอนคอมาคอเป็นไพมอลของใหม่ By summoning these different sort of summons, the summoner, him or herself, will gain the sort of elemental gameplay. ether Show and gameplay. sort of switch into เดี๋ยวก็โชว์ different modes. Go to summon if feed ガルダータイタン not just ですね。まずやっぱり召喚師っていうイメージに沿うように今回本当に大幅に変更させていただきました。はい。So with this update, we really tried to bring out that sort of feel of a traditional summoner. で、流れなんですけど、まあデミバハムートを召喚すると、まあ今まではデミバハムート召喚、フェニックス召喚、なんかこうダウンタイム、なんかもうひたすらルイ打つしかねえみたいな、ルインジャーみたいな状態だったのが、大きく変わります。So in terms of the rotation or the flow of the summoner, of course, up until now, you would have called forth the Demi Bahamut, and then it goes away, and then you call forth the Phoenix, and then you have some downtime where you're just casting Ruin or Ruin 3, or like just doing that until you've accumulated enough to summon them again. で、デミバハムートまず呼ぶと、属性エーテルを3つもらうので、その力を属性エーテルを使ってさっき言ったイフリート、ルビー、タイタントパス、ガルーダ、エメラルドを召喚してその属性の力でまず戦います。And so with this updated flow, of course, you will call forth the Demi Bahamut, and then you will obtain this elemental property, so to speak, and then you will be able to summon Ifrit Ruby, Titan Topaz, Garuda Emerald, and then you would fight using the elemental properties of those different summons. で、その後フェニックスを召喚すると、フェニックスからもまたエーテルを3つもらえるんで、また3種を使ってというのが一連の流れになります。ไอ้ฟินิกก็จะได้ And once you've depleted those three, and then you would call forth the Phoenix, then you would receive again 3 elemental properties, and then you are able to summon these 3. I don't want to call them primals, but they're the summons that you can utilize those 3 elemental properties again. で、イフリート、タイタン、ガルーダってどの順番で呼んでもいいです。でそれぞれ召喚師に付与される特徴が違うので、ボスのタイムラインに合わせてก็คือไม่ต้องเรียกเรียงอย่างที่บอกเรียกอะไรก็ได้ให้ใช้ตามสถานะっていうのを考える余地としての入ってます。なるほど。And of course, we have these 3, Ifrit, Titan, and Garuda, but there's no specific order that you need to call them forth. So depending on the battle timeline, you can choose, let's say you want to do Titan first, you can do that. Or, yeah, you can... แต่คีย์บายของซัมมอนเนอร์นี่น่าจะเปลี่ยน between those 3. แปลกๆで、置き換えアクションを駆使した結果、ว่าน่าจะเหมือนเดิม激減しました。หมายถึง แบบกดคอแล้วแอคชั่นเพิ่มแอคชั่นเปลี่ยนปุ่มใช่ไหมใช่เหมือนเดิมเลยที่ว่าคือมีแค่2แอคชั่นที่เป็นแอคชั่นของซัมมอนตัวนั้นนะพอกดซัมมอนปุ๊บแอคชั่นตัวนั้นก็มาทับแทนแล้วก็ออกสกิลใช่ตัวนี้ก็เป็นทุกวันนี้ก็มีไอ้2ท่านั้นอยู่แล้วไงนั่นมันเป็นจักรเอกอยู่แล้วでめちゃくちゃ悩んだ末にน่าจะแต่เทนข้างบนน่าจะเปลี่ยนเพราะตอนนี้ปุ่มผมมันยากไงน่าจะน้อยลงด้วยปุ่มถ้ามันทำอย่างถ้ามันบอกเอาดอทออกเอาอะไรออกไปแล้วปุ่มน่าจะน้อยลงตัวนี้น่าจะต้องเป็นเหมือนเดิมなんかめっちゃ変わったんでめっちゃ変わったのになくなるのかよって言われると申し訳ないなと思ったんで今回は首の皮1枚で残りました。はい。ใช่โชว์
And with the significant change to Summoner, and people are being, I don't know if people would be shocked with the changes, but like on top of that, having Resurrection being removed, people might really get upset. So it lives by the skin of its teeth. แต่ไม่อยากเอาให้อยู่เลยเมื่อกี้ フィジクさんも残っちゃいました Physics too. It's kind of stayed behind too. แสดงว่าอยู่ในใจโยชิดะไม่อยากจะเอาไว้นี่ 実機に行こうかなと思います ชุบคิวชุบคอมเมนเนอร์ And I'm sure people are wondering, Yeah, well, Iเพราะมันเป็น don't DPS understand with all these words. So let's look at it on the gameplay screen. พอมันมีชุบปุ๊บอะ はい ค お น 願 มั い น します คนมันจะไม่เลือกอาชีพอื่นโอ้ปุ่มน้อยลงเยอะเลยจริงๆอาจจะยังโชว์ไม่ครบก็ไม่รู้อะนะแต่ปุ่มของโยชิดะแม่ง 感じですね น้อยอยู่แล้วไง 召喚師ですサムだ บอก ここ แต่ で ดิสมัน ま พูด ず จริงๆนะ 先 มัน に มันจะน้อยลงเยอะ イレギュラープル ได้ に話を นั่นไง しておいてもいいですか สกิลเอกิ And you before we can't. dive into actual gameplay, I would like You to talk take about it. Eggy glamours, actually. เอกิแอสเซา ですね、今回、呼べる、召喚獣が増えるということで、はいすべての召喚獣に対してまず、サイズの変更ができるようになってます。 And so, with the number of summons you can call for, we have made some adjustments, one of which is to change its display size. ただこれあくまで自分から見た時のなので、いいな術者というよりは周 อ り นา の ค 人 ต がや ถ้า ら มั なん きゃい เป็ け น ないので、 เมคานิก 変 แบ わ บ ってませ นี้ ん。 นะแม่งเพิ่ม But that เพิ่มได้อีกเลย only เพราะตอนนี้มี affects 3 ตัวใช่ป่ะ you as the person like เวล calling ร้อย forth ก็เพิ่ม these summons. เพิ่มเข้าไปตัวหนึ่ง So, 2 ตัว yeah, it only ใช่ affects how แล้วแบบ you are อันนี้ able to สามารถ do เพิ่ม this. อย่างอื่นได้ การเพิ่มก็คือถ้าเป็นเม็ด เม็ดแรกเนี่ยเม็ดแรกอาจจะเปลี่ยนเลือกได้ระหว่างอีฟีดกับลามูอะไรอย่างเงี้ย 召喚師自身のレベルが上がっていくと、เพราะว่าปุ่มไม่เพิ่ม 定義になったりするんですけ ปุ่ม ど、 ไม่เพิ่ม まあ เมคานิกไม่เปลี่ยนโรเทชันยังเท่าเดิม カーバンクルの แต่ 方 สา が มารถเลือกได้ว่าจะ これエギ เลือก ミラー อีฟีดเปรีหรือลามู あなるほど ลามูซิงเกิลทาร์เก็ตอะไรได้ So Oh, of course, what's that thing about it? with the right now we see the คน คอนเซปต์แม่งดี ลามูก็จะเป็นดอท on เป็นดาเมจดอท but อะไรเงี้ย you might be concept แม่งดี familiar มาก as เลย the นะ player character ถ้าอีบลิส moves เป็น up, this Eggy would turn เป็นโพเทนซีแบบ into ตูมเดียวไม่มีดอท an แต่เป็น effect, ลามู but เป็น then, ดาเมจดอท right now I มันก็จะ I like the เลือก look of ใช้ได้ว่า Buffalo, บอสจะอยู่ so นานหรือบอส I จะอยู่ have แบบ glamored it สลับไป to สลับ จะไปแล้วระหว่างโรเทชันนั้น ก็ถ้าเป็นลามูก็จะเป็นดาเมจมากกว่าแต่ดอทต้องอยู่ครบ เพราะทุกครั้งไอ้นี่เพราะทุกครั้งที่ใช้เดมีบาฮามุสหรือฟินิกก็จะได้เอลเมนต์มากดเปลี่ยนปุ๊บยิง น้อย まあ、いきますよね。はいバハムートでもバハムート出まし เพราะแต่บาฮามุสเอาออกไม่ได้ we have summoned the Demi た。で、 Bahamut. ここに3つわかります？ เลยแล้ว ต้องอยู่ในฐานบักมุดก่อน はい、解放されました。ปลดล็อก でこうなると、この3つの安心が呼べるようになりま ก็ す。 คือ ど เรีย れ ก からでもいい เรียก です。 ให้เร็วใช้ให้เร็วใช้ให้หมด เรียก เรียก น้ ใหม่ อย And of course, with that, Don't you know. have elemental properties. I hope you can see it under Need the a small- properties, just small like these suit. jewels kind of chained up, and now those have been unlocked, and so that shows that you are able to summon different มีระยะเวลา 15 วิอ๋อใช้ปุ๊บแล้วไม่สามารถใช้อย่างอื่นได้จนกว่า カウン จะหมดใช่ トダウンが始まります。 จนกว่าจะใช้หมดหรือเขาดาวน์หมด อันนี้รูน イフリートの ใช่ไหม 技を使 ใช่ います。 ใช่รูน なるほど So Lose once if you it call เปลี่ยน forth these elemental primals, you do get that sort of ether. เฮ้ยแล้วมันเป็น applied ท่า to พิ you, เศษเลย and เว้ then ย you see ท่า that พิเศษ there's เก็บไว้ได้ a two-stack action, and so you are able to execute Ifrit's actions. โคตรเจ๋งดีนะเนี่ยฟินิกก็เปลี่ยนไอคอนนะฟินิกเท่ขึ้น イ อี フ ก リートのエーテルをもら แล้ っ ว た ใช้ไอคอนแล้วใช้อันเดิมเนี่ยจะเปลี่ยนบาฮามุส เขาบอกบาฮามุสเลยฟินิกตัวเนี้ย ability เมื่อกี้มันเป็นบาฮามุส ability ฟินิก 追撃っていう攻撃 ลดปุ่ม でいい使えるようになります。イフリートのモードとして。 จริงอ่ะควรจะ มันควรทำนี้ So ตั้งนาน we were But yeah. looking at Ifrit's ไม่ actions, ผมว่ามัน จะแยก เพราะว่ามันมีบาง with อย่าง the ทำไม่ได้แห elemental ละ properties or เพราะมันเป็นปัญ ether หาของโคดดิ้งของมันมากกว่า เพราะว่ามันมีบางอย่างทำไม่ได้ Ifrit, ทำไม่ทันโคดดิ้งไม่ while ทัน cast time is เพราะว่า long, ไอการ it is a เปลี่ยน very แอคชั่นเนี่ยมันเพิ่ง powerful เริ่มตอน fire-based
4.0 spell ไป that you ไป can cast, and then there's also like ตอน a ตอนที่ rush ไอ้นั่นมันมา sort of attack that you can do. Warrior This is the Ifrit actions that is ใช่วอ available. ริเออร์ตัวแรกป่ะครับ でここはやっぱり詠唱が必要なアクションになってるので、はいギミック処理をしなきゃいけないタイミングでイフリートを呼んでしまうとロスになるので、他のものにしましょうとか、動かなくていい時にイフリートを使うようにしようとか、กินไปเลยนี่น่าจะแบบ そのあたりはうまく考えていただければいい Unleash เจ๋งว่ะเจ๋ง ลิช So ไอ this เดียเลย kind นะ of เนี่ย ties into what we mentioned about แบบแก้โค้ด timelines, ทุกอย่าง but ใหม่หมด แล้ว with ทำเกม Ifrit's เอนจินใหม่ไปเลยแล้วแบบ one Unleash of this สกิล requires for you to cast, and it's a fairly long cast time. So ไอ say เดียที่แบบ you're ปั่นอยู่เยอะ in มากแบบ some kind ตัด of ติด fight อยู่กับโค้ where ดเดิม there's a mechanic where ไอ you เดีย have to ดีๆ move, then you would อิ่ม lose the opportunity to cast the magic. So perhaps you'd want to time it so that you don't need to move around to process some kind of mechanic, or you'd have to be mindful of when you activate นี่คือ these. ลาวส์ไม่ใช่ลาวส์เป็น devotion 実際に召喚をした瞬間インスタントで召喚するんですけ次ど、กดปุ๊บ登場した時に離島技をおー一回バーン20とかしてはくれます。 And then, of course, when you are calling forth these summons, it's an instant, but there is usually like Yep. a starter คือไม่มี that delay ละ it ที่มันพูดถึง unleashes เมื่อ when กี้ it's first กด summoned. บัฟปุ๊บอัพ เพ อ ราะ อก ว่า เล เอย ปึ๊บ กิมันไม่เกี่ยวกับคนแล้วไง Okay, so now we're calling forth Titan. 可愛いちっちゃくしてある。 เอา ไอเกมไม่ยืนนิ่งไม่ทำอะไรแล้ว Decides to be ดีแล้ว small, so ไอกิไม่เกี่ยวกับตัวละครแล้ว 使えるようになったんで。 ไม่มีการแอดแท็กไม่มีการอะไรทั้งนั้นไม่จำเป็นต้องสนใจ so let's take a look at เรียกเพื่อให้ใช้สกิลได้เฉย smashing from two sides. でこれは回数じゃなくて時間なので、もうひたすら打ちまくる。でこれはもう全部インスタントなんで移動がすごい楽です。なるほどね。 And with Titan's moves, it's actually interesting because it's within a timed section that you can unleash unlimited numbers of times of his moves, and it's all instant. So you can move around and มอน cast คอมมาน at ด์ the same ยิง time. ได้เรื่อยๆทุกแต่มอนคอม でガルーダを呼ぶと、 ๆน่าจิ๋ว Next up is Garuda. 設置型の ต่อ ダメージ重化を置き ตามเรื่อยๆจนกว่า これはもうインスタントสี่キャストครั้ง でこれの移動かなり、まあ、機動力がだから เชี่ยโคตรเร็ว ยิงแบบยิงจุ้มจื้น But with Garuda, hers is more of like a placement damage. And this Placement is damage also ก็ยังมีอยู่ instant, and so you can move around as well. I think Summoner does have like a good bit of เออ mobility. ฟินิกซ์ทำให้ตัวเล็กได้แล้ว でフェニックスを召喚するとまた3つ付与されるのでフェニックスが終わったらまた使っていく感じになります。 And then Phoenix once you've ก็จะ gone เรียก through that สมอน round, กลับมาได้อี and กรอบ then you call forth the Phoenix, you will ไม่ให้เป็นดาวถาม obtain the 3 elemental ดีเลยนะ properties again, and เพื่อ so you ทำให้ can ผมว่ามันเพื่อทำให้ utilize เกมเพลย์มัน these, น่าสนใจทุกจังหวะ primals again. เพื่อให้มันเป็น ไม่ ซัมมอนเนอร์จริงๆไง ไม่ต้องไปล็อกอะไรที่มันแบบเท่อะ สกิลที่เท่อยู่ท่านั้นท่านี้ เพื่อให้เป็น ใช้ เรี ได้ ยว เรื่อยๆ ซัมมอนเนอร์ กลับมากับให้มันวนกลับมาได้ตลอดให้เป็นซัมมอนเนอร์ตลอดเวลารู้สึกดีตลอดเวลา ดีแล้ว รู้สึกเป็นซัมมอนเนอร์ตลอดเวลา デミバハムート召喚と、 เสียของตอนสตอมบอทอะไรพวกเนี้ยคือพวกกว่าจะเรียกบาฮามุดกว่าจะเรียกไอ้นั่นไอ้นี่มันแบบเคล็ดนี่นั่นนานไปแล้วทำให้การเล่นมันน่าเบื่อ 必ず組み立てが必要になってくるので、なるほど。 ถ้ามันใหญ่จริงอะแต่แบบเล่นนาน With these 3 summons that you can do, Han of ก็เอา course ออก you ไปเลย need to utilize these in the ไอ้ battle สกิล timeline, ข้ or าง else, of course, you won't be ๆข้าง dealing ๆ very much devotion damage คือ at อะไร all. อะ Like you can't ไม่ได้ just ใช้ lean towards, ที่ oh, มัน I มี like 2 ส using แต็ก Titan only, so อ๋อ I'll use Titan only, or you อ๋อ you ท่า will พุ่ง not ของแม่งใช่ไหม be able to deal คือท่าพุ่งของแม่ง much หรือเปล่า damage at เนี่ย all. ที่มี2 ส So แต็กนะ ไม่น่าจะ whenever ใช่ you นะ do cast your Demi Bahamut มันยังไม่ใช้อะ ยังไม่บอกว่าคืออะไร Phoenix and the elemental properties that you attain in between those is something that you don't want to put to waste. Make sure that you are utilizing these and sort of building your strategy so that you can utilize those 3 within the recast. はい。大体そんな感じでございます。かなり試行錯誤して作ったので、いいところにね落ちたのではないかなとは思っておりますが、
当然そのドットがなくなった分はね通常の ไอ้สกิลสล็อตบน 継承火力に3สกิลอะไรนะไม่ใช่ 持ってってるんで、สล็อตบน3ส まあち กิ ょ ล っと機動力高いからな3สล็อตบนสุด ผมว่าสกิล AOE ที่มันยิงธรรมดาเป็น AOE อ่ะมันชื่อสกิลอะไรนะ try อะไรอย่างเอาเบิร์ดดิเอาเบิร์ดเอาเบิร์ดอะเอาเบิร์ดตอนนี้มันเป็นเอาเบิร์ดใช่ป่ะเนี่ย ตอนนี้เป็นเอาเบิร์ด มันน่าจะเป็น AOE นั่นแหละ 結構栄称増えるとさ เคยเป็นเรียกว่าท่าไตรอะไรสักอย่างแล้วมาเปลี่ยนชื่อเป็นเอาเบิร์ดที่ 言われたくもあんまないしね ไตรดิซาสเตอร์ But yeah, with the summoner, there was a lot of trial เมื่อก่อนมันชื่อ and ไตร error ดิซาสเตอร์ and แต่ a มัน lot of มันย้ายไตร good ดิ ways ซาส to เตอร์ get เป็น it ใน to ท่า where we got it. But I think ท่าดอทข we องมั were น able to get it to a good point. มันเปลี่ยน Of course, with จำได้ว่าช่วง removal of 4.0 all the 5.0 มันเปลี่ยน dots, เปลี่ยนนี่อะเปลี่ยนชื่อสกิล we ไปอยู่ did สกิล try นั้น to skew back to having the summoner have their damage kind of come from the different casting of the not the spells, but like the different summons that you're bringing forth. So, and we also looked at just how mobile the summoner is, but at the same time, it is the charm of a summoner is the mobility of it. So I think we were, and there were people who were choosing the summoner because of such mobility. So that was another point where we had to rack our brains. But we didn't want to make it so that we're casting all the time either. I can already imagine the comments from players saying, "Oh my gosh, you're turning us into the mod page. Like you're kind of dragging us into this, Yoshida." So I wanted to avoid that as well. さあでは、以上でキャスターでした。はい、ありがとうございまではす。最後ヒーラーロールのヒーラーロール話いきましょう。 Okay, next up is the healers. まずヒーラー共通項なんですけど、各ヒーラーに新しい単 ซีโน 体 ซีด バフの付与アクションを追加して ออนไลน์หมดแล้ววันนี้เขา 単体 มา バ ดู フですね การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเพื่อวางแผนคาร์ดในอนา first คต thing is new actions นี่ that คือ apply ไลน์เซตเตอร์ single ที่ target สำคัญ buffs สุด will แล้ว be added to each ก่อน healer, Invoker an emphasis on single target buffs. でそれからです เพราะ ね การเลือก 全 คาร์ด 体 การ 的 เปลี่ยน にヒ คาร์ ー ด ラ ไม่ ー มี の ผล 攻 กับ 撃 เว 魔 อร์เล 法の น 詠唱時間が短くなっております เนี่ยซัมคนที่เป็นเมนซัมมอนเนอร์ we did reduce ก็ต้องทำการบ้านมากกว่า cast time ปกติ for offensive spells. そしてです คน ね เมนเอาไปนั่ง 全 อ่าน ヒ เลย ーラー คิว 待っ ทำ て อะไร เพราะว่ามันเปลี่ยนเยอะมาก リミットブレイクの効果範囲がですね50メートルに拡大されまし ลิ た มิตเบรกเพิ่มระยะ And then ใครตบมือ limit อยู่ break เนี่ย area of effect will be expanded to Popcorn 50 rounds. And I ไม่นั่นมันตบมือไอ้คนหนึ่งอ่ะก็ปรบมืออยู่แล้วเพราะเขาเป็นเมนฮิลเลอร์ ナイス LB ポップコ届いーンねてねみたいないいほらほら言われるんじゃないこれかなは悲しい。 โอ้น้อยเตเน่ we will finally avoid situations where people are like, "Oh yeah, great." Time for LB, offensive but spell I will be was reduced. not in ก็โอเค the area of effect. ทุกวันนี้มันมีแค่ตัวเดียวที่สกิลโจมตีมันไม่ใช่ไม่เต็ม GCD ก็คือ คือ แอสโตโลเจียน ถ้ามันจะปรับให้ทุกตัวเลยก็โอเคน่าสนน่าสน เพราะว่ามันจะทำให้ยิงแล้วเดินได้ มันทำให้บีฟ Also, ability ได้ด้วย with the healers, ให้ใช้ now that ability we ได้มากกว่าเดิมด้วย new ดีง่าย stage job, we will be splitting it up with ควร two จะ jobs being a pure healer ถ้า and then two jobs being Fantasy very good แบบ healers. จะเซนติไว้ แต่เขาจะทำให้เหมือนกันไงทำให้โลเหมือนกันมากขึ้น And then for the offensive spells, like the primary offensive spells, New action they're apply single in general going to be Low. 1.5-second cast time, which is pretty quick. まあ、アビリティがね、かなり増えてきて、アビリティを使う機会が多いので、まあ、グローバルクールダウンにどうしても食い込んじゃって、すごい気持ち悪いリジェンがน่าจะให้リジェンっていうところがあったと思うので、そこを軽減するために、詠唱時間を短くしてあります。 With คิดว่าโล needing ไว้เมน to, น่าจะหายควรจะหายไปดีกว่า execute แล้วเปลี่ยนเป็น abilities, รีเจนแรงของมันให้เทพ tended to, like casting tended to sort of eat into the global cooldown time, and I'm sure people were very frustrated or would have been very frustrated with it. So we're hoping that by sort of reducing the cast time for basic attack spells to 1.5 seconds, that would reduce the frustration and stress. それでは白魔導士からいきまし ช่ ょ องมันเล็ก う。 นะไม่ปรับละเอียดขึ้น Jumping right into White Mage. 白魔導士はですね、もう
化以外の何物でもございません。効果も見た目も特徴的な、リリーを設置するという設置型の回復アクション、これ非常に便利で強力ですが追加されております。So with the white mage, this is just a simple update, as simple can be. Let's see, it reads a functionally and visually distinct restorative field action will be added. ピュアヒーラーに該当します。はい。ヒーラー。 And of course, white mage will fall under that pure healer category. ทำไมใกล้เคียงกับเพียวฮิลเลอร์อาทิส 氷蛇だったかなが入るんで、そいつでもリリーが咲くっていう。なるほど。And then a higher tier for the holy spell will be added, and so that will also contribute to the accumulation of lilies. で、非常に残念なお知らせなんですけど、アクアオーラさんがついに解雇されてしまいました。あらあら。And then one unfortunate news with the white mage is that fluid aura has been relieved of its duties. あとはですね、ディバインベリゾンがチャージアクションになってますね。はい。Then another update would be Divine Benison will become a charge action. 白魔導士に関してはもう本当に今までの操作感のまますんなり扱えるアップデートになってると思います。But yeah, with the white mage, it's pretty straightforward. I think the controls will feel as it was, and it'll be a fairly swift transition to these updates. ตัวนี้โล่แม่งโคตรดีวายเป็นสันโคตรแรง では先へ進みます。続いては先生術師です。กว้างขึ้นมาหน่อย Moving on to Astrologian. แอสโตมันเปลี่ยน divination ไปเลยนะ に寄せることになりました。So with the Astrologian, we are going to skew it more towards a pure healer. ダイアナルセクトとノクターナルセクトを削除して基本的な回復アクションの性能をダイアナルセクトの時の効果に変更してます。The diurnal sect and nocturnal sect will be removed, and basic healing actions will be adjusted to have the same effects as they would have while under diurnal sect. ただこれพอดูออกแล้วแต่มันมีสกิลหนึ่งที่ไม่รู้ว่าคืออะไรสกิลที่ใช้ซีล3ซีลตัวเนี้ยมันเปลี่ยนเป็นอะไรสักอย่าง อาจจะเลือกได้ก็ได้นะ และเปลี่ยนหลอดอัพคลาวกับ Lady of Cloud ให้กลายเป็น LE buff อันเดิมอาจจะเป็นดาเมจและอันใหม่ที่แอดเข้าไปอาจจะเป็นเกาะอาจจะเป็นฮิลอีเจนมู ไอ้ดาบกับปีกนางฟ้าเปลี่ยนเป็น LE buff ดาบแล้วจะเพิ่มดาเมจปกติแหละแต่ปีกนางฟ้าไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นเอฟเฟกต์อะไรเนี่ย divination change And then we've adjusted the apply to self divination. まあ divination による範囲よだめ上昇バフ อันนี้เดาได้แต่ที่ดูเทเลอร์เดาได้อยู่ っていうのがまあストレスだったので ว่าเปลี่ยนเป็นอะไรไม่รู้ divination The effects of it was really affected by the luck of the draw, so to speak. So it has been adjusted. まあ通常で使えるようになるって感じです。はい。Basically speaking, you can use it in like normal circumstances. で、その代わりカードシンボルに依存する効果を持つセルフバフが付与されるようになるって感じです。なるほど。はい。So while you can use it at any time, what will change is that depending on the seals used, it allows for depend on seal ด้วยเหรอ applied to yourself. ก็ยังเป็น3ซีลต่างกันเหมือนเดิมมันก็ควรจะเป็น3ซีลต่างกัน แต่จะน้อยกว่านั้นก็ได้แต่เอฟเฟกต์อาจจะลดลงหรือแชทโกรธใหญ่เลย Astrodate And then redraw will no longer be a charge action, but it will be changed into an action where every time you draw, you can use it once. And then there will also be a change to minor arcana. あとは動画にもありましたけど、回復と攻撃を結構兼ね備えた範囲魔法が
追加さ แอ れ ด て แม่ง ま ไร้ す。 สาระมากเลยนะเนี่ย And then the other update would be you may have seen it in the video, but there will be an AoE spell that kind of has a healing capabilities as well as an offensive element to it. まあやっぱりちょっと ID 行くときに、まあ、白馬のポーリーが強すぎだろうっていうところが結構言われていたので、今回、他のヒーラーにも ID のなんだろう ID 攻略しやすいちょっとそれぞれが特徴違うんですけど、เปลี่ยนเป็นเหมือนตอนเนี้ยเหมือนไอ้สกิลล่าสุดของมันตอนเนี้ย And this is kind of based on some input that we've noticed whenever people go into instanced dungeon. Holy that the white mage can use is quite strong, and so we wanted to allow for other healer jobs to have something similar. Of course, not their characteristics differ from each other, each of the different jobs, but we did want to have some kind of AoE spell. まあこう議論したんですよここは。本当に全員にもういっそスタンをつけるかとか。なるほど。いやもちろんホーリーからスタンをなくすかとか。いやだけど。 โอเวอร์ไหม でもなんかโกงสุดอะ 削れてくるのも違うと思うんですよね。なんか全員スタンจะ つ ทำ け ให้ る มี の ส が ตาร์ทเหมือนกันไม่ได้ 大雑把すぎるし。 และมันบอกว่าจะทำให้ตัวอื่นมีอะไรอย่างนั้นเหมือนกันแต่ไม่ใช่สตันก็ควรจะอะไรที่มันผลกว่าลดดาเมจเนี้ยなるほどね。こういうニュアンスでとか結構苦労したので、それぞれ特徴が違います。はい。 This was really quite a point of debate, actually. Like, do we want to add stun to this, or do we want to remove the stun from Holy, or but we don't สโล want ที่ทำให้ to ออโต้แอทแทกของ kill ม็อบในดันธรรมดา มันลดลง individuality ไม่ใช่บอส either. But if we add stun to all of them, then it just seems to be very sloppy. So we wanted to make sure that each job had its own sort of characteristic or like a signature like difference between them. So we're hoping that when players get to try it out, they would understand, oh yeah, this is the kind of nuance that you're going for. はい。じゃあ続いていきましょう。 บอกอะไรเลยวะ 続いては学者になります。 เป็นนั่งดูกันเองนะครับ Next up is the ไม่ผมก็ scholar. เอาสกิลเดิมมาเปลี่ยน 学 เพราะมัน 者はですね、ここからバリアヒーラーになりますが、学者は改めてバリアヒーラーとして、ไปถึงผมว่ามันก็เห็น され นะ てます แต่ด้วยความที่แบบมันเป็นคำว่า Of course, we're gravity moving into the ก็อาจจะ barrier healers Aja now, slow, but yeah. with the scholar, we have sort Witty of ของมัน made เหมือนเดิม adjustments so that จริ they งอะ are มันเป็นแบบ leaning ล็อก more เป้า towards ไม่ใช่ that ไม่ใช่ sort of จากตัวมันเอง barrier type healer. まあ学者もえなんですね、だなんかこうต้องไปนั่งอ่าน 変えるところがあるかと言われると、まあ多少ねペットの挙動をまた調整したりはしましたけど、まあ แชท 学 แชท 者で今 FF 回一 กันใหญ่ 番 เลย で แบบ かいの เอ は อ 戦 มึง 闘 ไม่ได้ดู 効果ある จ็อบ パーティー แอคชั่นเลยแล้วมึงไม่เข้าใจจ็อบแอค 上 ชั่น 昇っていうバフが渡されます。 ยังไงคน หลอด อ่อนมันก็อ่อนอยู่ So ดี with 実は一番でかい หลอดออฟคลาว จะ มัน เปลี่ ก ย ลาน ย ให้ with the ก็คือ scholar, ง่ายๆคือหลอดออฟคลาวกลายเป็น wasn't really สกิล much LE because ของมัน we อะ could have LE changed, บัฟ like, เหมือนเดิมเหมือนดิวิเนชั่นเดิมผม I mean, we ส did กอร์ make ละ adjustments. สกอร์ละเอา คือ ขอ ไม่ ง ง่ายขึ้นเยอะ คือไม่ง่ายแล้วดี And ขึ้น part of it เอาจริง was changing or updating the behaviors of the pet. But I think one of the most major changes to Scholar would be unique job a action unique job action which can enhance the party's movement speed even during ขอ combat. เอา いやいや、当然永続じゃないんだよ。 โกงนะเนี่ยเอาจริง อืม ๆคุณบอกเอาแอดมาทำไมแต่ไม่งโกงไงมาพูดจริง โอ้ เพิ่มมูมันสปีดในไฟอะมันไม่มีตัวไหนทำได้อะ ใช่ไม่มีใครทำได้เลย If it's มันคือโพลีตอน perpetual, น่ะ then ที่ people are ใช้ใน going to ใช้ be ใน like, ไฟ "No, อะแม่ง must have โกงมาก Scholar all the time." そん เห็น な คุณ わ บ้อง けないじゃ เห็ ない นบ้องบ่นใส่มาทำไมมูสปีด ใส่มาดีแล้ว じゃないから学者チャチャチャって走ってると思うんですけど、あれそこからアップしてるってこと言いたかっ เห็น たん ส です。 ไตล์อะดูง่ายๆเห็นสไตล์ลำบากนะกว่าจะวิ่งเข้าตำแหน่งกันอะ in the แล้วก็ ถ้า เนี่ย สกอร์ลากกดไปแล้ว you แล้วก็ ทุกคน เนี่ย วิ่งเข้าตำแหน่งแบบไปเลยปุ๊บ อย่างนี้ก็คือมันก็จะไม่มีมันจะไม่มี2เพียวแน่นอน เพราะว่าผมว่าเสกก็มี enhancement has been เรื่อง applied. เนี้ย まあいわゆるスプリントと同じ速度。เสกจะมีสปีดอะ 一定時間เสกจะมีสปีดอะ スプリントとは重複 เดี๋ยว し นะ ま ส せん ปินเหมือนกันเหรอ 感じですね。 ไม่
มันยังไม่บอกเนี่ย ไม่ใช่เมื่อกี้เขาบอกว่าเหมือนเขาบอกว่าสปินโนโอนาจิแปลว่าคล้ายๆกับสปิน สปิน มันแรงมันเร็วมากเลยนะ ก็สปินก็เร็วกว่าโพลิตอนอีก เอา เนี่ย จริง เอาจริง ๆ ดิ จริงๆแค่โพลิตอนก็แรงก็เร็วแล้วนะ เร็วมาก ก็เร็วมากแล้วนะ15% นี่ถ้ากดเหมือนกับให้สปินโดยไม่เสียสปินเยี่ย โคตรเที่ เยี่ ย ยเลยMust have เลยนะบอกเลย Square นี่ must have เลยนะ Must have และ progression โคตรเชี่ยถ้าแม่งความเร็วแม่งเท่าสปีดแล้วโคตรเชี่ยเลยอะ でちなみに今お話ししたその移動速度上昇が付与されるのはどっちかというと เหมือนสวิฟในนี้เลยบอทจ้าเลย アビリティなんですね。 อย่างเงี้ยไอ้ท่านั้นของมันอะท่านั้นของบอทจ้าที่แบบปุ๊บสวิฟทุกคนอะ なるほど And that new action that we mentioned earlier about quickening the movement speed of your party is actually like a fringe benefit of the action itself. It's actually meant to be like a damage reduction buff that applies to like a range, an area of range. まあスプリントとは重複しないんでね。はい。ここは But of course, it doesn't overlap with sprint. So. はい。召喚もすいません。これぐらいしかお伝えすることがございません。 Sorry, that's about all we can share. That's significant for the scholar. さあそれでは、はい残る1ジョブ、こちらに参りましょう。 The last but not least, はい、賢者でございます。 we have our sage. はい。でこちら、バリアヒーラーとして、必要な能力は一通り所持しております。So the sage possesses all the actions essential for a barrier healer. ちょっと変わっているのがですね、はい敵を攻撃すると同時に ในที่สุด 指定しているパーティーメンバーを回復するっていう สามารถฮิลและโจมตีไปพร้อมกันได้ 特徴があります。 And what's really unique about the sage is that while you're attacking an enemy, you can specify or target a party member to heal at the same time. あとは回復とか、 ฮิลเลอร์เนี่ย โจมตีไปฮิลไป 攻撃用のリソース นี่สกอร่าก็จบแล้วดิ まあ今回 ลบทิ้งไปได้เลยสกอร่า Then it draws upon unique ผมว่าถ้ามันยิงไปฮิลไปได้ผมว่าสกอร่าแม่ง as well ยาก as แล้วตอนนี้ attack magic. ไม่ As จะ you ต้อง can ดูว่า see, ไม่ can มัน be มันจะ drawn มันจะมา with เอามาเทียบกับไอ้นี่ไงของสกอร่าแฟรี่ これがですね อ่าฮะแต่มันแต่ まあ แต่มันยิงไงนึกออกว่า 味方一人を ไม่ まず指定 มัน して ต้องถามว่าเดเมจฮิลแรงแค่ไหนแรงพอๆกับแฟรี่ไหมด้วยไง น่าจะแรงเท่าแฟรี่ผมว่าน่าจะเท่ากันเลย น่าจะ ก็ถ้ามันแรงเท่าแฟรี่ก็ไม่เนี่ยก็ไม่ต่างกันนะครับก็คือแฟรี่ ไม่ ขอเป็นแฟรี่ ถ้ามันเลือกทาร์เก็ตได้คนหนึ่ง So again, to reiterate, you เขาบอกว่ามันเลือก would target designate a เรา party สามารถ member, เลือก to specific target heal, and then as you attack, ก็เหมือนกับ your enemy, เหมือนมาร์ค then, ทาร์เก็ตอะ whomever คนที่ designated ไม่แปลว่ามันจะดีกว่า will receive ตอนนี้เราจะฮิล heal. คนนี้ แปลว่ามันจะดีกว่าเลยไง เพราะแฟรี่มันสุ่ม アクションなんです บอกว่า それで ใครเลือดลดเลือดน้อย MP ที่สุด をこう指定してこう แต่อันนี้คือไม่สน กูไม่สนคนอื่น กูฮิวแต่แทงอย่างเดียว มันจะเหมือนแฟรี่อันเก่าอะ ที่กดฮิวแทงอย่างเดียวรัวๆได้ Cardia. Oh, I'm sorry. Cardia. เจ๋งมาก and เลย then, นะ you would typically งั้นก็ต้องไปดูว่าสกอร่ามีอย่างนี้เหมือนกันไหมสามารถแบบโฟกัสฮิลแฟรี่ไปที่ใครได้ไหมด้วยไง as your ถ้ามันจะปรับ designated ปรับไม่ยาก person to heal. ว่าไม่มีอะ มันไม่ได้บอกเปล่าอย่างไรที่ยากหรือเปล่า アクションが โอ้ยถ้ามันเอาแอคชั่นแฟรี่ฮิวกลับมาเหมือนเดิม หรือเอาอันนั้นเอากลับมาเหมือนเดิมนี่ถูก 豆腐ように切り替わって ไม่ต้องมีเพียวฮิลเลอร์เลยนะ คือ ability อ่ะเอาง่าย ability ที่แบบโฟกัสตัวไหน And then, แฟรี่ควรจะโฟกัสตัวไหนอย่างเงี้ย มันมีอยู่แล้วไง ตอนเนี้ยเฟลาย unique characteristic where ที่ใช้เกรดอะ แต่มันจะเปลี่ยนหรือเปล่า เป็นไม่ใช้เกรดแล้ว แล้วก็ไปโฟกัสคนนั้นคนเดียว when เห็นปะ when you're hitting somebody, an enemy, it เป็นยูฮิต turns into a dodge, also, Enemy. like a damage over time. で時間経過で付与されるアダーガルっていうリソースを消費してインスタントバリアヒールも豊富にございます。 And then กว่าสกอร่าแต่มันอาจจะแย่กว่าสกอร่าในหลายอย่าง
พออย่างหนึ่งสกอร่ามีสมูฟสปีดนะ ヒーラー うん เกิดอะไรขึ้น And then in terms of like a gap closer แต่ไม่ or เป็น like a ดี movement มูฟสปีดดี 動画でも飛んでた移動アクションがあるんでヒーラー うん And then in terms of like a gap closer or like a movement type action, we have Icarus. You may have noticed in the video that the stage is kind of เศ flying. ษพอกว่ะ So it's kind of positioned closer. as a technical barrier healer. これねちょっと実機でも説明難しいんだけど一応出してみる一応出してみるか เข้าไปดู So เข้าไปดู explaining this like even on the gameplay screen might be a bit complex, but I guess Oh. we should try it. Can we see it on the game screen? Yes please ก็ละเดทก็ละเดทคุยในแชท はい画面お願いしますうんおいこんな感じですね แล้วก็ละเดททีคนก็อยากเล่นอาชีพใหม่กันปกติ ปกติอยู่แล้ว เร็วๆพอไปสักพักเดี๋ยวมันก็กลับไปเล่นสกอร่ากัน 賢者です เขาเล่นไม่เก่งพอ ここだけ見るとちょっとゲームがわからなくなるんですよね Just looking at this ก็เหมือน image, เดิมเลยคุณหนึ่ง เล่นสิ่งที่ชอบครับ คนอ่อนมันก็อ่อนอยู่ดี distinguish like wait what? ไปเหอะอาชีพใหม่กันแล้วพอเล่นไม่เป็นก็ด่ากาก この แล้วกลับมาเล่นอาชีพเดิม 触り方結構こだわりましたんで確かに What the We were very particular about how these new lists are shaved. 結構多いっすよアクション เจ้าอีกมันนะเอ้ยเกรดมันรีเจนเองเรื่อยๆแบบปึ๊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 บเลย でまず3ゲームカルディアっていうアクションまあ特徴 ไม่ต้องอินคอมแบทแบบรีเจน これを使っええてまず誰をว่าカードอื่น どう อาจจะเหมือนกัน するかっていうまあ เพราะมันไม่โชว์ パー นี่ トナーという言い方だとちょっと語弊があるのかもしれないですけど มันโชว์มาตอนที่ลิลลี่เต็มแล้ว して ป่ะ 行く必要があるうん感じです And so going back to Cardia, นี่ของมันน่าจะเหมือน this is quite Last unique. State And so เหมือน you'll be Ether Flow designating whom you want to แต่เป็นเนเธอร์โฟที่ไม่ได้อยู่ในคูลดาวน์ของ might not be fully Edit accurate to Day. call it partner, but I mean you're pointing out you're designating somebody you will be นี่เปิด healing. สแตนด์ はい今自分に貼りました มาเลือกเป้าเลือกเป้าที่จะหิวอะ Now set บอกเลือกตัวเอง นี่เลือกตัวเองจริง 攻撃をしますね พอกันเลย We'll try ดาเมจ to ฮิว attack. พอๆกับแฟรี่เลย 攻撃と同時にゲームが走 ถ้า って ผมว่าแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าทุกครั้งที่ไล่ถือว่าเป็นการหิว So as you are attacking, ตอนนี้ก็เหลือ because, ต้องเหลือไอ้นี่แหละ ก็เลยอย่าง I ที่ designated myself, บอก as แล้วว่า I land, สกอร่าจะเป็นแบบนี้แต่ว่าถ้า an สกอร่า attack, ไม่เป็นแบบนี้ the heal ผมว่า kicks แม่ง in, สู้เสกไม่ได้ to แน่นอน heal me. サウンドスタッフ的にどうですか SE หรือไม่ก็ต้องสกอร่าต้องฮิวอย่างนี้แต่เป็นเอโ แล้วก็จะบอกว่านะสกอร่าจะฮิวดีกว่า แต่ในเรื่อง ในเรื่อง hardcore player อะ เตจจะมาก่อนแน่นอน ที่สกอร่าจะฮิวดีกว่าเพราะว่ามันนี่ไว้คนนึงเพราะว่าสกอร่าแฟรี่มันฮิวแยก มันไม่จำเป็นต้องกดโจมตีแฟรี่ก็ฮิว 衝撃だったんだ แล้วแฟรี่อยู่เฉยๆมันก็ฮิวไปเรื่อย It was quite ๆเรื่องการฮิว surprising มันจะคงที่กว่า when ก็คือฮิวตลอดเว I ลา heard it when แต่ I ไม่ได้ was ฮิวเหมือนกัน doing my chat. แต่อันเนี้ยจะไม่ได้ฮิวถ้าไม่ยิง そしてですねこの ถ้าตอนขยับอยู่ไม่ได้ฮิว アクションを使うと技 ตอ が นขยับหรือตอนที่มันใช้สกิลอื่นอะที่ไม่ใช่ยิงของมันอะจะไม่ฮิว ถ้าไม่ฮิวมันก็คือไอ้นี่ไง これが มันก็คือแบบแปลว่าการฮิวแต่ละครั้งจะเสีย DPS ของเซก ドット付与のは การที่ไปกดแอคชั่นฮิลที่เป็นแบบคล้ายๆกับฟิสิกส์อย่างเงี้ยจะเสีย DPS เพราะว่า ไม่ได้ดาเมจแต่ได้ฮิลแรงขึ้น เอวีเกาะก็เสียฮิวเหมือนกันเสียฮิวของมัน เพราะว่าสกอร่าเรื่องการฮิลอ่ะมันเป็นออโต้ตลอดเวลา แต่ฟิสิกส์ก็ฮิลเพิ่มขึ้นไปไม่ได้ดาเมจก็เป็นดาเมจเพียวก็พูดถึงก็ขัดกันได้นะ ต้องเลือกอย่างนี้ก็คือมันก็อย่างน้อยมันก็เลือกได้ ไม่ได้ถือว่าแบบโกงต่างกันมาก เพราะว่า เศษไม่ได้ดีกว่าเพราะเศษมันจะฮิวอย่างนั้นได้ฮิวแบบแฟรี่ได้ต่อเมื่อมันโจมตี แต่ถ้ามันใช้แบบเกาะกว้าง AOE หรือเกาะแบบอโดเคียมอะไรเงี้ย มันก็ยังต้อง จะไม่มี ต้องไม่มีดาเม ฮิว จไม่
ไม่มีฮิว มันจะ แบ ไม่ บ มี ปก ฮิว ติ ของมันเลย ใช่ไม่มีฮิวแบบปกติที่เสริมเข้าไปอีกจากแฟรี่ ก็เป็นจุดด้อยของมันนั่นคือจุดด้อยของเศษ ไฮเอ็นก็ต้องเลือกอันนี้อยู่แล้วแหละ ถ้ามันยิงตลอดเวลา ฮิวเบามากเลย เพราะว่าไม่หรอกเพราะว่า ฮิ ผ ว ม เลย ว่า จะเบามาก ผมว่าแฟรี่มัน お分かり มันยังมีข้อเสียเรื่องตัวแฟรี่อะถ้าแฟรี่เปลี่ยนเป็นแบบซัมมอนเนอร์อาจจะโอเคก็ได้นะแต่มันน่าจะไม่ปะวะ まあ ไม่รู้ไงถึงจะต้องไปนั่งดูรีเจนทุกอย่างคิวมันก็อาจจะเป็นเฟย์ของแฟรี่คล้าย まあ変わっ ผมว่าแฟรี่ตัวเนี้ยไอ้ท่าแฟรี่2 สกิลอะเมก augmented and changed. いやยังดีไม่พอ 使いこなしてもらえれば面白さ ถามว่ามัน する โอเคไหมมันก็โอเคแหละ เพราะว่ามันถือว่าเป็นชิลฮิลเลอร์อะมันไม่ควรจะ I think it ไม่ควร might จะมี take ด้วย a ซ้ำ bit อะ to master, but once you do แต่ get งั้น the เศ hang ษ of it, คนที่ it จะเล่น is เศษ quite ให้เก่ง fun. ต้องบริหารจบแบบ GCD เรื่อยๆต้องยิงตลอด ถ้าไม่จำเป็นต้องฮิวต้องยิงตลอดงั้นการฮิวก็จะน้อยลงด้วย Yeah, it looks tough to อืม explain พอยิ่ง viewers. ฮิว I mean, พอยิ่ง when โจม you ตี are ก็ยิ่งได้ solo. เลือดมาก Very มอง true. ไม่น่าเล่น คุณบองชอบทำตัวขี้เกียจไม่ค่อยยิง コメントはですねให้เขาเล่นสกอร่าไปแหละ あのガンダムの話しかし เหนื่ な อย い นะเนี่ยเลยถ้าต้องยิงตลอดเพื่อจะเอาให้แบบสู้แฟรี่ได้อะสู้ฮิวแฟรี่ให้ได้ The comments are เพราะว่ามันนี่ไง เพราะว่าบอลมันใช้จอยอย่าให้มันฮิวเยอะเลยอย่าให้มันยิงเยอะเลย วันนี้มันก็ฮิวมันก็จะไม่ทันอยู่แล้ว まあというわけで本当テクニカルバリアヒーラーちょっと今までとやっぱり本当にまた違ったタイプのヒーラーとして อย่างที่บอก เพราะจอยนี่แหละ 極めがい เก่ง が ข あ นาด る ไหน という ก็ 形になって สู้ ます คีย์บอร์ด の ไม่ で ได้ ぜひですね我こそはと思う方はですね今回Two hand on คีย์บอร์ดยังเก่งกว่าเลย それ ผ か มว่า らメレディ PS にリーパーが追加されるのでどっちも結構また新しいメカニクスを持った特徴的な処分になってるので เวลาใช้คีย์บอร์ดคุณไม่ได้ใช้4 นิ้ว 遊んでみてください คุณจะขาดไป4 นิ้วคือนิ้วข้างหน้ากับนิ้วก้อยใช้อะไร In ไม่ได้ any case, the Sage is definitely a technical that barrier healer, and I think there is a it's worth sort of mastering โอเคอยู่นะเศษ the skills โอเค skill ฮีเลอร์ set ที่จำเป็น that ต้อง the มีส Sage กิลใน brings การแบบ to you. หมุนบริหาร And then, of course, GCD we have เรื่อย the Reaper joining the ไม่งั้น melee ฮิวจะน้อย DPS, both เกิน having very unique mechanics and very characteristic. ๆก็ล่าเป็น And it ชอยเลือกที่ง่ายกว่า very unique. เพราะ So, แฟรี่ไม่ต้องไปควบคุมแม่ง people will ฮิวไปเรื่อย enjoy this and try it out when it comes out. はい、ありがとうございます。Thank you very much. そうしますと、 ข้อมูลอะไรเพิ่มมาก 第1部、ジョブ関連調整パートはこの辺でというそうですねはい first part So this concludes the first part of today's letter live, the job First part adjustments. Yes. いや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 ここまでで第1部ですよ第1部です。 We're just barely done ยอด with คน the ดู first ล part. ดลงพวบเลยเพราะจบเปิดพาร์ท あと2部あんで ลดไปหมื่น So we have 2 more parts after this. เอ็นวอล์กเกอร์อัปเดตผมว่าเขาอาจจะไม่ค่อยสดกัน はいでは第2部に行く前に、ここで一旦休憩にしましょう。おやった改めて休憩を挟みたいと思います。で、ここまでいろいろご説明しまし ว่า た ตอน の เนี้ย で、 มันสำคัญที่นี่แหละวันเนี้ยสำคัญที่สกิลเชนนี่แหละ ジョブアクション動画を ป 改 รับ め เช て น 出 ส しま กิ す ลแอดจัด な เมน ので自動的に休憩は20分休憩です。はい。なので今まで今の情報を改めて頭の中で整理しながらはい改めてジョブアクションとか見ていただければと思います。はい So before going to the second part, pattern adjustments, we want to take some break. ก็ล่า And ดิลิส for ก็ this ล่า break, แชทแม่ง we will replay the กะ job action video again. So with the ไม่รู้อะไรเลย คนเล่นเยอะมันก็ job เป็นแบบ in นี้แหละ mind, คนกะ please มันเยอะ check กว่า the คน job เก่ง action video. So the ผมว่ามันพิมพ์เอาแบบ the language เอามัน of the มาก break มันมี time เฮดสปีดมากกว่าแบบ will be พูดไม่เอาเว้ยไม่เอาสกิลนี้แม่งกากเว้ยต้องกากตัวนี้กาก ไม่ไงเพราะว่าเนี่ยมันก็มันทำให้นิสัยเสีย มันทำให้คนดูนิสัยเสียเอ้ยไม่ใช่ดิเกมอ่ะมันทำให้คนเล่นนิสัยเสียเดฟอะว่ามีอะไรก็ให้หมด ผมอยากได้นี่มากเลย มาตั้งแต่แร เห็นนี่ไหม ก เห็นเทเลอร์ไหม ๆอยากได้อันเนี้ยโคตรอยาก ที่ ได้ แบบเป็นจ็อบไอคอนแล้วแบบ
ขยับให้เห็นว่า LE เงี้ยควรขยับตัวยังไงถ้ามันแอพพลายเงี้ยในเกมเจ๋งมากเลยแต่ผมว่ามันอาจจะไม่แอดในเกมอาจจะแอดเป็นโปรแกรมข้างนอกแบบใส่ในคอมพานีนแอปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อใช้อธิบายว่าถ้ามันมี LE ตรงนี้เราควรจะขยับตัวเองไปตรงไหนแต่เป็นจ็อบไอคอนเองอะถ้ามันทำนะทำแบบวาวอ่ะที่มันมีให้อ่ะเพราะว่ามันอาจจะเริ่มพัฒนากันแล้วก็ได้นะแบทเทิลแพลนเนอร์บอกเลยแม่งน่าสนใจมากดากูนเหมือนเดิมเลยจะบอกเลยดากูนแม่งเล่นสนุกขึ้นเยอะคนเล่นกากก็จะเล่นเก่งขึ้นเยอะไม่จะเล่นได้นอร์มอนขึ้นเยอะได้สแตนดาร์ดขึ้นเยอะเพราะไม่จำเป็นต้องมาเลี้ยงเกรดแล้วคอมโบไปเลยตึ้มไปใช้เกียร์คนก็จะด่าก่อนแล้วปกติเหมือนโคโคมิยังไม่ออกเลยด่าแหละมันก็ต้องแล้วก็ไปร้องไห้กับชั้น11ผมไปลงมาแล้วชั้น11ก็ไม่ได้ยากนะถ้าไม่แค่บาบาร่าตัวเดียวแม่งกัดได้หมดมันอยู่ที่ฝีมืออะไรผมว่าอะไรมันทำมามันไม่ได้ทำมาให้คนเล่นไม่ได้อยู่แล้วคือถ้าเป็นฟรีทูเพย์ก็จะมีทั้งบาบาร่ามีทั้งโนเอลถ้าบิวโนเอลมามันก็ฮิวได้ปกติฮิวได้ทุกตัวมันก็แค่ว่าต้องบิวฮิลเลอร์นั่นเองใครมีฉีก็สบายฉีฮิวเยอะ2 ทีมบาบาร่ากับฉีจบละ3 ตัวก็เป็นดาเมจนะมันแค่เป็นเกมเมคานิกที่มันต้องให้เราแบบเอาตัวละครที่มาแก้ตอนนั้นมาแก้ตัวนี้มาแก้ก็เป็นปกติของเกมคนก็จะด่ากันเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เขาถนัดโอลินตอนคือไม่วิ่งไวมากจริงๆนะถึงจะไม่ไวเท่าสวิฟในฟอร์จ้าแต่ไวเลยกี่วิเองบัฟ5 วิพอแล้วไม่เยอะหรอกแต่5 วิก็เกินมากวุ๊บอู้ไหวยิ่งอ่ะมีดักไนท์ที่รู้สึกว่า ability มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยเหมือนเปลี่ยนแอนิเมชันวิธีจะเป็น ability เดิมแอนิเมชันเปลี่ยนว่า OGCD มันยังคงเน้น OGCD นะครับแบบเนี่ยเปลี่ยนบางอย่างเหมือนแอนิเมชันกับเอฟเฟกต์สกิลเปลี่ยนแต่สกิลไม่ได้เปลี่ยนหรอกเนี่ยเอนชานขึ้นมาดีแล้วผมว่ามันจะได้ไม่ปุ่มมันจะได้ไม่เยอะเพราะปุ่มตอนนี้ปุ่มมันเยอะมากเลยนะมันกดหลายอย่างมากเกินไปมันเป็น OGCD ซะหมดDevelopment F ไม่ใช่ F ยูใช้ G เนี่ยสกิลแดนเนี่ยเกณฑ์ไม่เพิ่มเห็นไหมถึงจะไอ้นั่นจะอยู่ในวงเปลี่ยนลักษณะสกิลไป
ดีแล้วอย่าให้เกรดเพิ่มเลยที่เกรดที่จะเป็นต้องมีทุกคนอยู่ในเกรดอะควีนมีดิวเพิ่มพวกหมูช่างหมูร้องไห้ร้องไห้กันแชทร้องพวกเพลเยอร์ระดับสูงๆครับส่วนมันเป็นแค่เป็นนางเล่น ก็ว่าเล่นอะไรก็เล่นอันนั้นแหละอันไหนไม่พอใจก็ไม่ต้องเล่นเบื่อแล้ว แต่ ก็ มัน เลิก ปรับแต่มันปรับมาก็แค่ปรับตัวไป เขาปรับอะไรเขาทำอะไรเราก็ต้องเล่น ถ้าสุดท้ายแล้วเราจะเล่นจะบ่นไปให้มันเสียอารมณ์เปล่าๆไม่เก็บ เนี่ยปึ๊บ เราไม่ชอบเราก็บอกว่าไม่ชอบแค่นี้ก็ไม่ต้องบ่น คอมบิเนชั่น มันทำมาแบบนี้ วีดีท่าเนี้ยสวยท่าเนี้ยท่าอะไรไม่รู้เนี่ยชิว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 ดาวตกสวยอย่างเดียวแต่ไม่รู้คืออะไร ถ้าไอ้นี่เอนชานเปล่าคนหนึ่งถ้าไอ้ คือ ที่ ดิเมชั่น มันเป็น มันคือ Divination เป็นท่าดาวตอนเนี้ยมันชื่อว่าท่าอะไรที่มันหมุนตัวแล้วระเบิดทำได้ปะ ใช่ มันอาจจะเป็นท่านั้นก็ได้นะ มันจะเป็นท่านั้นแต่เปลี่ยนเอฟเฟกต์ เสียงเหมือนกันเลยเสียงตอนระเบิดเหมือนกัน ไม่แต่มันอาจจะเป็นสเปนของ divination ของมันก็ได้ไงปั๊มแอตโต อ่ะฮะ แต่อันเนี้ยท่าเนี้ยจะหายอะไรneutral sec อะที่ทำให้แบบได้ทั้งเกาะได้ทั้งจะหายไปเป็นอะไรสักอย่าง เปลี่ยน แน่ เป็น น ข อน องใหม่เพราะว่ามันไม่มีเกาะไม่มีเดนเจนแล้วไม่มีเดนเจนอย่างเดียว อาโตจะเปลี่ยนสกิลจะไม่เปลี่ยนแต่สกิลจะเหมือนกับโยกย้าย ability เยอะ จัดใหม่ เห็นอะไร ให้ดีขึ้น ให้ใช้ง่ายขึ้นให้ดูง่ายขึ้น ท่าเนี้ยทำลายเป็นเท่ปวก ซามูไรเอฟเฟกต์ก็ยังสวยอยู่ดีนะตอน ท่ามันเท่อะไรมันยังไงก็เท่สวย นาม ตอนนี้มีแต่คนบอกว่าไวเมดเท่ไวเมดเก่งไวเมดไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย เมื่อก่อนโดนด่าเลยทำไวเมดแบบไม่มีแค่อะไรใหม่เลย ว่ามันพูดไปงั้น
วกอะไร แต่สกิลเหมือนเดิมมันก็ไม่มีอะไรมากแต่คนแบบอวยไว้เมกกัน เผลอไม่ได้เล่นแล้วด้วยเผลอเลิกเล่นไปแล้วด้วยไอ้พวกอันซับไปหมดแล้ว เป็นแค่คนเข้ามาดูเฉยๆแล้วมานั่งพูด เป็นคนเล่นเก่าแล้วก็มานั่งพิมพ์ขับเพื่อแบบเปลี่ยนดีแล้วกลับมา อันนี้ดีจะฮูตอนไม่ต้องอยู่ในไม่ต้องผูกอยู่กับจินจะสื่อแล้วครับ แล้วมีฮูตอนระยะไกลด้วยนะถ้าสังเกตดีๆเดี๋ยวจะมีฮูตอนระยะไกล ทำไมผมว่าเลนเตอร์อะไรแปลกๆอะไรเยอะไปหมดเลย ปรับแหละ อะไรที่มันดูไม่เข้ากันเนี่ยฮูตอนไกล ก็คือพอแผ่นไหนมาโดนแค่เสียงเลย แง่เป็นป ป ก ก ติ ติของเกมนี่สินะ ไม่ถ้ามันเพิ่มเลเวลอ่ะมันเปลี่ยนเยอะอยู่แล้วเพราะอะไรมันก็เปลี่ยนไปหมดตอนเพิ่มเลเวล โรเทชันเปลี่ยนแน่นอนอยู่แล้วครับทุก extension ไม่ต้องห่วง อย่างพาราดินลิฟอย่างพาราดินที่อะไรเพิ่มมาเต็มหมดเลยแล้วนะ ถ้ามันคือนั่นแหละหลังรีควายแคนนั่นแหละ รีไมแกนเพิ่มเติมสินะ คอมโบคอนเฟลิกอะไรอะคอนเฟลชั่นคอมโบมันบอกแล้วเขาไม่ได้กักพวกเนี้ยมันไม่ต้องหลีกอะไรมาเขาก็บอกอธิบายของใหม่มาก็อธิบาย เพราะว่ามันไม่มีลีกแล้ว เพราะมันอยู่ที่การอิมพูฟของคนเล่นอยู่ มันไม่ได้มีเบต้าเทสติ้งเป็นเบต้าเซิร์ฟเวอร์เทสเตอร์เซิร์ฟเวอร์มันอินเทอร์นอลเทสกันภายในมันมี QC มันก็เนอะเจ้าแค่นี้มี QC ดี แล้วเขา พว ก็ ก เท ทีม ส QC อ่ะ แล้วเขาก็เทสทุกอาชีพนะเขาไม่ได้เทสแค่บางอาชีพเขาเทส ใช่ หมดแล้ว QC ทีม QC ของเฟนิกดีมาก ในขณะที่วอลคราฟแบบต้องไปขอให้เพลเยอร์มาเทสให้ตัวเองครับแล้วสกิลก็จะออกมาแบบเละ แล้วเขาก็ตกลงปรงใจกันแล้วว่า อันนี้แหละบาลานซ์แล้วเขาถึงปล่อยออกมาเขาถึงเปลี่ยนออกมาเป็นแบบ ๆแต่ถ้าเพล เขา เยอ จะ ร์ ไม่ เจอ ทำอะไร อย่าง มั่ว ที่แต่ถ้าเพลเยอร์เจอเลยบางอย่างเขาก็นั่งแก้ที่หลังมาแก้นิดๆหน่อย ๆอันนั้นมันต้องเป็นบั๊กเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการ adjustment ของจอบอะ ๆใช่เหมือนนินจาไงตอนนั้นมัน QC กันภายในแล้วมันแบบคิดว่าไม่น่าจะโกง แต่พอออกมาว่าเพลเยอร์เจอวิธีที่โกงกว่ามันก็ปรับ บอกว่าในเพลเยอร์มันโลกเป็นอยู่ที่แข็งๆสินะ มันแล้วแต่กรณีเพลเยอร์ไม่ใช่ว่าจะเจอสิ่งที่เดฟเจอตลอดเวลาแต่พอมันเปิดมาแล้วเพลเยอร์ก็มีเป็นแสนเป็นล้านที่แบบเล่นมันก็จะเจออะไรบางอย่างขึ้นมา แล้วคนเก่งๆเขาจะหาวิธี หานู่นหานี่อยู่แล้วอะคนที่เขาช ม อ อบ งมาแล้วอยากเล่นมองจัง ต้องไปคุยกับ DPS คนอื่นแล้ว อยากผมเลเวลมองอยู่แล้วแต่จะเล่นอะไรก็ได้มองน่าสนใจ เนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าเนี่ยผมจะกลับไปออจ็อบเหมือนเดิมดีกว่าสักแพทหนึ่งแพทสองแพทไป ไอ้ เล่น แค่นี้สกิลแม่งน่าสนใจทุกสกิลเลยนะทุกอาชีพเลยนะ แดนเซอร์พอเกมไม่ถูกเป็นแนวว่าตัวเนื้อปฏินะ OGCD เนี่ยท่ามันเท่จุ๊บเหมือนท่านี้เหมือนท่าที่ฟ้าที่แบบจุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วก็โดดแอคคิกลงมามองเท่อยากเล่นมองเล่นอยู่แล้วแหละไม่ใช่แค่อยากเล่นแหละเล่นอาชีพแรกเลย ไม่เก็บคะแนนครบแล้วก็โดนต่อยมา ผมไม่มีฮีลเลอร์นะบอกไว้ก่อนต้นแพทผมเป็นมองก่อนมันจะเลเวลมองก่อนเหมือนทุกแพทที่เล่นมา เพราะว่าผมต้องไปเล่นคิวเลอร์เตรียมไว้ดิ ก็ผมก็ค่อยเวลฮีลเลอร์จับสองแต่เล่นแบบ ก็เหมือนว่าเพราะว่ามันเผื่อไอ้นี่ไปก่อน อ่อนเนื้อเรื่อง เล่นก็ได้ เพราะว่า อ่อนในเรื่อง อาเมะมันจะเล่นพาราดินตอนเมนเควสอยู่เก็บอาชีพใหม่ ต้องมองแม็กก่อนแล้วก็ตามด้วยไวมิดไม่ใช่ไวมิดตามด้วยอัตโต เดี๋ยวไปเล่นเศษให้เต็มก่อนค่อยไปเล่นพาราดิน
ว่าไปคนหนึ่งก็เป็นภูมิแพ้ใช่ป่ะ ไม่เหรอ หนึ่งกินยาตัวนี้ ผมก็กินยาแอนตี้เรียกว่าอะไรวะ แต่อยากเล่นซอมมอนเนอร์ก่อนมันไม่น่าเล่นมาก อยากเล่นกรุณาบ้างเหรอ แต่ซอมมอนเนอร์มันน่าเล่นมาก มันเป็นมันคือเอาไปเลย มันคือแมคานิกใหม่ที่แบบเปลี่ยนทั้งหมดเลย ไม่แต่ ทำให้แบบน่าเล่น แต่ถ้าเล่น 70 ก็ได้อยู่มั้งเดี๋ยว70 ก็น่าจะมีพวกนี้แล้วมั้ง ถ้าผมลูกค้า80หมดอยู่ ใช่ก็80ก็น่าจะมีพวกนี้หมดแล้วมั้ง อาจจะไม่มี ability ท่าใหม่ของไอเนี่ยไอที่มันไม่กดอ่ะอาจจะไม่มีว่าอาจจะ 90ไม่น่าเปลี่ยนเยอะเพราะว่าคอของมันก็คือน่าจะตั้งแต่50แล้วมาพวกเรียกอิฟริตเรียกอะไรพวกถ้าอาจจะไม่ยิ่งใหญ่ก็ได้อาจจะแค่แบบตอน60อาจจะอัพอิฟริตให้มันท่าใหญ่ขึ้นท่าสวยขึ้นขึ้นมาอย่างงี้น่าจะเป็นแค่เทรดแต่ยิวน่าจะครบตั้งแต่50 โถแม่งค้าแม่งเยอะเกินไปว่ะตอนนี้แม่งมีกี่ค้าแล้ววะเนี่ย8 ครับ 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 เดี๋ยว 18 ตัว เดี๋ยว เพิ่มอีก expansion หน้า 2 ตัว เพิ่มแค่ 19 20 20จ็อบเลยเหรอ2-3 เดือนแน่เลยกว่าจะ90 เดี๋ยว expansion หลังจาก Evoker น่าจะมาแค่จ็อบเดียวแล้วดูแล้วเยอะไปถ้ามาทีละ2ผมยังคิดอยู่เลยว่าให้เขาไม่ต้องเพิ่มจ็อบแล้วอะตัด expansion หนึ่งแล้วไปทำอย่างอื่นแทนเพราะว่าการเพิ่มจ็อบนะแม่งปรับบาลานซ์มันต้องปรับบาลานซ์ทุกตัวนั่นเป็นอะไรที่เยอะมากเลยนะแล้วพอมันเอาเวลาไปทำตรงนั้นนะอย่างอื่นแม่งไม่เปลี่ยนแม่งไม่เพิ่ม เจอมาละมินิเกมตัวซอฟต์แวร์หรอ โอ้มันเพิ่มได้หลายอย่างมันเปลี่ยนได้เยอะจริงมันเปลี่ยนได้เยอะมาก มันยังปรับบาลานซ์จ็อบเก่าดีกว่าจริง ของบางอย่างที่ควรจะปรับตอนนี้อย่างไม่ต้องเป็นมินิเกมอะเอาอย่างแบบคอนเทนต์ที่แบบให้เพิ่มมาได้อย่างทำลิลิกอย่างเงี้ยให้มันเปลี่ยนวิธีการทำบ้างไม่ใช่แบบไปนั่งฟังมันจริงมันทำได้หลายอย่างคอนเทนต์มันทำได้เยอะยัดมาเยอะจนตอนนี้คอนเทนต์แม่งเยอะชิบหายแล้วนี่ดีกว่าไปทำอัลติเมทสัก2อัลติเมท3อัลติเมทแล้วแบบทำแบบอัลติเมทโหดๆมาเลยทำบอสโหดๆอันเจเมตก็ต้องเดี๋ยวเราก็ลง แต่พาลินเท่จบสวยเหมือนเดิมจบด้วยพาลินสตอมบอร์ดก็จบด้วยพาลาดินมั้ยใช่กลางปีกจบด้วยกลางปีกแม่งโคตรเท่ จบด้วยกลางปีกคนแม่งเฮฮากันใหญ่เลยกลางปีกพอเอาของจริงไอ้เหี้ยไม่ได้ใช้ ใช้กันแค่ทีเดียวแล้วปิดกดปุ๊บติดบล็อกพอเลยปิดเลย กดแค่จังหวะเดียวแบบเพื่อให้ติด4 วิแค่นั้นเองคือ POA มันหายจริงคือมันทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้ใช่ไหมนั่นไม่มันเสียเวลาใช้อะเพราะถ้ามันใช้ค้างไปมันไม่ได้ตีไงนี่ใครเขาใช้กันใช้ค้างได้แค่เฉพาะจังหวะเดียวคือบอสไม่อยู่ตรงแต่กดกันไปเฉยตอนพมุดลงด้วยดาวเพราะว่ามันบล็อกดาเมจได้เยอะมันบล็อกเหมือนลิมิตเบรก2แรงพอๆกันเลเวล90ขอสัก22% 20ก็ได้ไม่ต้อง22 21ก็ได้ทีมกดออกเลยอ่ะใช่แต่จะว่าไปเสกนี้นี่เสกแกพอตเตอร์ไอ้แค่ลัคกี้อย่าบอกนะบอสสุดท้ายกูตอนบอสสุดท้ายแล้วกูก็เข้ามา DG Beach
ได้ฆ่าบอสสุดท้ายเลย พูดอีกแล้วเหรอ บิ๊กไนท์ครับ เดี๋ยวผมไปก่อนดีกว่า แป๊บเดียวแล้วไป อ้าว โช ผม ค จะไปข้างนอก ออกไปข้างนอก มันไม่มีอะไรทำอ่ะ นี่คือไม่มีอะไรทำออกไปข้างนอกโคตรสุดยอด อ้าวพวกมันไม่มีอะไรทำผมเลยจะออกไปหาอะไรข้างนอกเผื่อมีอะไรทำเผื่อมีอะไรไปเที่ยวไปหาอะไรกินอะไรอย่างงี้ โชคดี ครับ มันก็ไม่ใช่นิวบี้ yes P はい戻ってまいりました、ファイナルファンタジー14第66回プロデュースされたライブをお送りしております。So welcome back. Yeah, we are back. Now we are running the Final Fantasy 14 Letter from the Producer Live number 66, explaining lots of new features for our next expansion Endwalker. はい、ということで、ここから第2部をお送りしていきたいと思いますが、よろしいでしょうか。最初にですね、前半のちょっとフォローが1個あってですね、召喚師のエギミラプリの話をレベルが上がるとカーバンクルが他のエギになっていくので、姿をカーバンクルに戻したりできますよっていう話をしたと思うんですけど、ごめんなさい、あれ逆で、カーバンクルがもう全基本にいて、これにイフリートエギミラプリをしたりとか、姿を変えられます。すいません、もう召喚は何度もちょっとひっくり返してきてたんで逆に覚えてましたということなので、まあいずれにせよミラクルできますっていう話でした。はい。Apologies. We wanted to clarify or make a correction on something that we had mentioned in the first half, where we were talking about the summoner and the Eggy. But we mentioned earlier about how once you level up, your Eggy turns into like Ifrit and whatnot. I actually had it backwards. Apologies. It's Carbuncle is the base form, and then you can glamour it to look like Ifrit, etc. So apologies for that. はい、ありがとうございます。คนก็เอาแค่อิฟลิตออกมาอยู่ดีเพราะอิฟลิต で ดู はここからสวยสุด は第2部といたしまして、バトル関連調整をご紹介いただきたいと思います。今までのはバトル関連調整じゃなかったんかいっていう感じです。From now on, now we want to explain battle adjustments. はい。Weren't jobs also adjustments? I guess. Could be. さあ行きますよ。まずは1個目どうぞ。まずレイドファインダー、レシピコンテンツのレイドファインダーのマッチングに調整が入ります。こちらです。今回ヒーラーがピュアヒーラーとバリアヒーラーに分かれるということで、マッチングのアルゴリズムもピュアヒーラーとバリアヒーラーで、マッチングされるようになります。So first up is the raid finder. We are going to be making adjustments for the matching system or the algorithm to accommodate for sorting out the barrier healers and the pure healers. そしてですね、他はやってないですね。他はどっちになってもクリアできるぐらいの難易度なので、はい。で、ごめんいいよ。はい。The rest, there hasn't been very much of a change. There's really not much of a need to like sort the different the other ones. はい。で、まあなんかちょっといくつかコメントがあるんであれなんですけど、まあ前にもこれ実は話してるんですけど、レイドファインダーってやっぱりこれ以上細かく条件を割るとマッチングが伸びすぎてダメなんですよ。なので、まあ、これ以上細かくであればパーティー募集を使ってください。ぜひ。はい。I do see some comments mentioning about how they are wondering about, well, what about other sort of sorting
and like categorization. But if we add more conditions to will the different, include 1 raid kill healer finder, and 1นี่แบบ like ไป party บางที healer อาจจะหา composition ตียากขึ้น algorithm, so to speak, it's going to ก็จะหา lengthen the time จับ it would จับ take ตี for ได้ a ยากขึ้น party to be matched ช้า up. ลง So เพราะว่า if you want to be very ถ้าคนมัน granular about ไม่ได้กด who กัน joins ตอน the นั้น party, ที่เป็น it might 2 be คลาส best แม่ง to go to the party finder. แล้วก็จะเจออ่อนมากขึ้นด้วย さあではそのパーティー募集の続いてアップデートの話でござい ซื้อ ま กับข้าวซื้อข้าว Next up is ไปถึงไหน updates วะไปซื้อ made ข้าว to the party finder. す。まずパーティー募集に出すときにヒーラー枠をピュアヒーラーとバリアヒーラーでもちろん分割できるようになっております。今回โอ้มันเป็น Of course, มันเป็นไอคอน with ใหม่ the เลยอะ party คอน finder แบบ too, บาเลีย the healer category will be split between pure and barrier healer. เมื่อตอน Party Finder มันก็ さ เป็น らにです เอ้ย ね、よ ตอน くこうなんかいろいろパーティー揉ファイターめる原因にもなってたところなんですけど、参加条件にですね、今回コンプリート済みで、かつ修正源を今週まだ受け取ってないよっていうのを追加しました。 อืม ฝากดูไปกันฝากดูฝาก And the เดี๋ยวฝาก second สรุป point ให้ผมหน่อย kind of สรุปแล้ว ties วะ into some ห of รือว่าผม the ขาด อะไรไปบ้าง discourse or เดี๋ยวนี้ ว่ามันไม่ or ค่อยสำคัญ like arguments that may เอาเป็น happen. battle แล้วกันนะ ถ้าพวก Which นี้ผม is, ว่ามันไม่ค่อยสำคัญ and in order to mitigate it, sorry, and that is a new option for players who have yet to receive weekly completion rewards will be added to the participation conditions. なので、もう今週断賞でいいですと、助けてくださいと、今週クリア済みの方でもいいので参加くださいっていう時は、この参加条件これ入れなければ、そういうマッチングになる、募集になるって感じですね。はい。So if people are okay with just receiving the tokens, then and they don't mind not having the weekly completion reward, then you would not need to like specify to this option. それからですね、続いて、ジョブ重複制限で、検索には引っかかっちゃってたんですよね、これ。僕もよくヨシピー散歩で参加するときにやってたんですけど、これも検索からも出なくなります、このチェックボックス入ってると。So search results will no longer include parties you cannot join due to the 1 player per job requirement. This was actually something that Yoshida also got stuck on sometimes in some of his stroll broadcasts with this whole 1 player per job requirement. 以上がパーティー募集のアップデートのお知らせでした。さらに進めていこうと思います。はい、お願いします。 So moving forward. コンテンツ報酬のちょっと調整を行っております。それがこちらです。เปลี่ยนเป็นมือถือ Made some duty or จะเปลี่ยนเป็นมือถือถือลงไปซื้อข้าวอีกต่างหาก 武器がドロップする討伐と滅戦、もともとね武器直ドロップ1個あったと思うんですけど、まあジョブが増えたということがありまして、今回ジョブดับเป็นคอฟเฟอร์ 1個ドロップするのは変わらず、それ以外にもう1個 ดับอาวุธด้วยแล้วก็ดับเป็นคอฟเฟอร์ด้วย 開けたジョブの武器に変わるという武器チェストを追加することにしました。 โอ้ยงี้แบบ So ก็ไม่ต้องฟาร์มเลย trials ปะวะ with weapon drops will now drop a weapon coffer in addition to the original weapon reward. What this means is, of course, with the dungeon loot, of ดี course, when a weapon เพิ่ม drops, เยอะขึ้น it's เพราะว่าตอนนี้ random อาวุธแม่งเยอะเกิน and แล้ว with so many jobs being added ร to อ the ให้ดรอป roster, ทีละชิ้น of ไม่ course, มี we ทาง will keep that original ไม่ผม sort of ผมไม่ได้ direct drop, ผมไม่ได้ as we ไอ้นี่ call เรื่อง it, ทีละชิ้นไง of ว่า the weapon, อย่างนี้ but คน we เล่นก็จะน้อย will ลง also add มี a โอกาส coffer ที่คนเล่น that จะน้อยลง will เยอะ allow for ไม่ใช่แค่นั้นด้วย whatever weapon แต่มันก็ไม่เกี่ยวนะ of the เพราะว่ายังไง ไม่เกี่ยวหรอก คนที่เอา เขาฟาร์ม เมาส์ เมาส์อยู่ดิ คนที่เอาเมาส์ will ก็ต้องลงอยู่ดี will เขาก็ get ฟาร์มเมาส์ as ปกติ like เพราะว่า an เรื่อง addition. เรื่องประเด็นนี้มันก็คือเป็นเรื่อง こ เมาส์ の調整をですね、次のページ กล่องก็จะล้นตัว แต่กล่องก็จะตกพื้นบ่อยขึ้นนะเพราะว่าถือกล่องมาได้กล่องเดียว เขาก็จะไม่ใช่ฟาร์มไพมอลเพื่ออาวุธไงนะก็ง่ายขึ้นก็ดีเจ๋ง And so this will apply the 4th turn of อาจ high จะได้เห็นแบบ end raids released up through ตี 3.x ลง will 8 now ราว drop แล้วแบ a บ weapon ทุกคนได้กล่อง coffer คน in ละกล่อง addition นี้ to ป่ะ the original weapon reward. เซตแบบลงเป็นเซต8 รอบคือเซตอะไรเงี้ยแล้วได้กล่อง The ญี่ full ปุ่น turn of high end release to 3.1 build up now weapon coffer อ๋อโอเค
ก็คือ Heavenward Drop Coffer because we have the weapon, the randomized weapon drop, and then เพราะว่า the เผื่อ coffer, ใครจะไปเอา it should อาวุธด้วย if you're lucky, 2 people will be able to obtain a weapon of ไปจริงแหละ the เดี๋ยวไม้ weapon บิว that ไม้ they ไว้ want in a particular height and blade. でさらに続いてどうぞ 4.x までの高難易度レイドでドロップする防具アクセサリアクセサリーがーがกลายเป็น Coffer 全部チェストに直ドロだったんですけど変わります And the なるほど。 second one says, high-end raids released up through 4.x will now drop gear and accessories in the form of coffers. Originally, these were also like a randomized direct drop, but we're changing these to a coffer. なので全て同じ仕様に今回統一して過去のコンテンツも改めて報酬のドロップテーブルを変えてですね、チェストを作って、まあ、同じルールでね、いけるように、しておきました。 So we tried to even out and try to make it the same across the board, and then sort of revisited the drop table of past content as well, so that we can add that sort of coffer to these different content. เบลอาซัก ですね、まあ以上がだいたいコンテンツの報酬関係の調整で、続いていきましょう。はい。ですね、HUD レイアウトに、バトル関連でさらにちょっと大きなアップデートがあります。So we covered the different reward updates. Next up is adjustments made to the HUD. ですね、今回トリガーバフっていう新しい呼び方をしてるんですけど、まあトリガーバフってなんだよっていうと、今までプロックって呼んでたプロックで付与されてるバフのことです。So we will be able to identify a trigger buff, or English says conditional enhancements. Sorry, basically like procs that are applied. อาจจะเป็นจอแยกให้เห็น またこのの例で恐縮なんですけど、ファイガプロックとかサンダガプロック。で今まで現状ではですね、バフとデバフとその他バフって3つに分離できるんですけど、今回そのプロックトリガーバフも分離可能になるので、自分で管理して目の届きやすいところをそれだけ切り離して持っていくっていうことができるようになります。 มันเป็นรวมอยู่แถวเดียว Apologies, the example is Black Mage again, but with the Fire 3 proc and the Thunder proc, it's beneficial sometimes to separate it out from the different like buffs that you may have, just so that you have that indicator. So we are now able to sort of split out enhancements and feeblements, and then now we will have the proc or the conditional enhancements, where you can separate it out and then place it where you feel is best to get a view of. まあトリガーバフだけ当然切り離してね、ジョブゲージの近くに置いて、視点をそこでもう管理を固めてしまおうとかっていうのもできるし、まあ個別にいつもの通り表示サイズを大きくしたりっていうのもできるので、ぜひ皆さんまたこだわりの UI に役立てていただければと思います。 With being able to separate out just the procs that show up, or the conditional enhancements, you can, for example, place it near your job HUD or your job gauge, so that you can just look to one section to identify any sort of buffs that have been applied on a proc sort of basis, or because you can adjust the elements that you have in the separated sort of display. You can also change the display size as well if you want it to be more like prominent on the screen. はい。まあこれかなりねもう助かる人多いんじゃないかなって気がします。見逃さないように。はい。 We're hoping that this would be very beneficial and would help people who do want to keep those like separated or keep track of them separately. で、続いてなんですけど、グラウンドターゲットの利便性を向上させるアップデートを、入れております。Next up is improved ground targeting functionality.
ですね、キャラクターコンフィグにこれ、今までの挙動の方が好きだったっていう方もいると思うので、はいキャラクターコンフィグって選べるようにしてあります。まず設定を新たに項目追加してます。So I'm sure people still prefer the current ways. So we made it so that it is selectable. So we basically added it as a new setting in the character configuration menu. こちらです。言い方としてはですね、グラウンドターゲットアクションを一回押すとグラウンドターゲットマーカー出るし、はい、そのアクションボタンをもう一回押すとその置いてある場所にもう即実行されるっていう形になるんで、パッドはかなり楽なんじゃないかな。はい。So the changes are include, let's see, press action button again to place target circle. So basically, say you wanted to activate a ground target related action. You can just press the same button again to confirm that this is where you want to place the ground target. So I think people using the controller might have a smoother time setting their ground target. 確認中です。このワールドメディアツアー2021には実装されてるのかTo do is implemented on this media board server. ちょっと待って。はい。Sorry, one moment. あれなんですよ。今普段吉田さんが開発とチェックしている最新状態のものとはまたちょっと違うバージョンのメディアツアー専用ワールドが今日使ってるところなんですけど、そこに果たしてこのモードがあるのかどうかを今確認しておりますっていう複雑な状態です。Yeah, so this server is special setup dedicated to the media tour 2021. So he's checking if this mode is available on this version. And then 見つけました。ちょっと待ってね、動作するかだけ確認する。And then he found something, and then now he's confirming if these are working as desired. いや、ちょっと待って。デバッグコマンドも違うんだった。ちょっと待って。The debug menu. あ、大丈夫。ちょっと待ってよ。リキャスト。これリキャストリセット使えないんだって。Oh, we can't. まあ、じゃあ、ちょっと待ってよ。はいはい。じゃあ、時期ってもらって大丈夫。じゃあゲーム画面お願いします。キャラクターコンフィグの中の操作設定で、ターゲットの中にここにグラウンドターゲット設定っていうのがあります。で、ここにグラウンド GT アクションの有効範囲内でのみ操作可能にする。で、これはさっきパワポの2行目にあったそのアクションの、グラウンドターゲットできる距離より、カーソルがもう奥へ行かないなので最も遠いところっていうのが取りやすくなる。すっげえ行っちゃってそこじゃねえもっと手前ってやらなくて済む。でそれだけを、オンにしたりオフにしたりっていうのもできるし、グラウンドターゲット中に、もう一回同じアクションをしたらもうその場で実行するみたいな、これ両方分かれてるんで、これまあ両方適用でして一旦訳しますか。どうぞ。失礼します。So when you go into the configurations, and it should be under controls, I believe, but there should be a section where you can set your ground target options. So there are two that is going to be available. One is the aforementioned hitting the action button one more time will
place the ground target wherever, or will confirm the placement of the ground target. And then the second one was it prevents the cursor from going beyond the ground target range. So sometimes there might be an instance where the cursor is like way in the background and you're like, oh, wait, I don't want a ground target that far back. You can set the configuration so that it stays within the bounds. And so it allows for you to get like the most optimal, like furthest distance through turning this function on. ごめんね、英語 UI で出してあげたかったんだけど、私が間違うとあれなんでごめんなさいね。ここにあります。はい。Apologies. The UI is in Japanese. We wanted to make sure that we set the correct settings. So it's in Japanese at this time, but it will be available on this particular part of the character configuration menu. でこの状態でもうこれ以上いかないです。わかります？ So with the ground targets kind of bound within that sort of ground targeting range, โคตรดี I ก็ hope คือ you can tell, but the เอา furthest it เอา can เมาส์ไปที่ go ไหน is ก็ได้แต่ยังไปไกลสุดได้อ sort ยู่ of ดี restricted. So it ไม่ doesn't มี go ทาง too far back. Like it ไม่มี doesn't ทางกดไม่ได้ clip ก็คื into อกด the อย่าง building ป or กติ whatever. Yeah, you can see the mouse cursor can go further, but the ground target itself won't. I mean, will stop at a certain point. โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง これはいいです。わかりやすい。เพราะยังไงก็ยัง で ก こ ดได้อยู่ の状態でもう一回アクション実行すると ยังกด So ติ you ด hit อยู่ the action button ก็ again คือ to ไม่มีทาง confirm. ระยะไม่ถึง なのでもうこの辺適当に ยอด マウス置いといてこんな感じ。自動的に一番遠いとこまで行けるってことですね。まあ別にこの辺ターゲットしてても使えるけど、まあ一番遠くまで行きたかったら適当に一番遠いとこしてる。 So of course you can place the mouse cursor where you want to go directly, but then if you just want to go as far as you can, then you can just set the cursor to somewhere like close to off screen so that it automatically kind of stays within that target range, but it doesn't go beyond what is available. 不用意に忍者出したらコメントで「あれ襲撃がない!」って書かれた。 So I tried to use the ninja here, and อันนี้คือถ้ามันเมาส์อยู่ไกลสุดมันก็จะไปไกลสุดให้อย่างนี้ใช่ไหม ใช่โคตรดีอ่ะโคตร โคตร แบบ ดี โคตรดี โค อ่ะ ตรดี เป็นฟังก์ชันที่ดีโคตรอ่ะ โคตร เพราะว่ากาวทาร์เก็ตจะไม่มีทางกดไม่ได้อีกแล้ว ยังไงก็กดได้ さあじゃあグラウンドターゲット เพราะปัญหามันคือนี่แหละปัญหามันคือนี่แหละแบบไอ้เหี้ยแม่งเกิดระยะไปแล้วแม่งกดไม่ติด ground targeting. จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว でระยะก็ถือว่าเป็นไกลสุดไปเลย 続いていきますね。続いてはですね、パーティーメンバーの演唱中ターゲット表示、まあこれだけを見るとなんだかわかんないと思うんで、出しちゃいましょう。はい。今、ごめんなさい、はい、ちょっと待って。パーティーリストの中で A ショーバーでどの敵を攻撃してるかとか、どの味方誰を蘇生 แส し ด て ง るか ว่า っていうのが判別 เรา し ไล่ やす เป็น い ใครเป้าหมายมันจะบอกดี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  So, ดีแคป this อันนี้ก็ is ดีมาก display party members target when casting. จะได้รู้ว่าแม่งไอคนที่มันเลสอยู่อะเลสใคร Showing it with just this header, but if ที่มัน you ไล่ click the เลสนาน check mark, จะได้รู้ว่า it ใคร makes it วะ easier ที่มัน to เลส discern which จะไม่ต้องแบบ target ถาม your ไม่ต้องมี allies มาโค are ได้แล้วเนี่ย attacking or reviving. ไม่ต้องพวกมาโคแล้วถ้าคนที่เล่นเป็นก็จะดูออก 表示に出てるパーティーリストだとまあ例えば左のスクリーンだとモンスターのC 番目のペイントリストに対応しているので นี่ไม่ต้องวอชพอเลยก็ได้นะถ้าไม่ใช่สวิตช์เลสอะ っていうのが左のスクリーンですね。 So it'll show you which number or letter the person or the target is. So in the screen cap on the left side, it shows you are casting glare at enemy C. So whatever's on the aggro list, enemy number C is being targeted.
で、右側โอ้ยอย่างนี้กูต้องขยาย 今 party list เพิ่มมาเป็นมัน 1番パーティーナンバー1番のあとにパーティーね同士がごめんレイズをかけているのはパーティーリストでいう2番目の ก็ขยายมันขึ้นมาเป็นปกติก็ได้ถ้าจอใหญ่มัน まあこの意味ですねレイズにはい ผมไม่ได้ลดขนาดมันก็เห็นอยู่นะ And then the screen But up man- on the right, มันต้องดูในเกม shows ต้องดูใน that, เกมอะ party ณตอนนี้ member นะ number ต้อง one, ดูใน the เกม white ของจริง mage is เพราะว่ายังไม่รู้ว่าตัวหนัง raised สือมันใหญ่ขนาดไหน to number 2, which you can see is เพราะปกติ the ผมมองทั้งจออยู่แล้วไง paladin in that party. ちょっと別アライアンスは厳しいまあまずはパーティーなんかいずれね考えたいと思います、はい Now this only applies to parties, and I'm afraid it doesn't work on alliances just yet. We'll try to think of something that would make it easier to discern, but for now it's party members. これあれだなナンバー C ってなんだろうっていうのなんですけどヘイトリストに、はい敵の名前が敵の名前が出てると思うんですけどあそこに A、B、C、D ってあるんで A B C それだと思って target ます list はい target list มี A B C So 左 people are のリ wondering, スト ตัว は number パーティ เป็ ー น リスト เป็นเลขของปาร์ メンバーじゃないですねグレアなんではい はい แต่ member and จะ so ได้ just to clarify, Right,ที่เลข the สอง one on the left is when you are attacking an enemy, so it's not necessarily your party member. As you can see, the letters should correspond to whatever enemy list that you have. Usually it's like a name and then the alphabet that follows. So it's that letter at the end. แค่ quality of life 2-3 อันแรกนี่ก็เจ๋งขนาดนี้ 正直迅速魔どうなるんだろうはい正直迅速魔はもうインスタントなんでどうにもならないですごめんなさい People are wondering, oh, what about Swiftcast? And well, that's เออ instant. กำลัง I'm นั่ง sorry, คิดอยู่ว่า there's not enough มูเมนต์สปีดสกอร่าใช้ได้ตอนไหนบ้างที่อันนี้ก็เฮเวนฟอร์เทนสไตล์อะไรพวกนี้ それをやろうとするとまあ誰を今まあต้องดู ช่วย ability レベ level ルしてるのかっていうのを出さなきゃいけなくなるけど ไม่ ものすごい มันถึงจะเป็นตอนหลังอะแต่หมายถึงว่ากรณีที่แบบ จะช่วยได้ เทคนิค เยอะ ไหนที่ไม่ได้อะมันใช้ได้เยอะมาก ถ้าให้ That นึก one, ภาพ you would have to show Yeah, like yeah. which แล้วอย่างนี้บอก one ขอ is แค่ being 5 วิพอแล้ว targeted อ่ะ very quickly. So I'm afraid we wouldn't be able to keep up with that system. So it's not applicable. รู้แต่จริง まあこれはこれでそうだねただね自己理想なのははいあもろもろ今2の人に蘇生してるからやべ俺かぶったから蘇生キャンセルしよう練習キャンセルしようって言ったら俺モルモルの俺がキャストしたのを見てあそっちかけてくれるんだったら俺はってどっちもそうですねわっていうことはあるかなとは思います ทีมสปรินต์นะ Now ทีมส there, ปริน you ต์ might also have to be mindful because now you'll ปกติ be เป็น able to spin ได้ทีม discern ส like, ปริน oh, เนี่ย this person is casting เป็นอินเพตัสนะ raise พูดถึง on party ม member อง number เป็นอินเพ 2. ตัสเลย And say Yoshida ได้ is ทั้งทีม trying to ไม่ใช่ได้คนเดียว cast raise, and then Foxclon is also trying to cast raise, and they realize, oh wait, it's the same person. Oh, maybe I should cancel. And somebody, nobody ends up casting the raise, so you might want to be careful on that end also. だから一度先に演唱し始めたらガンと強い心で So if you know you're the first one who's casting like a raise or a cure of sorts, don't be faltered. don't falter. Keep your casting. はい、パーティーメンバーの演習中ターゲット表示は以上でした、続いてはですね戦闘不能時の、さあベジペーベン 0% になってしまったヒットポイントバーっていうのを今回表示するようにしました Next up, health bars will be displayed even when incapacitated. ですねこれ今までヒットポイントバーを常に表示っていう状態にしてたら、まあ表示されてたんですけど、初期設定のヒットポイント減少中の場合でもこの倒れてる人のヒットポイントバーがブランクで見えるようになる。はい。 So of course, with the health bar, you when it's set to I believe the default is to show the health bar, but there is a I'm sorry, it's the other way around. When you set the health bar to show all the time, then regardless how much HP is left, you will always see the health bar. But there, with the default option of only display when HP is below 100%, it doesn't necessarily show when the HP is completely gone. So with this update, whenever
somebody's incapacitated, their health bar will show up as like a blank gauge. これはですね、コンテンツ上でですね、คนตายจะไอ้ช่องนี้จะไม่หายไป のを見逃してしまうことがあってですね、ありますね。ก็ดีนะเห็นชัดขึ้นว่าคนที่ตายมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมีบาร์ HP ให้เห็นอีกที่หนึง気づけないほど同化しちゃう場合がやっぱあるんで、これによってここに命を絶たれたプレイヤーがおりますというのが、分かるようになるので、多分ね気づいてないからレイズできてないっていうのがあったりするんで、これを対応すると見やすくなるんで、ぜひ辻レイズバンバンしてあげたりしてください。So this was in order to combat situations where players are incapacitated during a particular content and they just lay there and nobody wants to, or nobody notices them being KO'd. There are times where people finish a duty and they're like, okay, we're done, we're gone, and you have a party member still on the ground and wondering, oh, but raise, please, everybody go on. So we try to make it easier for people to discern their lies, so-and-so party member who have fought valiantly but is now KO'd, so that people will notice and cast their raise. はい。で、続いてはどっちかというとお知らせなんですけど、ちょっと 6.0 での現当滅戦なんですけど、一回ちょっと封鎖をさせてください。So next is more of an announcement than anything, but we would like to temporarily close off or remove the Unreal trials. っていうのもですね、สมควรมันต้องมานั่งปรับใหม่ถ้าอันเดียวนะต้องปรับตามกราฟิก ってるんですよ。全体バランスを。で、そのレベル90の着地度を調整するので、それからじゃないとやっぱり เว้นแต่ว่ามันจะเอามาไปไว้ที่อื่น できないんですよね。過去のそのバトルって。なのでちょっと一回そのままとりあえずリバーを開けとけばっていう意見もあったんだけど、いやただでさえ今長いのに、そうちょっとなんかいくらなんでもなんで、ちょっと一回封鎖をさせてください。はい。The reason why is because with the raise the level tab, we still want to continue making adjustments to the overall balance of the different jobs, and we would like to adjust it as long as possible up until the last minute. So before we can attempt sort of updating these Unreal trials to match like the upcoming level cap, I think we still need to kind of see where our standard content kind of works out with this new level cap and the overall balance. Some of you may แฮป say ปี้มัน just ดูกับสไลน์ leave Leviathan เอเจส open. กับฟอสตีน But it's been a while. It's been a long while, so I think it's just better to close it อัน off ตีดูไลน์ early. เตอร์กัน で、再開の時期としては 6.1 から、新しい現コンテンツに、変えて再開していこうと思います。はい。And so we will resume, we plan to resume from patch 6.1 with new content. โก เกือบเต็มแล้วช่องหนึ่ง アルテとか、姉さん同士とかね、いろいろ候補はございますね。There are many candidates that we would consider a certain Alta or maybe some, many candidates we can think of. はい。それではさらに続けて、今度は帯防具、いよいよ排出停止が迫ってまいりましたので、詳細にお伝えしておきましょう。Next up is the belt and the removal of said. แล้วสปีดเบลบอกว่าครับทำไงดี まず帯防具はすべて排出停止で装備できなくなります。So belts will no longer be equipable or obtainable via duties and item exchanges. そしてですね、皆さんは基本的に何もしなくて大丈夫です。装備中、
もしくはアーマリーチェストに入ってる帯防具、それからリテーナーが装備している帯防具っていうのは全て我々データベースを直接調整してですね、遺失物管理人に全てスピーดเบลน่าจะเปลี่ยนเป็นสปีดลิงนะถ้ามันจะเปลี่ยน 後ほど 6.0 リリース後に選んで回収できるので、皆さんは特にถ้ามันขึ้นได้แล้วแบบไอ้เหี้ยกูเอาเข็มขัดออกแล้วสปีดเบลราคาแพงๆเอาไปทำเลย But with the discontinuation of belt equipment, there really isn't much that you need to do in preparation for it. Anything that was equipped on your character or has been in the armory chest, or if the retainer was holding on to it for you, will all be transferred over. We will be, or the developers will be handling it on the back end via the database, and we would directly update it so that แบบต้องไปนั่งเอาเบลเก็บมาไว้ใน inventory. So if you want to retrieve them, you can go to the Calamity Salvager and pick it out from a list and retrieve it there. ですね、それ以外の帯防具はそのまま手元に残ります。で、装着済みのマテリアとか制作品の名はそのまま残るので、マテリアを外すのは後でもนี่ไง です。ลิงเนี่ย And ผมได้บอกแล้วว่าลิง belts will remain in your inventory as is, and any sort of materia that were affixed or signatures ใช่ไหม on craft มันต้องเปลี่ยนเป็น belts ลิง will แน่เลย remain เอาไป as แลก is. So you don't necessarily have to rush to ฉะนั้นไปฟาร์มสปีดเบลกันไหม the materials. น่าจะขายได้อยู่อะจริงก็ยังขายได้เหมือนเดิม エウレカをやり込んでた皆さんが気にされるスピードベルトなんですけど、代替品となる指輪を実装します。 แฟนอีกไม่มีวันหลุดไม่หลุดตรงนี้จริง And for those who have been grinding on the Eureka content, may be wondering about the speed belt that was obtained through this. That will be replaced with a substitute. A ring will be serving as a substitute for the speed belt. まあ頑張って取っていただきましたんで、6.0 以降に代替品と交換可能になるので、スピードベルトは捨てずにちゃんと取っておいてください。 ไม่เคยได้เลย So you can exchange it for the substitute item. ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ We ส worked ปีดเบล really ใน hard to ในเนี้ย obtain the speed belt. So มี once ขายอยู่ปะวะ 6.0 น่าจะ10 กว่า M ไม่ก็ releases, 50 ลอง you ไปเช็ค will หน่อย be ลอง able เช็คหน่อย to ผม exchange เข้าไปเช็คดีกว่า for a ถ้ามันราคาลง ring4M 4 that is equivalent. So เหี้ยแพง please do not ไม่เอาอะ throw away 5M อ่ะ the speed belt. 5M 4.8 で、まとめると、なんか変に帯はこうなります。 แต่เมื่อก่อนมัน20ไม่ใช่เหรอ ใช่เมื่อก่อนมัน 50 6.0 25 50ちょっと待って左から先に出して、一気に出す。 4M ก็โอเคนะไปซื้อไว้ก่อนนี่ まず 6.0 前でしかできないのが、左側に並んでますマテリア生成。だからこれ連成度100のベルトがあるなら、แล้วที่อื่นอัตโมดอะไรพวกนี้ いいと思い ไป ます。 เช็คใน Elemental で、แป๊บ マーケットの出品とか購入、あとリーブへの納品、 มา あと เก็ต ブ ใช่ป่ะ ランドカンパニーに、 เก็ต 軍需 งี้ต้องเข้างี้ต้องรีบผมว่านี้ต้องรีบเข้าไปเหมาไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวราคามันขึ้นบอกเลย なんか霊式結構言ってて、เพราะปกติมัน20-30 M みたいなやつは開けないともう使えなくなっちゃうので、これは気をつけてください。 ลืมพิมพ์คำว่า Element แบบ So we're summarizing รีบเข้าไปหยิบไว้รีบเข้าไปหยิบไว้รีบเข้าไปหยิบไว้เดี๋ยวราคาขึ้นเดี๋ยวราคาขึ้น only before patch 6. คือตอนแรกผมว่ามันราคาลดเพราะว่าเบลมันกำลังจะเอาออกเลยคนเลยเริ่มลดราคากัน เพราะกลัวของขาดสต็อก ทอนเบอร์รี่ถูกสุดทอนเบอร์รี่ 5M You can only do that before ที่อื่น 6M หมดเลย Endwalker is released. กังเนียสตาร์ 5.7 Buying and selling of the belt equipment on the market board. เกมกำลังเข้าเกม Turning it into different ก่อนที่แม่จะเปลี่ยนราคา etc. คุณจะเหมาจริงเหรอวะมันมีอยู่6 อัน 5 6 อัน ไม่เหมาไม่เหมา แค่อันเดียวแค่อันเดียว built ไม่ซื้อช่างมัน offers. You won't be able to use คุณมีอยู่แล้ว them นี่ after the expansion มีอยู่แล้วไง releases, so ไม่ you มีไง want to take care of that. อ๋อหมายถึงว่าคุณจะเก็บไว้ ち ใช้ なみに一番下で中身がเดี๋ยวก็ดูราคาก่อนเก็บไว้ใช้เดี๋ยวจะเอาไปขาย 帯とここが1個になってるみたいなのもあるんですけど、それは帯だけ出てこないです。で、これはもう開けられないので、 เหลือ 7M แล้ว 帯防具のみのチェストはそこは気をつけてください。 เนี่ยหายหมดเลย คนแม่งซื้อหมดเลย And เหรอวะ just a disclaimer, with these coffers, there are different types คนซื้อ where ไปหมดแล้ว it's just the เมื่อกี้หนึ่ง belt เนี่ย equipment เนี่ยหมด คน เลยเนี่ย กดไปหมดเลยเนี่ย 4M เนี่ย something คน else. ซื้อไปหมด ดู Because โลกอื่นเป็นโลกอื่น will be discontinued. ชิบหายว่าแล้วแม่งหายหมด will not เอ even ้ย be able to ใจเย็น it's like defunct. at รา that คาขึ้น point. ทันที But, เขาบอกว่า if เปลี่ยนเป็น it's ลิงก์ได้ a เนี่ย coffer that contains something else with a belt, only the belt will be discontinued. So you'll still get the whatever it was paired with or included in the coffer, but just not the belt.
ที่ไหนถูกลงมานะ どうしましたコメントでたまたま มันเป็นคอนเทนต์เก่าผมว่าเดี๋ยวราคามันก็ลงคนหนึ่ง パンツゴラあフォไม่มีอะนะ ールダウンだ ทันแล้ว We're seeing comments with the belts being removed. The pants are going to fall down. ไม่ได้ซีเรียสหรอก Caught Yoshida. แค่รู้สึกว่ามันน่าหยิบถ้า ベルトな ถ้ามันแค่ 5M からな ตอนเนี้ย そうね เพราะเดี๋ยวราคา For ขึ้น sure, all the belts holding up your different pants are gonna go กัง away. เนีย 7M 5M 6M กังเนีย 6M ยูนิคอร์น そ 6M してですね、6.0 になってからでもできること、帯ボーグ ยิ に งซื้อแล้วมาตั้ง でき ทิ้ง る ไว้ こと สั が ก こちら。 40M ก็ได้30 つけてあっ40たマテリアを6.0になってからでも回収はできます。あとショップに売却することもできます。マテリア分解してしまうこともできますし、グランドカンパニーの คือแม่ง 調達 หายหมดเลยอะ 4M ที่ว่าเจออยู่อะ です And now for what you ไวจ can ริง do ๆพวกนี้ even after the launch of Endwalker is if you, for example, had affixed some materia on your belt, then you can retrieve those. You can also go to shop หมดแล้ว vendors, กังเนี้ย not the market board, but the หมด shop แล้ว vendors to แล้ว sell off these belts. ไม่เหลือแล้วแห You ละ can also do synthesize. Hmm. You can also do ช่างแม่ง expert delivery turn in. เพราะที่อัลตมอส throw it away 7M also. หมดอัน75 7.5ダメだちょっとパンツボールからのウィーフボール คัพเปอร์มากันรัวๆมากันรัว We're Hang on, singing แต่ก็ดีนะกลายเป็นสกิล シャドーブリンガーズかよってなっちゃった ball. ๆโลกแล้วออกเกม Shadow. うん Oh my gosh, so funny. でマーケットに出てるピッチャーバイ6.0前にマーケットに出てたやつはもう検索に引っかからピッチャーバイないようになるのおで皆さんで取り下げをしてってください So whatever you had up บิด on เบลก็ the หน้าฟาร์มเหมือน market เดิม boards will not be เพราะได้มา searchable ก็ยังเปลี่ยนเป็น after ลิง the ได้ expansion has launched. So แต่เท่าเดิมด้วย if you had anything up listed in the different market boards, you might want to take them down. ดาวสเกลวาลู 今 BGM シャドーブリンガーズにしたら Change the background using the shadow fingers. さあここまでがベルトに関してオビボーグでした、い続いてこれもねずっとお伝えしてきたんですけど、今日の実機見ていただいたやつもすでにそうなってますけどデノミネーションについてです。はい。で Next デノ up, and どうぞ。 oh, sorry. We looked at the game Happened. screen, and you may have already noticed some of the numbers being sort of compacted, but we want to explain the downscaling again. まずレベル50からレベル80までの装備パラメータの上昇幅を今回ギュッと、圧縮させていただいてます。 So the difference in gear attributes from as well level as yourself. 50 เนี่ย to คุณละ 80 will be reduced. さっきクライアントでも見ていただいたように敵味方自分も敵もヒットポイントの最大量とかダメージの最大値とかっていうのがギュッと一回圧縮されて小さい数字になります。 So as you saw in the game client, the HP for both the enemy as well as yourself and the damage being dealt has been significantly compacted. で、これに合わせてですね、調理品、薬品、マテリアの効果量もそれぞれ合わせて、デノミネーション抑えられてますので、ご了承ください。 And then potency of meals, medicine, and materia will also be reduced accordingly. まあ、大体以前の、ファンフェスとか、はい新情報発表会でもお伝えしたんですけど大体5分の1ぐらい、その攻撃とかで言えばになってると思ってください。 I think we mentioned this during the fan festivals or in the announcement showcase, but the downscaling is we're going to be downscaling it to about 1/5. で、全て考慮した上でバランスをできるだけ維持するようには調整しております。 But of course, adjustments to maintain balance with consideration for downscaling of various items. で正直ここようわからんという方も多いと思うんですけど僕当然全コンテンツチェックをこのデノミネーションされた状態の14でも、
全てのコンテンツを遊んでるっていうかプレイしてチェックしてますけど、全くなんていうの変わんないっす。すぐ慣れます。1時間もかかんないっす。I'm sure it still kind of raises question. Like it is kind of hard to grasp with just explanation on words, but with Yoshida looking at all of the content and making sure to test everything out and seeing the downscaled numbers, it really doesn't change the way the game plays. It doesn't feel different. You will get used to it rather quickly. It didn't really even take an hour to get used to the downscaled numbers. もちろんね、ギュッてこう圧縮されてるから、ちょっと過去のコンテンツで IL ご利用ししてたみたいな時は、どうしてもこう上昇幅が小さくなってるんで、ちょっとその前よりは硬くなったなこいつらみたいなのはありはするけど、そのレベル90とかのコンテンツとか、まあレベル80以降の今回、エンドウォーカーで実装される ID とか、晩神とか行く時には、なんかファイジャのダメージ、なるほどね、出飲みしたから小さくなったなと思ったぐらいで、あとはもう何にもわからないんで、そこは本当安心していただいて大丈夫だと思います。Of course, with the reduction of the values in some places where you just pressed on with the item level, because there is such a broad range, you might feel that some of the enemies are a little bit tougher, as in like it might take a little bit more effort to get through and deal enough damage, but looking at the content that's aimed for level 90 or anything that's beyond level 80, the instance dungeons or the trials, the primal fights, of course you'll physically see the numbers come out, like with Fire 3, oh yeah, downscaling. I do see the numbers kind of going down, but again, you get used to it, and it's not like it's not devastating, so to speak. なので過去のコンテンツに普通に IL ご利用してなんだっけ、制限解除じゃなくて、IL のギリギリ強いやつでいった時には体感やっぱり今までよりはその伸びが抑えられてる分だけ相対的にちょっとやっぱ硬く感じたりはある。まあそれに合わせてちょっと報酬の付け直しとかは今もまだ検討してるので、はい。ただもう本当80以降とかやってると何も変わらないです本当に。はい。Just to reiterate, like if you do go into some of the past content and if you don't go into it unsynced, or no, if you go into it unsynced, because it has been kind of compacted, it might feel like it takes a little bit more effort to get through to some of the enemies, but again, with content that is level 80 and higher, you don't feel a difference. でなんでやるのっていうところなんですけど、やっぱり今まで、本当にありがたいことにここまでそのファイナルファンタジー14皆さんの応援もあって長く続けられてきて、さらにこの先もあと10年はもう全然やれるだろうと今思ってるんですけど、やっぱりまだそのあたりがわからない、その僕らもなんていうのどこまで続けられるか勢いでって言ってた時にこうやっぱアイテムレベルの上昇によってプレイヤーが強くなるっていうことを結構こう、大きくつけてきてたところが今このペースのままさらに進んでいくと本当にもう数字がめちゃくちゃな桁になっていき、もうバグを引き起こしたりとかヘイト管理がもう、今ですらもう破綻してたり実はするので、この先10年もまたこの成長を続けていくために一旦なんていうのレベルの低い側をこうギュッとちょっと数字を縮めさせてもらって上のこう成長をしっかりまた作っていきたい。でこれは仮にもし14がこの先10年やったらまた8年後とか9年後とかにもう一回またデノミネーションさせてくださいっていう日が来るとは思います。なのでこれはもうどちらかというと皆さんによりさらに長い期間の14を楽しんでもらうためにやらなければいけないことなので、すいませんご理解していただけると助かります。はい。はい。
you may be wondering why we're downscaling, but looking at just how many people are joining us at this point, and we're still growing, so we're looking at another 10 more years potentially. And so considering if we continue at this pace, will we be able to sustain ourselves in the coming 10 years after here? And before, we didn't know how far we can go. We didn't know just how long we can continue running Final Fantasy XIV. So with the concept of the item level making the player stronger, we've kind of added the rate at which players become stronger has kind of it was at an accelerated pace. So with the numbers growing really large and keeping at this pace, we will start to see numbers kind of interfering with some of the formulas and calculations. The numbers will look ridiculous with the additional digits. The management of aggro gets to be a little difficult, and the formulas that work in the background, it's actually already causing some trouble with such inflated numbers. So we want to take this opportunity to kind of compact it, kind of bring it down to size, so to speak, so that we will have more room to continue growing upwards. And so we're hopeful that this will allow for us to leave room for growth. And maybe 8 years down the line from here, we might once again come back and say, okay, we'll need to downscale again. But again, we're trying to look into the future. We're trying to make sure that we're leaving enough room for growth so that players can continue to enjoy Final Fantasy XIV for as long as possible. So some people might be discouraged about the thought of downscaling, but please understand we are trying to do this for the betterment of the game and to make sure we're looking into the future as well. はい。で、このデノミネーションのさらに、続きがあってですね、人数制限解除の時どうなるのっていうところなんですけど、超える力強っていうのがかかります。And so there's still more in terms of the downscaling. People might be wondering, so what if you go in as an undersized party? Well, when you're using an undersized party, enhanced echo will be applied. まあこれまでにできるだけ近い2สไลด์นี้ไม่มีความหมายเลยเพราะว่าอธิบายให้คน มันเป็น undersize ไงแต่นึกออกว่าพอมันเป็นปกติแม่งก็ยากอยู่ดีแบบเมนเทอร์เข้าไปมีเอ็กโคก็ไม่ได้ช่วยรีบทำให้จบตอนนี้ดีแล้วเพราะเดี๋ยวพอสเกลแม่งดาวเนี่ยอะไรแม่งจะเปลี่ยนไปคนเล่นใหม่แม่งเยอะกันแต่เขาบอกว่าสเกลดาวมันสเกลดาวแล้วเทสทุกคอนเทนต์แล้วอะบอกว่ามันไม่ได้ต่างมากแปลว่าผมว่า Palette of the Ten ก็ไม่ได้ต่างมากป่ะก็ไม่ต่างมากกันเพราะว่ามันดาวทุกอย่างมันดาวทั้งเรามันดาวทั้งศัตรูก็คือแค่ตัวเลขมันลงเฉยๆไม่มีอะไรเลยแค่เรื่องน่าสนใจคนอื่นกลัวเพราะไม่เข้าใจเอง to make it appropriate to what it originally was and make it in line with previous แต่เดี๋ยวจะพยายามเล่นแหละให้จบก่อนさらにですね獲得経験値もเพราะพาเลทไงก็ผ่านได้ทุกอาชีพอยู่แล้วไม่ว่าจะปรับอาจจะยากขึ้นง่ายขึ้นนะでこれに伴って今後も数値調整が非常に厄介になってくるのでちょっとダンジョンの道中モンスター個々から経験値払い出してたんですけどもうボス討伐時に一気にまとめてその分支払いするっていう形に変えさせていただきました。なるほど。And then with the experience points that are gained through battles have become very inflated as well. So that's being adjusted also. And with that, ที่ได้จากมอนจะไปเปลี่ยนเป็นได้จากบอสแทน like enemies, like mob enemies or like trash mobs that you go through. Previously, we would allow for EXP to be gained whenever you defeat each individual แต่ก็มีคนที่จะบอกว่าเอ้ยทำไมมาลด EXP ที่ได้จากมอนในดันเลย the dungeon boss แม่งไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว requirement ของทุกเลเวลก็ลดลงเหมือนกันอะไรอย่างงี้มันไม่ได้นึกプレイヤーの皆さんが損するようなことにはしてないのでそこはご安心ください
But of course, rest assured, อันนี้มันกันไอ้นี่ได้ it won't be กันบอททัช disadvantageous, ได้ so to speak, for the players ผม when ว่า you're มัน going มัน through มี a คนทำอยู่ dungeon. So, บอททัชที่เข้า yeah, ดันเจียน there's no need to worry there. เก็บ EXP むしろ ID の เก็บ EXP มอนกลุ่มแรก 今回もそのเข้าใหม่ デノミネーションとは別 จะ に มีมอนกลุ่มแรกออกเข้าใหม่ ARR からシャドーブリンガーズまでの บอทเก็บเวล 成長曲線あはい経験値のもらえる幅とかは全部新たにレベル90がキャップっていうところに合わせて全部またカーブを調整したので、全て複数ジョブ遊べるぐらいโอเค 綺麗に調整したので、はい、心配しなくても大丈夫です。เพราะผมไปเล่นทัดให้ With เวลเต็ม the ซะหน่อยดีกว่า experience points that are gained in Wow. these different instance dungeon เล่นเลยง่ายแล้ว has been ง่ายกว่าตอนผมเก็บเยอะ we made sure to ตอนผม look เก็บ at แม่งต้องลง the 5 รอบ growth กว่าจะอัพ curve, รอบหนึ่งอะ รอบ เขา นึ บ ง อก มันคือเนิร์ฟมารอบหนึ่งนะพี่ถ้าจำไม่ผิด with จำไว้ตอนแรก10 เป็น keeping 10 รอบ in เลย mind that เขาบอกว่า เดี๋ แบ ยว บตอนนี้แม่งแบบโคตรง่าย at level 90 โคตรแบบ so โคตร we ง่าย adjusted the curve so that it is appropriate for เดี๋ยว that แพทหน้ามาก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมไหม and รอให้มันเนิร์ฟก่อนแล้วค่อยไปนั่งเวล to play with multiple jobs. So แน่ใจ please rest assured there. ว่าถ้ามันง่ายตั้งแต่แรกมันเลเวลมันจะเท่ากับตัวละครเราอะ はいありがとうเพราะปกติตัวละครเราลงดันเจียนอะประมาณ3 รอบ と3 รอบครึ่ง いったと ก็อัพ ころ第2で部終了。はい第2部はここまでとさせていต้องให้มันตามเราได้ไง もう一度ผมว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นนะแบบ3 รอบ ไม่ 3 งั้ รอบ นเรา ครึ่งก็เวลอัพ So now we ไม่งั้นเราจะเลเวลนำมันแล้วเราก็จะเอามันลงทัดต่อไม่ได้ เก็บเวลต่อไม่ได้ でも結構 มี 割 ชายแย่ そうですね、はいはいでここからですねまた20分ほど休憩をいただきたいとあ、20分いる？いらない俺は10分でいい。あゆみさんどう？どう10分休憩にします10分で、大丈夫ですよ。はいでは10分で。 10分休憩になりまして、うん休憩の間皆さんお暇でしょうと思いましてですね動画3本ご用意しております一つ目は、まずファンフェス先日ありましたねファンフェスの思い出動画ご覧になってない方も多いと思いますのでファンフェスの思い出動画を、ご用意しておりますのとあと先日、ご紹介しました料理本を紹介する動画っていうのがございましてこちらも合わせて、ご覧いただきつつあとですね最新のサントラデス・アントゥ・ドーン、デスアンコドーン。はいこちらねこちら最近リリースされましたけどこちらの MV がございますのでこちら3本合わせてご覧いただければ休憩もちょっとできていいんじゃないかなということでございます So now we are taking a 10 minutes What the fuck? break now อะไรวะ and เนี่ย then we have some video โตเกียวการ์เด้น on เท this, เตอร์ memories from the last fun festival and then introduction to the cookbook and a new music video for our latest soundtrack This Until Dawn はいそれでは今から10分休憩です So let's see you in 10 minutes どうぞコメントを拾เบื้องหลั いながら ง 進行しようと思ってますので。今回結構ボーカルこだわったところなので。じゃあそこは今日ちゃんとやっといた方がいいです怖いぜひですね、笑顔で上に上がっていただけると助かります。とりあえずオズマじゃないと思っていただければ。皆さんで一緒に思い出を、いつか共有できるようになるかと思いますので、一緒に楽しんでいただければなと思います。どれぐらい時間かかって半年ぐらいやってます。はい。Hello。もやしです。
ゲームっていうエンターテインメントは人の心も救えるんだなっていうふうにすごく思いました。次のハウフェス目指してまた頑張っていこうと思いますので、ぜひこれからもよろしくお願いします。はい、Thank you very much. เรา14คุกบุกช่วงโฆษณายาวๆโอ้ こ
ช่วงขายของมันเหลืออะไรอีกบ้างวะ ไม่รู้น่าจะไม่ช่วงพัก ธรรมดาไม่ทัน ดูคอมเมนต์คนในบอร์ดไม่ใช่บอร์ด Facebook กลุ่มFANTASY 14ทำไมซัมมอนเนอร์ลูกรัก GM จังครับ ของไทยเหรอ เดี๋ยวจะมันเป็นจับที่ ถ้าผมอยู่ เว ผ น มก็พิมพ์ด่าไปแล้วโวยพวกกากปาก มันจะเป็นตะไลที่สุดจนมันต้องมานั่งรีเวิร์กใหม่ แม่ผมว่าเขากะรีเวิร์กนานแล้วแต่มันทำไม่ได้สักที เพราะว่าถ้าปรับแบบนี้มาใช่ปะน่าจะมีอย่างอื่นเปลี่ยนเยอะนั่นแหละมันเป็นเรื่องโค้ดเรื่องอะไรนั่นแหละมันต้องเปลี่ยนคอมันต้องเปลี่ยนคอเกมเพลย์ใหม่หมดเลยไงจากที่เห็นคือมันเปลี่ยนมาจริง แล้วมันมาเปลี่ยนตอนเนี้ยมันก็ทำถูกแล้วเพราะว่าเปลี่ยนตอนเริ่มexpansion เป็นโรเทชันใหม่ มันไม่ต้องมีอะไรต้องไม่มีอะไรต้องเลสแล้วอะ เพราะว่าเขาคิดเผื่อ เรา ผู้ ไป เล่น แข่ง ใหม่ อะไร เขาคิดเผื่อผู้เล่นใหม่ให้แบบถ้าคนที่มาเล่นใหม่ใช่ป่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเลย เพราะคนที่เริ่มกลางทางมันไม่เยอะ ว่าเขาน่าจะแบบดูสถิติแล้วว่า คนที่เริ่มกลางทางมันไม่เยอะ มันเยอะแหละแต่มันไม่ได้แบบเอาสุดทุกคนแล้ว ช้า はい、お待たせいたしました。ファイナルファンタジー14第66回プロデューサーレターライブをお送りしております。ここからパート3第3部をお送りしていきたいと思います。We are back here again, and then thank you very much for watching the Final Fantasy 14 Letter from the Producer Live, number 66. Now we are entering the phase 3, final phase of today's program. 5時間はい経過しましたが、 さあ行きましょうか。はい、今日は第3部はですね、その他いくつか今日ご紹介しておきたいアップデートがありますのでご紹介していきたいと思います。まずこちらです。ドン。
HQ アイテムを削減いたします。 We will be Hindi lang. removing some HQ items. ですね、ではどういうことか ทำให้ทุกอย่างเป็นเท่ากันหมด ますが、まず一部 HQ アイテムの พวกของคราฟของเกเตอร์อะไรพวกนี้เพราะชิ้นบางชิ้นแต่ของคราฟยังเป็น HQ ได้อยู่ 意図せず HQ 入手してカバンがとにかく圧迫されていくっていうことが多いので ตอนนี้ HQ ไม่ HQ ก็ไม่ค่อยมีผลแล้วอะไอเทม เห็น เกเตอร์ So diving into what exactly that entails. เพราะของมันเยอะเกินไปลด Um, จำนวนของ certain ลงได้ items will no longer be obtainable as HQ by quality. This is basically whenever you're gathering เพราะว่ารีบๆใช้ให้หมดไปเลยก็ได้ materials or มองดูคาร์ดอื่นท่าใหม่อย่างสวยมาคณิตได้ช็อตกันเป็นปืนยิงหลัก HQ เป็นปืนเลย items. หลัก And so that kind of แต่คนคอมเมนต์ว่ามาคณิตได้น้อยจังทำไมจะใช้ที่อื่นดูได้เยอะจัง combat ๆ that ยังไม่เห็นอะไรสักอย่าง individual load. So ใช่หน่อยจ้ะ we decided we would do away with some of แต่มันไม่ได้นึกว่า Shadowbringer มาคณิตแม่งเปลี่ยนเยอะมาก でございますので、まず排出が停止され แต่อาชีพอื่นได้น้อยมาก เอามาเล่นตอนทุกอย่างเป็นของใหม่หมดแล้วเปล่า ギャザラー採取可能なアイテムからは全て HQ がなくなります。それから敵がドロップする素材も HQ がなくなります。で、トークンで交換できる素材もなし。 ไอเทมที่ไม่เป็น HQ ไอเทมที่ไอเทมขุดไอเทมดรอปเป็น Exchange Material HQ が一切排出されなくなります。 Token Exchange Material คืออะไรวะ รวมอะไรมั้ง Token Exchange นี่ไง ถ้าเอาง่ายๆใช่ป่ะลิลิกของใส่ลิลิกของไอเนี่ย DOS DOL ของ HEAVENSWARD Sky 2อะ ก็กลายเป็น Collector หมด อาจจะกลายเป็น Collector หมดใช่ แต่ถ้าเป็น Collector หมดก็ลำบากกว่าเดิมนะ Collector มันใช้1 อัน 1 ช่องต่อ 1 อันแต่มันก็เป็น Collector อยู่แล้วก็ของ Collector แบบนั้นก็เป็นของ Collector อยู่แล้ว HQ 自体は排出は止まるんで ช่อง すけど、 ช่องละช่องอยู่แล้วอะแต่ชิ้น 削除は皆さんが手元に持ってるものは削除はしないので、 ถ้า will not increase 手元には残るんですけど、ก็คือต้องใช้ให้มันหมุน 品質アップとか納品時ボーナスแล้วとかもなく7.0ก็จะเอา なって ออก しまうので、出品トレードを มันจะลดอันนี้ไปได้เยอะเลยนะลดทรัพยากรไปได้เยอะเลย เพราะหน้าจอก็จะไม่ต้องมี HQ หรือไม่ HQ ละ เป็นแสดงแค่ไอเทมว่ามีจำนวนเท่าไหร่ no longer being ใช้ทรัพยากรน้อยลง then that being said, whatever you already had on hand will remain. So let's see, you won't be able to these items won't it won't increase the crafting quality. แล้ว HQ ไอเทมที่อยู่ในตัวเราตอนนี้เราจะเป็นยัง whenever you ก็ยังอยู่ไง deliver these items. เอาไปขายได้นะ On top of ขาย that, ได้แต่มันก็ขายเท่าราคาเดิม ไอของแรงไงสำหรับคนที่อยากเก็บของ HQ หายาก HQ items will no longer be able สาย Collector มี be sold via the market force. มี HQ คนนี้นะเอาไหม reduce the quality down to NQ in order to sell it. で、じゃあ Craft Item Intermediate Material ก็คือของคราฟที่แบบพวก Ingot ยังเป็น HQ ได้อยู่อ๋องั้นก็ไม่มีผลนะถ้าพวกอย่างนั้นมัน HQ ได้อยู่แล้ว で、中間素材に関しても、同じです。あとは装備品、完成品ですね。はい。っていうのも HQ、NQ 残ります。แต่ Material raw Material ที่สดๆที่ได้จากการขุดเลยจะไม่มี HQ มันจะลดไปเยอะเลยไง มันจะลดทรัพยากรที่ใช้ของเกมไปแบบเยอะมากๆเพราะตอนนี้ แล้ว Perception ก็ตอนนี้ Perception เอาทำอะไรวะ ทุกไอเทมแม่งมี HQ หมด ถ้าเอาพวก material โง่ๆให้หายไปจาก HQ ได้นะ โอ้แม่งหายเยอะเลยอะ まあとはいえ มี Perception จะไม่มีค่าละค่าลดลงไปครึ่งหนึ่ง っていうところなんですけど、次 แต่เพราะว่ามันเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแหละ はいはい。 แต่ปลาก็ยังต้องมี HQ อะไรเงี้ย ตอนนี้ยังไม่บอกมันเปลี่ยน ปลาเป็นสิ่งที่ยังต้องมี HQ เพราะว่ามันยังมีผลต่อ Moose So for the items that are still มัน going อาจจะ to เปลี่ be ยน available, Nia. the functionality Action will attribute that remain affect HQ unchanged, yield will เป็น even gathering after will be the release adjust of Endwalker. เปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ย そしてですね、続いてこ
แล้วฟิชเชอร์จะเป็นยังไงฟิชเชอร์ผมว่ากระทบหนักมากจะเป็นยังไงล่ะไอสายไมเนอร์กับบททันดิสไม่ค่อยมีผลมากนักฟิชเชอร์จะมีผลเยอะมีผลต่อเกมเพลย์เลย So actions and attributes that affected HQ yields when gathering will be adjusted. VP could be next. Frosty มีความหวัง Item yield. ถ้ามี PVP มาก็เจ๋งอยากรู้เหมือนกันจะเปลี่ยนยังไง So in other words, before you would some of the abilities and actions would allow for you to gather HQ materials, but with this update, those abilities have been adjusted so that whenever you go in with the proper sort of Feature จะเป็นอะไรที่ preparation เปลี่ยนไปที่ and, THQ it แต่ will ยังอาจจะยังเหมือน affect เดิม the number or the quantity you're able to sort of gather. Catfish 量子に関しては HQ じゃない別のパラメータを用意します。はい。And for fishers, there will be a Longfish. different sort of parameter Longfish that's not HQ. まあやっぱね釣った魚がね、大きい小さいっていうところは釣りのね、一つのポイントでもあったりするので、はい。Of course, with fishers, the size of the catch definitely affects what you gather. So that's definitely being kept in consideration. で、これらによってですね、条件達成時に HQ の条件があったりするクエストとか攻略手帳とかアチーブメントは全て見直しを、6.0 に合わせてかけております。So quests, challenge log entries, and achievements requiring HQ items will be adjusted. なのでもうそのアクションの効果だったり引き具合だったりクラフトも同じですけど、もうこれによって影響する全ては再調整を全部に対してかけておりますので、はい、もうこれはやっぱりそのまあさっき言いましたけどちょっとこの先10年っていうことを考えた時にここで一回全部スリム化を ก็ล่ามีนทั้งหลายหลังจากที่เห็นว่าในเอกวัชิได้แค่โพลิตอนบัตอินเวอร์เทน So with anything that involves these HQ items that will become no longer available, so any actions, effects of actions, crafting, anything that is affected will be adjusted. Again, this is in preparation for more longevity and to look into 10 years beyond the release of Endwalker. And we wanted to kind of streamline things at this point. でこれらはちょっと経済影響もあるので詳細をですね次回のもう一回行月のフィナーレ前にやりますよというプロデュースされたライブの方で細かくどう変わるのかとかいうのを、お伝えしていこうと思いますのでぜひそちらをご注目いただければと思います。So this will affect the economy of in-game. So we would like to go into further detail and make sure we are covering and explaining what is all involved in detail. So this will be covered in the next letter from the producer live, which will be done immediately before the release of Endwalker. はい。こちらに関しては以上かな。はい。では続いてメディアツアーが始まるので、ちょっとその他にもいろいろお伝えしておかなきゃいけないことを、お伝えしていきます。はい、お願いします。まずこれはちょっと落ち着いて聞いてほしいんですけど、いいですよ言って。テレポと都市内転送網にアップデートがございます。まず一つ目はですね、テレポの消費キルの変更についてでございます。So of course, with the media tour coming up, there are still some more information that we would like to share. This next update, I would like for you to make sure you're seated and just be calm when you hear this. But we would like to make an update and adjust the teleportation fees. ですね、今回両月のフィナーレではですね、光の戦士の
皆さんついに月へ到達するということが発表されておりますが、このまま世界が広がっていくとですね、ほぼ全てのテレポが999になってしまうので、今後の拡張に合わせてですね、消費ギルの計算式を全て見直しをさせていただきました。Of course, with Endwalker, we are taking to the moon, and our world is expanding yet even further. So, how we currently have our teleportation fees, our max is at 999 gil. So, sooner or later, most of all of the locations we need to teleport to will cost 999 gils. So, considering we would like to make sure that we are laying the proper foundations for further expansion, another one of the elements that we looked at is the guild that is required to teleport to different locations. まず現状999ギルというキャップがかかってるんですけど、キャップを一回外してます。Of course, the current cap on the teleportation fees is 999 gil, but we are going to remove that upper limit. で、今までも内部計算的にはそうなってるんですけど、今飛ぼうとしてるところからその、テレポート先の距離に応じて価格が変わるっていうのをやってるんですけど、そこをさらにちょっと調整した結果が、こちらになっております。So we are going to adjust the, or we've already had the calculation set up internally. So it is measured by the distance from point A to point B, or where you want to get to, and the fees are calculated according to the distance. And so right now, of course, there's a sorry, there should be another element of the PowerPoint, but it's going to be adjusted as such. 結論から言うと、まあそのキャップを超えて1000ギルを超えてるところもあるんですけど、安くなってるところも結構あります。結果的に。まあそっちにね目がいっちゃうんですけどみんな。はい。Of course, with the level cap being, or not level cap, the guild, the fee cap being removed, you do see costs that exceeds 1,000 gil. But because we revisited and recalculated the teleportation fees, you may notice also that some of the locations have become cheaper to teleport. これなので飛ぶ場所から距離が遠ければ遠いほど可変します。これ固定の値ではないので、その言い方で通じるかな。So these fees will fluctuate depending on where you คนนี้ไปไหนดีว่า are and where you're อะไร teleporting ของ to. อะไรของ It's not ที่ a เลือกอื่น set ที่ดีกว่าส number, กอร่าล่ะ it's ครับ not ลอง going บอก to มา be expensive to fly to certain regions, regardless of where you're coming from. ไอ้นะ これ今リストが出て คน るの คอม は เมนต์ในกลุ่มไงว่าสกอร่าเมนทั้งหลายแต่ที่เห็นว่าได้มาสกิลเดียวแล้วแบบ เป็นรูป はい เป็นรูปห่วงห้อยคอแล้วแบบกูอยากตายทำไมสกอร่าได้แค่นี้ So these numbers, please don't get ทำไมไม่ จะถามเลยว่า numbers. This is only measured แล้ว from แล้วอาชีพ we're อื่นมันมีอะไร flying ดีกว่า out เหรอ of ถึงได้รู้สึกว่าส Eastern กอร่า Alaska เป็นรูปน้อย from Costa del Sol. そうๆอะไรที่ทำให้คุณคิดว่าฮีลเลอร์อื่นได้สิ่งที่ดีกว่า ごめんメディアツアーでここしか開けてないからなんだ旧エリアそうなんです。 People are wondering, well, why? เพราะไวเมดไม่ได้อะไรใหม่เลยไวเมดแม่งเหมือนเดิม Well, เหี้ย that's the place we've opened up แต่มันแค่ for the solid users คือ that solid way. healer แค่นั้นเอง なのでคือเรื่องก็ยังคือไม่ว่าได้อะไรก็ต้องเล่น 無料にあじゃあเล่น にこう機ไม่เล่นก็เลิกไป とかで安くしておいてそこへ中継してから飛ぶとめちゃくちゃ安くなったりするんでちょっと工夫をすると全然この理由かからなかったりするので บ่น そうしていただけるとありがたいです หาเรื่องเรียกร้องความสน So because the fees will fluctuate พาลาดินคือชงยุนปะ distance, you might want to have ชงยุน like เกน a ชิน favorited point or เสกดาบ a มาปัก location where you can teleport เฮ้อ to for free, and then use that as like a ยิงคอมโบเวท a connection point to get เรียกดาบปักได้ครับ whatever location it is. ปักเยอะเลยทีนี้ปัก8 2 ที3 ที クリスタリウムが498あれティムがギルになってるんですけど、ปาก ตอนแรก クリ ปัก スタリウムまで飛んでしま ดา う บสวนตูดขึ้นมาแล้ว ブレイクラウンドまでは แล้วก็เป็นดาบสวนหัวมันแล้วก็สวนกลางตาย いかないぐらいですかね。うんはい。ค
なので So for, 近いところはめっちゃ安くなります。 so for example, say it costs about 408 gil to fly over to Crystarium. Once you get to Crystarium, Lakeland is right there, so it's cheaper than 100 gil. So again, it kind of depends on the distance. クリスタリウムが安い理由はですね、クリスタルタワーの位置を考えてるからです。クリスタルタワーから転送されるっていうことを考えると、なるほど。はい、クリタワーからは0円じゃないですか。なんでクリタワーまでの距離としか見てないんで安いんですよ。So the reason why it's cheaper is because, well, it's looking at the Crystal Tower as like the starting off point, and so if you consider the distance, it becomes very cheap. Like you're not teleporting too far. なのでまあ節約されたい方はちょっとルートを考えてもらえると良いかなと思います。ちょっと4桁インパクトがでかいんで、すげえ値上がりしたって見えるんですけど、実際この計算式によって安くなってるところも多数あるので、安くなるパターンも多数増えてるって言った方が正しいかな。はい。So again, you might want to consider the route that you're taking in order to save gil when you're teleporting. I know looking at a 4-digit cost for teleporting seems like a lot, but the calculation formula has been adjusted, and so it should properly like calculate out the sometimes the distance, depending on the distance, the คุยอยู่นาน cost มากเลย would นะ be teleportation cheaper fee than it originally was. So มันเป็น ま เรื่อง あちょっと กิว こ ไง れに合わせて言っとくと転送チ ถ้า ケ อ ット ธิ あ บาย るじゃないですか。ไม่แตกฉานผมว่ามัน 次 น่า 回 จะ で มี お ปัญ 伝え หา しようと思ってたんですけど、 เพราะคนน่าจะบ่น 転 เย 送 อะ チケットも เรื่องกิวที่เปลี่ยน ちょ ไป っとオプションが増えていて、 เพราะหนึ่งเลยคนที่ไม่มี この ไม่มีบัฟแกนคอมพานี 以上だった ฟรี ら คอมพานีอะ 勝手に使ってくれ、 จะเสียเยอะ こ มากเล れ ย 以 นะ 下は使わないでくれみたいな、なんか細かい設定ができるようになったりしてるんで、なるほど。はい。 เพราะคนที่เขาเล่น ทีละ ป คน กติอะ but ไม่ได้หา that เงิน also kind of affects the teleport tickets. teleport We're going to save this for next PLL, but there's going to be different options for your พอเราเล่นมานานแล้วเราก็รู้สึก teleportation ว่าแบบ tickets. Like อันเดียว ก็นี่ไง it's ก็ some นี่ไง of them might be like free Hold for on. use within any ก็ใช่ไงก็ range คนที่มันไม่เล่น of ไง คือถ้าเขารู้ว่ามันมี distance, สควอดอน or some that is like ทำไว้หน่อยแล้วก็ this เก็บ for ทุก certain วันทุกวัน other ถ้าคนที่มัน distance. ไม่เล่นอะมันก็จะแบบ There's also going to be like in consideration of these fees being recalculated, the teleportation tickets are also going to be เพราะ affected. มันต้องมีแหละ อะไรที่มันทำให้ส で กิล まあ ซิง せっ ค์ かく หายเข้าไปในระบบ ちょっと ก็ コメン กิล トを เยอะ 入 มาก れ ตอนนี้ て最近始めた方とか、まあ MMO が初めてっていう方もいらっしゃるので、どのちょっと คนที่ไม่มีก็จะไม่มีอยู่ดีจะเป็นอะไร コ ก็ メン ตาม ト見ててもそうなんですけど、 ใช่ไง そ คน も ที่ そ มั も น なん ไม่ で มี 金 ก็ 取 ไม่ る มี ん อยู่ だ ดี よ ไม่ฟาร์มก็ไม่ฟาร์มอยู่ดี 方が結構いらっしゃるので、ちょっと เลยไม่ 説 ใช่ 明を ปัญ して หา おくと、まず ปัญหาที่คนนั้นเอง そのギルをこう คุณไม่เล่น いただく คุณก็ไม่มีก็ถูกแล้ว システム側がギルを回収するっていう言い方をやっぱりします。 ระบบจะเรียกเงินคุณเพิ่มมันก็เป็นเรื่องของเขาแหละ อะ คุณ ส ไม่ ต ตา อ ม รี่อะสตอรี่โท into image เฮียโคตรฮา まず一旦そこまでお願いします。 อีในทวิต So เขาบอก I'm ว่า looking at the comments, and สอง it สอง might be ภาพนี้ because สามารถ there เล่า are, เรื่องได้ people who just เป็นภาพตอนที่ started, playing ตอนที่ MMO, ไวท์เมดแกลอะ but แกล I อยู่ do see that people แก are ใส่ wondering, so why do we ทาร์เก็ต4 even ใช่ป่ะ charge แล้วพาลาดิน teleportation แล้วก็มี fee? พาลาดิน So allow แล้วก็ me เป็น to พาลาดิน explain. ตาย แล้วก็ไล่ System, เออว่ะใช่ว่ะเนอะ there's an element คือเป็นรูป where คือรูปที่มันเอามาคือไว้เมกหลังไล่แกแต่พาราดิเนตี้ตายไปแล้วไง yeah, collecting gil. ไอ้เหี้ยสตอรี่ into image で、ใช่เลยอ่ะใช่เลย モンスターを倒したりとか何か ทีมแม่งก็เลือกเข้าใจเลือกภาพ まあギルがシステムからこう払い出されてると思うんแร่ ですけど、ไว้เมกยังไล่แกอยู่ 皆さんが回収させていただく場所をその作っていかないと、皆さんの中のギルがただひたすら溜まっていくことに มั なん る คุยนานมากเลย で เทเลพอร์ต プ ฟรี レイ เนี่ย ヤーの皆さん เมื่อไหร่ か จะไป ら見たら、 ไม่มันเป็นเรื่องกิลไงอย่างที่ผมบอก お อะ 前らが何で มันซีเรียสมาก 減らすんだよってなると思うんで สำหรับ すけど、 บาง こ กลุ่ れ ม みんなが超絶
お金持ちギル持ちになっちゃうと結果マーケットの流通されるアイテムとかがどんどん値上がりしていくんですよ。高騰いわゆるインフレーションしていってしまう。เพราะฉะนั้นเขาจะอธิบายให้เข้าใจให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้。システム側で回収させていただくギルっていうのはとても重要です。はい。พวกแฮปปี้สไลด์ตัดฟอร์ตี้คือแบบนั่งกลุ่มไปสักทีไปสักที เพราะมันมีเงินเยอะเป็นผู้เล่นฮาร์ดคอร์เหมือนเราอ่ะ เพราะมันต้องเป็นผู้เล่นที่แบบก็เล่นรูเล็ตอะเล่นรูเล็ตเรื่อยๆมันมีเงินอยู่แล้วไง ใช่รูเล็ตรอบนึงมันได้หลายหมื่นเกือบแสนเนี่ยมั้งรูเล็ตครบตอนเนี้ยได้เยอะแล้วไหนจะส่งคุกกี้ส่งอะไรอีกมันได้เยอะเงินอ่ะแต่มันคือเรื่องยังไงมันก็ยังเป็นเรื่องเงินอยู่ Well, the system collects back the guild, เขาได้อธิ and บาย there เหตุ needs ผล to be that ให้ flow เยอะที่ of สุด back เท่าที่ and จะเป็นไป forth ได้ of currency between the players and the คือ system. ถ้ามันไม่มีระบบเนี้ย If เงินในเกมมันจะเยอะ just เกินแล้วกลายเป็น just became all เงินเฟ้อไป billionaires. Sure, นั่นคือเหตุผลเดียวที่มันมีระบบ from a วาร์ป perspective, เสีย it's ตังค์ fine, but if you look at the in-game ลด economy, อัตรา like เงิน market เฟ้อในเกม boards, the pricing will become very inflated, and so as part of trying to keeping that inflation down, there needs to be a means in which the ปอตตี้ system อยากให้มันไปถึง PVP deal from players at certain times. でコメントでね、いやもう別にもうインフレしてんだろうよ今更っていうのもちょっとあったんですけど、逆なんですよ。これやってきてもなおやっぱりインフレーションしちゃってるので、เดี๋ยวต้อง それを เซฟดูซีโนซิดเวกรีแอคทู とても重要なので、 วอริเออร์ 本当に皆さんには申し訳ないんですけど、やっぱこういうところでシステム回収させていただくっていうのが長くやっぱり MMO っていうゲームを運営していく上でとても重要なので、すいませんご了承ください。And of course, I also saw comments that say, well, prices are already inflated. It seems like everything is, มิวละ the pricing is all inflated. มิวช่อง But it's actually, นั่งดูอย่างอื่น this is despite the fact that we're controlling it with having the system collect gil from our players. So if we didn't implement any sort of system where players are spending gil, it would pricing or the market would be even further inflated. So it is again very important that we have a means for the system to collect gil from our players. So again, it might be something that could cause some frustration, but it is a necessary means. So I hope you understand. 最後に、はい、そもそもじゃあこのテレポがどこ行ってんだよというか、なんで金かかんだよっていうところなんですけど、昔説明したことあるんですけど、ありますね。このエーテライト網というのはですね、まあ皆さんのエーテルをこう転送する高度な技術が詰め込まれておりまして、これが正常に動作がしなくなるとですね、皆さんのエーテルが漂って飛躍を漂って帰ってこれなくなってしまったりするんですね。なので欠かさず皆さんのには分かんないところで結構メンテナンスをしてるんですよ、この世界の人たちで。そのメンテナンスにお金がかかるのでいただいてるっていうことになってます。はい。And I think people are still wondering about, well, why do we even สไลด์แม่งผสมเหล้ารอ So this is actually something that we've explained in the past, a long time ago actually. So the Ethernet, as we call it, is only working properly because of the proper maintenance, the regular maintenance that is being done for the network, or else people might end up getting sucked into the ether and drift along the live stream. So this maintenance costs a lot of gil to do. So hence we do require for residents of Yordzea to pay a teleportation fee. まあ実はねこれよう言うわみたいな感じに思うでしょ。ついにオールドシャーレアンでですね、エーテライトを作ってる人たちの施設が出てきてですね、なんか内情わかりますんで、ちゃんとゲームリリースをされますんで、ご注目ください。60。はい。And some people might be skeptical about this, and they may think that we're just making this up. But I mean, we're traveling to Old Charlian with Endwalker, and those are the people who have created this Ethernet technology. So perhaps we can get more insight into the background and how these ether travel is implemented.
はい。じゃあちょっとテレポはこれぐらいにして、まあ、これは見ていただくしかないかなと思うので、あとメディアの皆さんとかレポートをしてくださると思うので、そちらをご確認ください。あともう一個、都市内転送網のアップデートについてお知らせしておきます。So first, I think that covers the teleportation fee. The media tour is going to happen soon, so I'm sure some of our media and/or influencers will be picking up on that in their coverage. Next up is teleportation and Internet UI updates, and ทำให้ง่ายขึ้นนะ Ethernet updates. โอเคนะเมื่อทุกวันนี้ยังต้องจำว่าอินเทอร์เน็ตแม่งไปที่ไหนอยู่ต้องจำชื่อこんな感じでございます。まるっと新しいインターフェースになってます。ก็ดีแล้วเป็นคุณภาพ Ethernet UI, as you can see, คนที่จำได้มันก็จำได้อยู่แล้ว updated significantly. คนที่แม่งこれどうなってるかというと、とไม่รู้อยู่ดีにかく今までのリストだと分かんないんですよ。一応カッコでこの辺とか書いてるんですけど、まあ、実際どこだよっていうで、ちょっとゲーム画面出しちゃってもらえますか。はい、実機です。まあただワンクリックっていうか増えはするんですけど、今ウルダ派です、地図が右側に出ます。開けば、はい、でこうどこそれどこっていうのがクリックするとですね、แล้วทำโคตรสมูทเลย 右の地図が変わります。เขาแบบเลื่อนจอเลื่อนฉากด้วย ภาพที่เป็นไออีดิ As you can see, the UI shows a list of the different locations. Previously, it was just a list of text. And I mean, we did put like parentheses and kind of show where it sort of is, but it is very hard to tell where exactly you're teleporting to within a particular town. And so with this updated UI, when you click on one of the items on the list, you will see that there will be a map displayed to the right of it. So you can see where exactly you will be teleporting to. So for example, we are in Ulda right now, and we're clicking on the different locations, and it would kind of pop up on the map on the right-hand side. まあなぜもっと早く作らなかったのかとかね、最初からこうすれば、まあもちろんおっしゃる通りなんですけど、大変なんですよこういうの作るの。まあ本当お任せしたんですけど。はい。And I'm sure some of you are saying, well, why didn't you do this sooner? I wish it was like this from the beginning. And apologies for that. It is quite an undertaking to do something like this. So it has been a long time coming, but we will be finally implementing this. で、これ、まあ選んで押せばもう一回ね、転送されます。So you're going to have to double click if you want to, if you've chosen where you want to go. But yeah, once you click on it twice, then you are teleported to that particular Aetherite shard. でこの辺なんだよなっていう場合、こっちだとワンクリックで地図上の簡易エーテライトをワンクリックすれば飛べます。And then you can also teleport directly to a particular location if you go into the map and click on the sort of simplified icon of the Aetherite shard. ภาพมาเลย これで迷うことはなくなるのではないかと。เครื่องมันกี่แสนนะเครื่องไลฟ์สตรีม people getting lost on which Ethernet location to jump to. กดคลิกปุ๊บไปเลยกดนี่はい。ということで、都市内転送網のアップデートも合わせてお伝えいたしました。はい。さて、今日お伝えしておきたいその他のアップデートは2つございまして、はい、お願いします。まず1つ目なんですが、今自動ログアウトが、入ってます。30分で、これによってちょっと一部の、主釣りに影響が出ているで、まあなんとかしますというお話をさせていただいてたんですが、
漁師の直感の発動に必要な魚の釣り上げ数、今何匹釣ってるっていうのがログアウトしても、データとして保持するっていうかなりスペシャルな対応をさせていただいたので、ただすいません、かなりスペシャルな対応だったので 6.0 じゃないとちょっとやっぱり間に合わないというか入れられないので 6.0 からこうなりますので、すいませんがちょっと我慢いただけると助かります。So there are a couple more updates, miscellaneous updates that we wanted to share with you today. One of which is it affects the fishers out there who attempts to catch the big fish. Now, as of 5.58, we implemented an automatic logout after 30 minutes of inactivity, and I know it affected a lot of you fishers out there who wanted to maintain fishers' intuition, and I wanted to do something about it. And so our solution to that is we are going to be making adjustments so that progress towards fishers' intuition will remain even after logging out. So the count of how many fish you have captured for a particular big fish will be saved as like data, even if you log out. It's quite a special or like a unique adjustment that we had to make. So I'm afraid it won't be implemented until the release of the expansion. But yes, it will be updated as of 6.0. 自動ログアウトがね、まだ継続かっていうちょっとお声もあるかなとは思うんですけど、全く外せるようなすいません状態ではなくてですね、おとといが最高人数、昨日がまたさらに最高人数、これがまた全リージョンなんですね。北米もそうですし、ヨーロッパもそうですし、日本もそうなんですけど、ずっと毎日最大数を更新し続けてるっていう状態で、本当申し訳ないんですけど、本当ね、半導体さえなんとかなればなんですけど、ちょっとワールドも今足せない状態なので、わーไปเลยได้ไหมเนี่ยอยากเล่นละ続きます。で、当然これ 6.0 来てからもよりだと思うので、申し訳ないんですが、ご迷惑をおかけしますが、よろしくご理解のほど。อยากเล่นแล้วเล่นละวาร์ปไปเลยได้ปะ And with that, I think people have already surmised that, oh, automatic logout is still going to stay in effect even after the launch of the expansion. And I'm afraid it is. I'm afraid we're not in a position to sort of remove that restriction yet. We are still recording record number of logins, simultaneous logins. So, and this applies to all of our global regions, not just North America, Europe, but also Japan as well. And we're continuously sort of breaking our record of people who are logging in on a daily basis. So I'm really sorry. If there's a way that semiconductors became more readily available even in this situation, until then we are unable to add additional worlds. So and I think with the launch of the expansion, we anticipate more people coming in. So again, we really apologize for the inconvenience that this may cause, but yeah, I'm afraid we will have to continue with this automatic logout and whatnot. So your support is definitely appreciated. でこれに付随してですね、もう一個これはもう本当に申し訳ないのですが、お知らせがあってですね、ちょっと混雑、その 6.0 へ向けてのちょっと混雑の対応を優先してサーバーの性能を上げたりですね、ダウンしないように対策をしたりっていうので、今サーバー班全員がそっちにかかりきりという状態でして、ちょっとやっぱり今のタイミングでデータセンタートラベルを開けてしまうと、さらに 6.0 でかなりやばい状態になりそうだということで、ちょっと 6.0X 以降にちょっと延期をすいませんさせてください。And then another, again, this is very unfortunate, and we're really sorry about this, but in order for us to
address the server congestions. We do want to focus on sort of alleviating the congestion and also helping with bolstering the performance of our servers so that we won't experience any disconnections or servers going down at the time of the expansion release. And so we have the server team working on นึกออกอีกแล้วว่า ก็ล่าใช้ตรงไหนได้อีก sorry, but I'm afraid ถ้ามันเอาแบบไฟดีไซน์แบบบาฮามุดใช้ได้ทุกจุดเลย ตอนวิ่งไฟในเอลแล้วแยกเข้าเสา ก่อนแยกปุ๊บทุกคนวิ่งเข้าตำแหน่งได้หมด แถมถ้ามีอะไรพลาดสามารถเร่งให้มันแบบคนอื่นเข้าตำแหน่งได้ง่ายขึ้นด้วย ไม่ต้องเสียสปินデータセンター論理データセンターが違うところで遊んでるคือถ้ามันมีเมคานิกแบบนี้มาอีกแบบ back to back โดยที่สปินไม่สามารถรีได้ทันแต่รู้สึกว่าเศษก็ได้ปะหรือไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันน่าจะไม่มีปะไม่เขียนว่ายูนิแต่น่าจะไม่มีน่าจะแค่สกอร่าที่ผมยังคิดอยู่ว่ามันคงไม่ใช่บวกแค่โมเมนต์สปีดอย่างเดียวมันน่าจะบวกอย่างอื่นอะไรบางอย่างด้วยไม่ให้ได้ใช้ ถ้ามันบวกอย่างอื่นเช่นการดาเมจหรือได้ฮิลเพิ่มอะไรเงี้ยหรือไม่กดปุ๊บสกอร่าฮิลไวขึ้นสกอร่าสามารถฮิลแบบอินสแตนได้ระหว่างวิ่ง สแตนมันเยอะ ว่าไงก็เป็นอินสแตนแต่อินสแตนไม่ใช่ยิงไงแค่เฉพาะสเปลฮิลอบิลิตี้2 อันแล้วจะเป็นแบบขึ้นเป็นวงขึ้นมาว่ากดใช้ได้เลยอย่างเงี้ยแต่ GCD หมุน1 ครั้งหรือ 2 ครั้งเด็ดออก we're in different data centers but we can now play together and so many people looking forward to being able to play with friends that they previously were not able to. So we really wanted to deliver on data center travel as originally planned, but I'm afraid with this current situation and having data center travel available at the time of expansion launch and thinking about the potential risk of a severe influx of people coming in, not just for the expansion, but people moving around within their regions and visiting each other on the different data centers within each regions. And say, for example, God forbid, there's some kind of bug that happens at the launch of the expansion, and it gets carried over into the servers, and what if the server went down? We would have a very hard time identifying what caused the bug. Is it because of an influx of people coming in from the different data centers, or is it because the influx of just the sheer number of players that are joining new? And it's going to cause confusion, and say if the server went down for some reason, it might take us longer than anticipated to get it back up online. And if this were any previous, like lesser of an impact, or if it had been previous expansions, we may have been able to take the risk. But I think it's just right now it is a bit too much of a risk that apologies. Again, this is a Yoshida decision that I think we don't want to endanger us with this potential risk. So apologies. We've decided to kind of postpone the opening up of data center travel. オセアニアデータセンターに関しては、もう完全にオセアニアというか、物理データセンターで閉じてて、機材も遅れはしたけどギリギリ揃ってるので、以前公開したスケジュールから今大きくは変わってないです。これはもうどちらかというと既存のプレイヤーの皆さんにあんまり影響を与えるものじゃないので、ここは大丈夫そうです。As for the oceanic data center, we are still
pretty much on track for that one. It's a physical data center that we will be opening for that. So of course, it was a struggle to get the necessary equipment shipped over and whatnot, but we don't have any significant impact or changes made to plans for the Oceanic data center. Goodness. And that shouldn't hopefully affect the existing players anyways. まあちょっとこれに関連してよくこの手の話をすると、はい、最近ねクラウドを試せみたいなコメントをね海外でもちらほら見るんですけど、目にしますね。And related to that, I've been recently seeing more and more comments, and this is not just Japan, but I've seen comments from the West as well, about, well, why don't you try out Cloud? まあ我々14チームが、当然言ってないですけどやってないわけはなくて、実は2年前ぐらいに、2年以上前か1年半ぐらいかけて超でかいところと一緒にやってたんですよ、正直言うと実は1年ぐらいかけてやってました。 So of course, as Final Fantasy XIV, we of course we have tried exploring cloud gaming, and we have already been looking at it. I think it's already more than 2 years ago, and we spent a fairly hefty amount of time, a considerable amount of time, 1.5 years to test the cloud technology with a fairly major partner. 実はですね、やっぱり一番のボトルネックは、まあ結論から言えば、どうにもならなかったです。かえってサーバーコストは上がるし、ちょっと安定性というところもちょっと担保できなさそうだったので、現時点では。なので結論から言うと、NG になってます。And there were bottlenecks, but just long story short, we couldn't really make it feasible, make it make sense to us. With the different assessments that we have done, it will have cost us more in terms of server cost. Stability would not have been like guaranteed, and various factors led us to sort of forego or just consider this a no-go opportunity. まあただ言っとくと、ゾーンサーバーと呼ばれているものの処理とかは、いけることが逆に言うと実証できたんですけど、ダメなのが僕らがものすごいプレイヤーの皆さんのデータを超高速に安全高く扱ってるデータベースサーバーが、あまりにも超高速に動作してるがゆえに、こことのつなぎがもうどうにも速度が出なくて、ここはもうでも解消しようがないんですよね。オーバースペックなんですよ、そういう意味だと。はい。But of course, through the extensive testing that we did, we were able to find out that zone servers can be sort of supported by cloud technology. That what was a bottleneck for us was the database server, which is a very high processing speed and high security, and because that had such great like speed as well as security, it's just connecting the zone server and the database server and having enough speed to connect those two was not feasible, and it was kind of like a not overqualified, but like it was an overspec on that end. So なのでやった結果として、僕としては覚悟を決めてですね、物理でそうですね、もう作っちまえばいいと、もう早いし安全だしって思ってるんですけど、このコロナ禍で半導体不足がすごい出て、まあ、ただ早くね皆さんに安定したものを届けられるっていうところがやっぱ物理の魅力なので、まあそこを当面は続けていくことになるかなと思います。はい。And so with the testing that we have done, that kind of solidified my resolve about
well, physical is better. In this case, it's fast, it's safe. Of course, we would love to continue providing stability and whatnot by growing and expanding on our physical data centers, but with the pandemic going on and with a shortage of semiconductors, the situation could improve. I wish it would improve soon, but I think for the time being, we still want to stick with physical servers. はい、僕からのすいません、お知らせは以上と。はい、ありがとうございました。Thank you very much. So this is actually a wrap of the third and final part of today's Letter Live. これで本日のプロデューサーレターライブのすべてのコンテンツは消化したんじゃないかなと思います。で、今日お伝えできてないこともまだまだあるのはもちろん分かってるんですけども、そちらは次回の方で、yeah, we are going to have another Letter Live as Yoshi mentioned earlier, and then what we could not discuss today will be discussed at the next video. ということで、ここからはですね、PLL これでおしまいなんですけれども、おしまいの前にいくつか今日もまた新しいお知らせ事項がございますので、そちらをみんなで確認して、終了したいと思います。はい。So before closing, as always, we are having some nice news announcement. So let's check it with you all, and then before closing. So では最初のお知らせです。画面お願いします。はい。東京ゲームショウが10月3日が意外と再来週2週間後に迫っております。So the first announcement is the Tokyo Game Show 2021. It's in about 2 weeks, and then we are gonna have, same as recent TGS stages, FF14 will have a program of Astro with Yoshi P at Tokyo Game Show 2021 online. ヨシピー散歩 TGS2021 を10月3日日曜日の午後9時から、これ今年のスクエニの TGS 放送の大トリを飾る14が、ヨシピー散歩で、吉田さんが14を遊ぶっていうのを堂々とやるという。いいのかね。This is the program will be streamed online on October 3rd, Sunday, Japan time, from 9 p.m. Japan time. で、今年なんですけども、スライドにあります通り、今回はオタク訪問スペシャルをやろうということなんですよね。So this time we are visiting player estates. いや、これね、迷ったんですよ。はい、なんか今回霊式4層やってないなと思ったんですけど、もうなんか超える力もめっちゃかかってきちゃってるし、はい、なんかまた大鳥になんかね、他の人が見た時になんだかわかんねえバトルのすげえの見てもなって思って、しかも僕のスキル回しも今もう6-0仕様になっちゃってるからすげえミスりそうだし今回はいろんな人が見てくれるだろうってことを考えて、素晴らしい絵の数々を作っている皆さんにコンタクトをしてですね、こんなすげえハウジングできるんだっていうのを渡り歩いていこう。So this, we really were torn about what to show during this TGS presentation. This is actually the last slot in the Square Enix block that were allowed by the organizers. Like, I thought about, well, maybe we could do the fourth turn of a Savage content, but I mean, this is a lot of like echo pressure here. This is the last presentation of Square Enix, and what if people looked at this like spectacular battle and just not know what's going on? And with the skill set, with all of the 6.0 checks that I had to do, like my skill rotations are now like geared towards 6.0, so I'm worried about potentially failing on some of these rotations. And so given that a lot of different people will be watching this show, we thought about, okay, well, why don't we contact those people who have built these wonderful in-game estates and just show off this is the kind of housing and furnishings and decorations that we can do to our viewers. はい、ということで、ぜひとも。
ちかっていうとコメント前半多かったの。吉田ずるいぞ60スキル回しなんてって言われて仕事なんだよ。People were commenting on, Yoshida, you already know the skill rotations for 6.0. No, not fair. And I'm thinking to myself, but that's because I have to work. This is part of my work. Yeah, it's his job. 少なくともクローマは完璧である。そういうこと言うから。But to say the least, Black Mage is, I've got Black Mage down to a T. เขาว่าเนี่ยในโตเกียวเกมโชว์ไม่จะไม่โชว์ซาเวทในนี้ そしてですね、今年の TGS はなんと ถ้าโชว์ซาเวทโยชิดะก็โกงนี่เพราะโยชิดะ 次のスライドお願い เป็น し คน ます。 เทคสกิล はい。 เขารู้โรเทชันหมด 吉田さん ก็ が มันเป็นงานของกู 坂口博信さんと特別 ต้อง 対 รู้ 談を สิ する。We have one more thing about the Tokyo Game Show this year. So this What? is not official Square Enix program, but this is เพราะว่า done ถ้า by เอาแบบเอามาโชว์คนอื่นก็จะไม่เข้าใจไงเพราะว่ามันเป็นโรเทชัน 90 There will be a special talk session อ่า with เขาบอกว่าอย่างนี้โยชิดะก็โกงเพราะว่าโยชิดะรู้โรเทชัน you know, father of Final Fantasy. โยชิดะบอกว่าก็ต้องรู้สิเพราะมันเป็นงาน さんと吉田さんが対談をする。 ก็แง่ดิกูก็ต้องเช็คกูก็ต้องเช็คไงไอ้ชิบหาย มันเป็นงานของกูกูต้องเช็ค RPG の魅力と可能性というテーマでมึงทำงานแทนกูไม่ล่ะ ということだったんで、まあちょっと เอางานกูไปให้หมดเลยนะชิดาบอก 緊張もしてるんですけど、 ว่าตายอ่ะคนที่ 朝 ทำ ちょ งา っ น と ชิดา 早めなんですけど、だいぶ早いですね。おそらく坂口さんが海外のあ、そうですね。多分時差だとは思うんですけど、はい。はい、ちょっと早めなんですけど、ぜひご覧になれる方は見ていただけるといいな。はい。 เพราะว่า เซ แบ กา บ กุจิ เขาบอกว่าจะโชว์อันนี้แท Been น a while to do a talk session like โชว์ this. housing แทน Well, Wow. we've been asked. housing มันเทพขนาดไหน is the appeal and potential of RPGs. So คนที่ทำ I'm a bit housing nervous, ดีๆแม่ง but- เก่งใช่ and ไหม plus it's quite early in the morning for Japanese การวาง audience, ต้องนั่ง but ตรงนี้ I'm ปรับตรงนี้ suspecting it's มันต้อง because ใช้เวลา RPG is ความพิถีพิถัน outside of Japan. มันรู้วิธีเบรกเกม Because of the time คนวาง zone. housing If you're ปัจจุบัน interested, please feel free to tune in. เหมือนของบางอย่างที่แบบวางตรงนั้นวางตรงนี้ไม่ได้ แต่มันก็ไปวางให้จนได้แล้วแบบเกิดเป็นเอฟเฟกต์ I แบบ mean, ใหม่ those who อ่า are English เปลี่ยน speaker หาอะไรวะกระจอกชิเป่ง players ซัมมอนเนอ please ร์ feel free มันเปลี่ยนอะไรวะ คุณนะ ไม่ต้องเล่นนะ กระจอก と คุณน่ะกระจอกบอกเลย ออสซี่ไม่ต้องเล่นนะ 海外の皆 คน さん ที่บอกสมมติกระจอกอะไอคนนั้นกระจอกเองตอนเนี้ย ไม่ต้องเล่นนะ ทำไมวะ เล่นเอง 続いてまいりましょう。 ผมยังไม่รู้เลยว่ามันเปลี่ยนอะไร ต้องกับมิเดย์มึงเล่นแทงไป どうぞ。はい。It's มันเปลี่ยนอะไรบ้างวะ ดูกัน Next letter live number 67. It's scheduled November ถ้ามันเท่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ November 6th starting 11 a.m. Japan time ดูยังไง or Friday evening. คนที่บ่นก่อนจะเห็นนะบอกเลยว่ากระจอก 次回の PLL ですが、ボンก่อนจะเห็น 17回はสกิลอธิบายจริงๆ 6日土曜日の日本時間 ไม่มันทำให้จริงแล้วอ่ะเกมอ่ะมันทำให้คนเสียนิสัยเดฟอ่ะมันทำให้คนเสียนิสัยมาตั้งนานแล้วป่ะตั้งแต่ 3.0 แล้วว่า ということになって ขออะไรก็ให้ So ขออะไรก็มีให้หมด with next PLL we are going to cover various อะไรไม่พอใจก็ด่า like discipline of ด่าสัก hands พักก็ได้ or and lands and system based updates คนแม่งก็เลยเสียนิสัยกันไปหมดว่าเชี่ยอะไรก็ต้องตามใจ 次 กู 回はギャザクラ関連とか ร้องเถอะวะ Devotion อะเปลี่ยนเถอะวะ そして新しい PV เปลี่ยนแค่ดีเวอร์ชันพอผมไม่ขออย่างอื่นเลยอื่น こち เฉ ら ย も盛りだくさんで คุณไปดูก่อนค่อยกลับมาพูดใหม่ お届け。 เปลี่ยนอะไรก็ต้องเล่น はい สิ はい ไม่ว่ามันจะเปลี่ยนเชี่ยขนาดไหนก็ตาม 同じ今日と同じセットアップではい。 Yeah the next PLL should be same ๆ significant change to job mechanic เปลี่ยนอีกแล้วเหรอ โอ้ยเหี้ย Thank you. I'll be joining in again. I'm sorry, European players. It's 2 in the morning. チームから ทีมก็บ่นได้แล้วมันก็คนเล่น 言われたんですけど นั้นว่ามันเปลี่ยนเชี่ยอะไรก็ต้องเล่น 多分5-6時間じゃないかと踏んでおりますが ไม่ 皆 พอ さん ใจก็เลิกไป またね ต้องมา ไม่ บ่น ถ้าจะหมายถึงถ้าจะบ่นมันต้องบ่นว่าเพราะอะไรด้วยแบบ ごゆるりとご覧いただけ แล้ว れば แล้วควรนำเสนอแล้วควรเสนอแล้วควรเสนอด้วยว่ามันควรแก้ยังถ้ามันควรจะเป็นยัง It's we are ไม่ใช่แบบ all ไม่ดีเลย like กากเลย streaming but it's กากดีเวอร์ชันกาก 5-6 hours maybe แต่ก็ คือก า มันไม่มีอะไร ได้ ทำอะไรไม่ได้ はいそれでは続いていきましょう ไม่ได้แค่บ่นว่ากากอย่างเดียวทำเชี่ยอะไรก็ไม่ ジョブ ได้ 専用武器デザインコンテスト現在すでに行われておりますがこちらの応募 เปลี่ยนกูต้องไปบอร์ดต้องเข้าบอร์ดเลยลงความเห็น ก็ผมก็บอกแล้วว่าให้ใส่วิดีสักเกชั่นอ่ะใส่แม่งไว้วันละอันวันละอัน So next update is a weapon design contest which is ไม่ทำกันแต่อย่าให้เปลี่ยน and then the submission
closes ก็มาข้างบน on Monday, October ตอนมันเปลี่ยนเสียงกันเบสผมเข้าไปบอร์ดไปหาไปแบบเร็วลิ่งเลยนะเว้ย ไม่เบื่อ ใคร กัน คน บ้าง แบบ ไงวะนั่ง เสียงแม่ง พอเปลี่ยนเสียงไปแล้วเสียงไม่ได้ 作品いただいておりまして本当楽しみなんですけれども、引き続きよろしくお願いいたします。はい。はい。では続いてまいりましょう。続いてのお知らせこちらです。こちらも、最近ご案内しましたが、コレクターズエディションのデジタルアップグレード 50% オフセールというのが9月30日まで行っておりますので、そういえば C 版持ってなかったわという方がお安くアップグレードできるチャンスですので、ぜひとも เอาดอทออกเหรอ The next one is the special sale. We ไม่ are เขาเอา now ดอทออก having เหรอเนี่ย ต้องอธิบายให้ฟังหรือว่าจะดูเอง sale collector's edition ต้ digital องดูอยู่ price. The sale งั้นดูก็ ends ดูให้จบไปก่อน sale lasts until the end of this month. มูไรซึบามิกาอิชิใช้ได้2 รอบ So please don't. น่าจะมี2 สเต็ก ありがとうございます。โหดเลย そして続きまして、新しいお知らせですが、レイドコンピレーションアルバム第2弾の発売が決定いたしました。So the next update is a new album, new music album, Time and Again to Final Fantasy XIV Raid Dungeon Themes ということで、こちらカメラ現物がございます。ジョン。โอเมก้า こちらですね。こちらが9月30日発売予定となっております。This will be released on September 30th. はい。すでに今回できてますよ。おお。 This is actual August. それはそうだ、月末に出るっつってんだ。はい。なんかある。はい。ということで、ぜひともご検討ください。よろしくお願いいたします。では続いてまいりましょう。続いてはこちらです。行月のフィナーレメインテーマのレコード発売が決定いたしました。We want to introduce the Endwalker 7-inch vinyl single ということで、こちらも現物ございます。7インチレコードですね。カメラにしてください。はい、こちら。ね、こんなサイズにして。書き下ろしジャケットで。書き下ろしジャケットで。はい。中身にもあるんです。いや、it's brand new。一緒。ね、見せてもいいよって言われたんで、こちら、よいしょ。こちらも、これ本物。そうですね。デジタルデータついてくるんで、はい、コレクターズアイテム女子別に買っていただいて、それでもいいです、ね。それでも全然大丈夫。พอนึกภาพได้นินจาแม่งได้ผัดปักษาเนี่ย MP3 version of ยิงออกไปนะ tracks that are ที่เป็น included. สายฟ้า ที่เวลาไลฟ์ตอนแล้วแม่งสายฟ้าเข้ามาผัดปักษาชัด Still have the vinyl as a collector's item, and you can still enjoy the music digitally. で、メインテーマに関しては音楽の配信サービスでのリリースも今後予定されてるんですけども、ひとまずは LP で出ますよというお知らせでした。はいはい。Yeah, so the main theme itself will be available via subscription service, digital online service in a later timing. But at this point, this is the news about the 7-inch vinyl, and then this will be available at the November 17th. はい、こちら11月17日発売で現在予約受付中ということですのでよろしくお願いします。You can make the pre-order today. はい、では続いて、実機からいくかい？実機ってなんだ？カメラからいくというか、ちょっと待ってくださいね。今ちょっと ULE มันมีสกิล ULE เปลี่ยนเด 紙類大丈夫ですか？大丈夫ですね。ของแบ็กเมดนะ 別にでもいいんじゃねえか。 ULE เหมือนมันเหมือนไฟ3อ่ะ เพิ่มโล มันเหมือนไฟ3มันเหมือนฟีดอะแต่เป็นฟีดของไฟ はい อะ どうぞ。はい、カメラお願いします。 คือมันเปลี่ยนแล้วเป็นไฟ3ให้เลยโดยที่ไม่เสียไอตัวสแต็ก3อัมบรอไอแล้วก็สแปมต่อได้เลยแบบตุ้มได้เลย 見てこのサイズ。ね。 Look at how tall she is. รีเซ็ตคูลดาวน์ไฟด้วย でかい。แฟร์ これはですね。 ตอนนี้ ALE ของแบ็กเมดก็จะเป็นแฟร์ with the between high end ไฟ4ไฟ5แฟร์ヤシトラがこプリちらอัมบรอไอ ボークスさん
น่าจะมี LE เอามาไอ้ด้วย 製造を ไม่ 手 ใช่ 掛けるボークスさんとのコラボレーションでドールとフィギュアの魅力を併せ持つドルフィードリームというラインナップに吉虎がこのように登場いたしますということでございまして、これがですね、はい、服の素材一つ一つからですね、徹底監修をさせていただきつつ、まあもともとクオリティの高い、ね、会社さんなんですけど、凄まじいクオリティでですね、ドールってね、服だけを欲しいからっていう人たちもいるんですけど、大満足していただけると思っております。すごいですね。こちら。はい。So these Dolphy Dream, the quality of it is just very high, and everything ไลเลเตอร์รอบนี้แม่งโหดชิบหาย7 ชั่วโมงเข้าไปแล้วอะ and just even the What the textures fuck? of the different layers มันเอาอะไรมาขาย of the outfit, it's ไอ้ just ตุ๊ก ตุ๊ก ตา ตาจะตุ๊กตาเลยเนี่ยไม่ใช่หุ่น เอาไม่ไอ้ตุ๊กตานั่นน่ะคนหนึ่งที่มันเปลี่ยนเสื้อได้ some people เขาเอาเสื้อมาขาย want to collect them for the outfits that these dolls wear. ดอลฟ้า And ดอล I ฟี feel ดอล that this ดอล is เรือ something that สวยดีนะ ไม่รู้ collectors เสื้อสวย can ดี be very much satisfied with. はい。ということで、こちらでは商品情報を確認しておきます。เอฟเฟกต์เสียงของเศษมันเท่เนี่ยเหมือนภาค8ภาค9เลย こちらなんと10万円を切りまして99,880円でのお届けとなります。100,000こちらがですね、100,000เยนนี่ราคาโหดสัส2022年の12月末の発売予定、発送予定なんですけども、ราคาโคตรโหดนะ 予約を11月21日までにしていただく必要があります。はい。予約商品となっておりますので、興味がある方は予約していただいて、 คนเห็นราคานี่หน่อยอะ 2022年の12月末頃にお届けとなる商品ですので、ぜひともご検討ください。 รายละเอียดเยอะ いいですか？1年。1年です。 1年かかります。1年作りますんで。はい。はい。 So as you can see, you have to, you have to make pre-order to purchase this, and you need to make your pre-order by November 21st. Then you will be the scheduled delivery timing will be late December 2022 next year. So yeah, we need เวลาปีหนึ่งในการ like ท 1 year manufacturing time for this product. はい、ということで、こちらリンク先にすでに情報ございますので、ご確認いただければと思います。You can check the detail and then you can also make a pre-order on the website. ガチオブガチのやつですね。はい、よろしくお願いいお願いしたしま。ますそれでは続いて次参りましょう。続いてはこちらです。はい。FF14 公式の新しい、マーチャンダイズ商品のご紹介で、まずは T シャツパーフェクトアレキサンダーです。はい、the new announcement from the FF14 team, the new official merchandising items. The first one is the T-shirts, Perfect Alexander ということで、แล้วก็เปิดเพลงอเล็ก 今 ซาน 日 เดอ は ร์ด้วยเลยนะ 私着ておりました。生壁になりますか。よいしょ。ちょっとはい。 ตีโนชอบใจใหญ่ชัมเบอร์เนอร์ได้ไททัน これはね、かっこいいんだ。そうなんですよ。だいぶ苦労しましたね。こだわって。ね、ตีโนแม่งรักไททัน はい。背中がね、コミック風の合体。あ、そうそう。 แล้วทำไททันจิ๋วได้ไททันบลูด้าจิ๋ว The design is quite elaborate here, as you can see in the artwork. And there's also a backside. มันมีสลีปด้วยเหรอ like ทำไมเขาใส่ส something ลีป out มา of ด้วย a comic book. หรือมันติดอยู่ในนี้ Standard comes together symbols. ฮอตบาร์ซัมมอนเนอร์แม่งมีสลีปด้วย はい。ということで、こちらが12月18日発売予定です。ว่ามันใช้ได้เวลาตอนที่คุณดู 可能でございますので、ご確認ください。 มันเป็นสีอะไรอ่ะ So this will be มันเป็นแสงให้เห็นหรือเปล่า the release เป็น time แสง will be เป็นแสง ด เป็นแสงเป็นแสง ำเป็นแสงถ้าเป็น low action เนี่ย And then you can make pre-order already on official Square Enix แต่ store. แม้เป็นสกิลที่ติด は มาย จากอาคาร それでは続いてはカメラからいきますかじゃあ。はい、続いての商品はこちらなので生カメお願いし แต่ ま ไม่มีใครเขา す。 สนหรอกอันนั้นนะ ชอบชอบ はい、続いての商品そちら。 ที่นวดหลัง です ชอบเลย オフィシャルグッズ肩たたき棒です。 Red Serpent of Longa
こちらサンプルなんですけど、ほぼ最終版に近い実際のサンプルを今日お持ちしておりますが、อุปกรณ์สำหรับคนปวดหลัง 2種類ございまして、今吉田さんが持ってるのがロンから水蛇の方で、私が持ってる方がファットキャットということでございます。例でやってると肩こるんですよ。ね、肩叩くマッサージの部分と、あとこっち孫の手がついている。โอ้โหเขาดอดออกหมดเลยเหรอ The next item is the shoulder เลิกเล่นเลยปะ massage stick. The ผม one is ชอบ the ดอท cat, นั่น and แหละ then the other is the great serpent of Ronka. And this is the actually the you can I mean massage. นี่เขาก็จะไม่มีตัวไหนดอดได้แล้วดิ On ไอ้ your back, นอก scratch จาก your แบ็ back. ก ทำไม เมด คุณรีบจังวะ これ海外で、アミさんこれ海外で通じんの？ หมายถึง 孫 แค の ส 手 เตอร์ แล้วทำไมคุณรีบจังวะ で สกิลมันมาแล้วเหรอ なんだっけな ก็เขาบอกเขารีมูฟดอทหมด แล้วสกิลมันมาแล้วเหรอเขาบอกว่าเขาเอาดอทเก่าออกเขาไม่ได้บอกรีมูฟดอทออก ไม่เขาบอกอดอทอดาเมจโอเวอร์ไทม์รีมู like ฟ monkey's paw or something like that. まあそんなわけで背中かけます。 But You yes, can you can- scratch your back. ก็ยังไม่รู้ว่าแล้วไททันกรุดาที่มันวางพื้นก็เป็นดอทนะ 取れないと思う。はい、最初ใช่ไง まだこれรอดูเลยมันบอกว่าเป็นดอท 我々が無茶すると抜ける可能性がある。 คุณไม่ได้ดูไง で、吉田さんが持ってる แล้วมันยังดูไม่จบเลยถูกปะล่ะ 方が最終版の方です。あ、こっち。 เขาบอกอยู่ว่าเป็นดอทวางที่พื้น 検討中の段階だってちょっと色が違うんです。 เดิมอะ はい。 เอกิตัวเล็กอะ 可愛い。はい。こちら12 ดอท 月 มันก็อาจจะไปอยู่ในเอกิก็ได้ไม่รู้ This will be กรุดาอาจจะเน้นดอทอีกเน้นดาเมจโพเทนซีเพียวๆไททันเน้นโพเทนซีแล้วมีบัฟจะเป็นยังไงก็ได้เรายังไม่ได้อ่านกิว แอคชั่นมันยังไม่มา มันจะเป็นยังไงก็ได้ มันมีแค่รูปให้เห็นเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ はい、アクリルスタンドです。各ジョブ出しておりますが、身 คุณ 長 จะเป็นเพลเยอร์ทั่วไปไว้ที่เราจะบ่น リ เดียว ーパーと剣じゃなく ถ้า ออส ไม่ ซี่มัน อ่า เป็น นเพลเยอร์แบบนั้นไปแล้ว Yes, the acrylic job stands. ไม่ผม ไม่ ต ได้ อนเนี้ยผมไม่เห็นดีโวชั่นในฮอตบาร์เว้ยเฮียโอเคนะ มันมีไว้คุณแต่คุณต้องเห็นคุณไม่เห็นเพราะมันเปลี่ยนกิว ไม่ออสซี่ยังดูไม่เสร็จออสซี่ดูเสร็จมันก็ออสซี่มันก็เห็นแหละเพราะเขาใช้เวอร์ชัน เขาใช้ 吉田さん持ってる方がリーパー、私持ってるのが賢者です。 ซีโนซีโนแบบรูสไมล์มายรูสเดมายเลย เจอ ซี่ไม่ พา กลาย ลิ เป็น น ผู้เล่นระดับล่างมาแล้วไอ้เฮีย 来年2月の ก็เห็น เจอ มัน เทเลอร์ของใหม่แค่ครั้งเดียว SUV ซีโนเห็นพาลินแล้วแบบลอสไมล์เลยคอนเฟตติโอ1 2 3 4よろしくお願いいたします。はい、次。はい、ジョブが増えたので、こちらも、ジョブのピンバッジです。The next one is the new job pins for repair and จะ save. ทำตัวเป็นตลาดล่างออส は ซี่ い、ではこちらも、今日一日 ผมว่าคอนเฟตติโอแม่งเป็นคอมโบ1 3ของมันนั่นแหละแต่เป็นคอม3แบบบัฟแล้ว เป็นคอมโบเวท お持ちの方いるでしょうか。อันใหม่ คอมโบมันคือ1 2 3ของมันนะแต่เปลี่ยนเป็นคอนเฟตติโอแทน เออ แบบคอนเฟตติโอเสร็จปุ๊บมันได้บัฟคอนเฟตติโอแล้วสามารถบัฟต่อของมันได้2 3 ก็ดีแล้วไงเดี๋ยวมันดีมันคืออย่างเงี้ยคนหนึ่งให้ไปเล่นเวทอีกแบบหนึ่งไงไม่ใช่แบบกด こちらも12月กดท่าเดียว 11日海外は来年2月の発売です กิ้ง So this will be again scheduled to release on February 2022ตอนนี้มันกดท่าเดียวอยู่ そして次最後だけ、ขายของแล้วก็ ちょっとこちらが2本だけの商品になってしまうんですけれども、画面いいですか。はい、オフィシャルカレンダー来年2022年の เฮ้ยมันเรียก オフィシャルカレンダー เฮ้ยเนี่ยวันนี้เปล่าโอเคเลยเนี่ยมันเรียกว่า